Сүүрүүбүт түмүктэннэ. Сүүрүү түмүгүн оттон билигин биһиэхэ аҕалан кэпсэтиэхтэрэ. Оттон мөккүөр боо буолла манна сүүрүүгэ билигин оттон судьялар бу хайдах быһаарбыттарын эһиэхэ кэлэммит оттон кэпсиэхпит. Уонна оттон хапсаҕайбыт билигин буолаар тур. Хапсаҕай түһүлгэтэ. Эмиэ биир быһаарылаах көрүҥ. Оннук буолла. Онно харазу бастакы жукрукка харазу уоттар Киселлер дии. Киселлер. Оннук. Ошо киселер буолаллар. Окудугат Артем Варданян Дьулустан Нагивицын уонна Вячеслав Дьяконов, Айсен Ботуев тахханнар хапсаһаары сылдьаллар. Онто билигин сүүрүүгэ манна биһиэхэ протокол аҕалан биэрдэхтэринэ эһиэхэ ким бастаабытын, ким хайаабытын кэпсиэхпит. Ото сүүрүүгэ ким бастаабыта биллэр, эрэллээхтик биллэр. Сүүрүүгэ биһиэхэ Үс миэстэ таҕыста Петр Прудецкий, иккис Владимир Шологонов уонна бастакы миэстэ Тимофей Большаков. Халқы хааһы, ону мен билбэккэ дьон били. Халқы ким төрдүс, бэһис, алтыс миэстэ буолбут. Протоколлар кэлэ иликтэр. Протокол кэллэҕинэ биллэриэхпит. Икки сүүрбэкки сыллаах сабыс-саҥа Биир сыл оттон манна эмиэ сүүрүүгэ олохобутай. Били тугу финишка кэлэмэн бар тохтообуккыппыта. Аа, то онно эмиэ мөккөрдөөх дии. Икки били туох линиятын ылан кыһыл оҥоро ааспыттар. Провод барар линиятын кыһыл оҥоро ааспыт. Онно финиш курдук ханааммыт тохтообуппут дии. Онно эмиэ кыратык тыһылы хылай сүүрүү тохтоох буолар. Сүүрүүгэ бастакы иккис Мөккөрдөөх үһүс буолар. буолбут уолаттар ыҥырыахпын баҕарабын. Петр Брудецкий, Владимир Шологонов уонна Тимофей Бидде Большаков. буоллаана Миронов Миронов кэбэтэ хүбэтэ өттө. Хоҕотоон хүлбүтэ дьонтон. Хоҕотоон хүлдүбүттэрэ. Ата бу дьигинэн судейскай туох билиҥҥи туохха бу мөккүөргэ буллаана ити саламаны түгүрөччү хайахтаатылар. Онно саламаны ити хитэри оҥорботохтор, но секунданнар киирэннэр Орох уолаттарга мэһэй буолбуттар диэн кыра мөккүөр буолла. Дьигинэн кинилэр эмиэ көрбөккө батыһан истэхтэрэ дии уолаттарын. Хас көрүҥ аайы бэйэлэрин кылааттарын урбут биһиги урбаанньыт доҕоттордоохпут. Соломон Васов кырдьык Түгүрүччү. Түгүрүччү оҥорсор этэ буолла. Уу харчынна. Иккис миэстэҕэ сентиментэр тэрилтэттэн 10 тыһыынчалаах сертификат. Сүүрүү баа Уонна буолла. бастаабыт Обамар. миэстэҕэ, бастакы Аа, миэстэҕэ сүүрүү буолла эмиэ. Табарчуков хара манныгы лидер суолунан баран оннук түмүктээн кэллэ вот. Та итиннэ ол иһин бастаан тахарга ити лидердарга таххаалыха наада скоростааҥын уонна батаһаан кэлээн оттон. Кэнниэр итиннэ туохха таххана туох бөтө буолар. Инне Кыптыйдыллар, хайыллар этэ, элбэх. Сүүрэргэ дааны кыратык мэһэй баар буллаана тыынын хайаалы. Уларыйаалы. Сбивайся буолаалы тыыны. Анньа тахана. Большаков дьэ олох хитэн кэллэ. Лидердэргэ олох лаппа чугаһаата да. Чугаһаан. Бу уопсайынан бүтэһиккэ дылы. Бүтэһиккэ дылы туох буолуоҕа. Бүгүн күннээхи холобура Большаковун икки көрүҥ кэнниттэн үс өрөшкөн ылла холобура. Ох саатыгар иккис буолар, сүүрүүтүгэр бастыыр. Бастыыр. Олох үчүгэй буолахта. Олох үчүгэй. Бастакы күн кэнниттэн хас Олох ыраҕанан хаалан истаайа. Билигин буллаанар олох. Хаһанан хаалан испитэ. Онтон лида уонтан тахыш кунан хаалан истаайа. Билигин буллаан олох плотную сыстан кэллэ. Оннуттан этэҥҥэ буоллаҕына өссө тугу эрэ оҥорон биһин сөптөөх курдук хардара. Өссө да икки көрүҥ баар. Оннук өссө икки көрүҥ баар. Дьэ бу быһаарылаах көрүҥ хапсаҕай. Уопсанан хапсаҕайга бастаабыт киһи тааска бүтэһигэр барар. Ол иһин преимуществолаах. Преимуществолаах. Оттон эн эйин кытта тэҥҥэ иһэр киһи холобура арый бу 5 метр ыһытарын илдьэн иһэн буллаат 5 метр ыһыппытын эн хаттах да гынаҥҥын ситэҕин буллаат. Билигин соҕотох лидер Алексей Воровской хаалла баҕалаах. Уопсай, уопсай, уопсай туохха хин тэҥ тэҥ очколаах. Көрөххөнөр сүүрүү. Тимофей Большаков бастакы, иккис миэстэ Владимир Шологонов, үһүс Петр Пурдецкий, төрдүс Алексей Уваровский. Эти бар көрдүн. Уваровский лох Матананов қада бэс месте. Бэс месте. Вячеслав Дягинов алтыс Наговицын. Олох чугас сылдьалар уолта блин. Лидердер Николай Обоев ахсыс, Борис Движков тохсус, Давыд Колесов онус, Артем Варданян он бирис, онна Айсен Батуев 12. Оу, Айсен олох. Билигин оттон үс төрт көрүн, бес көрүн түмүгүнэн оттон Алексей Уваровскай, Николай Матананов уонна Дьулустан Наговицын. Ону таһынан Тимофей Большаков эмиэ олох күүскэ чугаһаата буола. Айсен даҕаны хим биир. Билигин дьэ хапсаҕай. Хапсаҕай баһара. Хапсаҕай баһара. Сэттис миэстэҕэ 34 кыайыы очколаах Артем Варданян. Алтыс миэстэҕэ 30 кыайыы очколаах Вячеслав Дьяконов. Бэһис миэстэҕэ 27 кыайыы очколаах Айсен Үһүөрүнү Батуев. хатылаһаны көрүөххэйиҥ. Төрдүс Маннаттан. миэстэҕэ 26 Ким эрэ кыайыы киирэн очколаах бэрдэйинэн улахан туохтар таххаһыртылар Тимофей мөккүөрдэр. Большаков. Үһүс миэстэҕэ А бу дьоруо. 23 кыайыы Бу бу очколаах бастыга Николай кини Матананов. киирбит эбит. Икки Иккис икки киһи миэстэҕэ киирэр дьиэбит. 23 кыайыы очколаах Онно. Дьулустаан Ноговицын. Уонна бастакы миэстэҕэ Там 18 Игнат кыайыы киирэн кыбыкка очколаах хабыт. Кэбээйи Лоутан Э, Алексей хара манна. Уваровскай. Бар Игнат буолбатаа улу. Ким эрэ киирбитин көрбүн хара таҥастаах. Уопсай хартыына билиҥҥи туругунан субу курдук. Дьэ биһиэхэ билигин икки эрэ көрүҥ хаалан турар. Хапсаҕай уонна таас көтөҕүү. Дьэ бу 12 боотуртан хапсаҕайдаһан Эти тустууга эдэр биэс уол тур киирбит ту. маастардаахпыт. Кини аата Давыд Колесов. Дьэрэ хапсаҕай квартираттан Давыд Колесовы манна эмиэ Бастакы тоһоҕолоон эттилэр. Маастардаахпыт диэннэр. А, хапсаҕай туга манна биһиэхэ протокол аҕалбыттара. Давыд Колесов, Тимофей Большаков. Оо, дьэ. Большаков сэрибэйи устуктардаах диэхэ хапсаҕайга. Ол кэнниттэн Айсен Ботуев Вячеслав Дьяконов. Ону Наразу эмиэ. Тимофей Большаков онуттан икки сэргииригэр эбэтэр Айсен Ботуевы кытта эбэтэр Вячеслав Дьяконовы кытта киирсэр. Онон дьэ ыарахана. Икки эргиир кэнниттэн эмиэ туран халын эмиэ сөптөрдө. Онно туохха чугас эбит? Уваровскай, Дьяконов, Ботуевка эмиэ чугас сылдьаллар эбит. Матананов кене хата үчүгэй курдук манна хэрибэйэ. Матананов, Ноговицын, Варданян. Это Матананов, ону Пурдецкайым бара. Пурдецкай эмиэ. Сиэген курдук киһи Пурдецкай. Үчүйдүк хапсаайдыр эмиэ. Шологонов, Сдвижков, ити алларатты сетка. Оннук. Дьэ, абытай кисилэ буолар. Абытай кисилэ буолар. Ото хапсаҕай быраабылта 4 мүнүүтэ. Көбөт таһыр биир балл. Ото бары бэккэйэн билэҕит. Онон дьэ, интэриэһинэй киирсилэр буолаллара буолуо билигин. Онна окко. Окко болар ол иһин уоттар халтырыйахтарын хөп, анньан иһэн бэйэлэрэ суллуохтарын хөп. Ода дыгын хапсаҕай олох туһунан көрүҥ була. Туһунан эмиэ. Олох атын хапсаҕай. Эмиэ атын хапсаҕай. Сүүрэн кэлэн баран ити дэби уоттар күүрдүлэр де. Ити кэнниттэн хапсаайдыр эмиэ тоҕус. Хамсанарга атын хоҕус. Атын Устуктаах оҕус. Устуктаах оҕус. Ити түөрт көрүҥ кэнниттэн хапсаайдыр эмиэ хапсаай чувство булла де. Халбас харата. Аны уоттар бары кытаанах буолааччылар. Киисэрбит хаана. Ол тутан маан Ыппаттар дии. Аа, ыппаттар. Алексей Кутуков инньэ гынаачы. Илиттэн ылан тутаа чуо. Хам тутар дии. Хам тутар аа. Мен сөк Кутуковы кытта эмиэ киирсэ дьууда. Дьэрэ хапсаҕай көрүҥүн саҕалыахпытын баҕарабын. Дьэрэ бастыгынан Давид Колесов, Тимофей Большаков. Дэбээҥҥитэ быһа Давид Колесов хапсаадьыт быһыытынан бастакы хапсаадьыбыт. Түбүлүн көрүөхпүт буолла. Аа, манна кэлэн дьаҕардах хапсаадьырын дьэ көрүөхпүт. Оторут дыгын отборга деген олох элбэхтэ эче. Владимир Федоров даҕаны, Асен Семеновтааҕы даҕаны элбэхтэ кайтылыахтаайы. Кини даҕаны кыттара дьууда. Кини даҕаны аҕыйахта кайтара дьуутааҕа. Онна отбор диэн туһунан Дыгын оонньуута диэн бу манна түһүлгэ булар эмиэ туһунан. Отборга улаана тохо тусталлар ба. Маакка тусталлар, онно дьиэ иһигэр буолар үксэ. Онно улаана арый эмиэ атыннаах, атыттардаах диэххэ. Оттон Мэҥэ Хаҥалас көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ Аркадий Николаевич Тастыгин дьэ иитэн таһаабыт уола Давыд Колесов таххыга билин хапсаайга Саха Республикатын Дьэ спордун маастара сүүрүүнү этэрэ диэн хаһаатаабыкытын неординарнай хапсаҕайдьыт Биһиэхэ сүүрүүгэ 400 метрэҕэ маарын бастакы 200 миэстэ кимнээх буолбуттарын эппит эбит буоллахпына, билигин 12-тэн 400 миэстэҕэ кимнээх буолбуттарын этэн ааһыам. Айсен Батуев 12 миэстэ, 11 миэстэ Ото Тимофей Большаков эмиэ куһаҕан оту хапсаадыр дииллэр Онус миэстэ Давыд Колесов. А, там бары эмиэ Эн кисе дьудун Тим Большаков. Большаков. Былырын кисе дьудун. Кыйбытын дьэ. Алтыс миэстэ Ягана Вячеслав. Биддere биддere кисе дьудун маа. Бэһис миэстэ Николай Хаамай бахта дыгын оонньуулар кимни хапсадаабытын буолар. Мин да. Сүүрүүгэ олса хартына сижи курдук. Артемнуун иин буола да. Артемнуун Федоров Киволын, Уланнын, уонна Матанаанаттыын буолла. Матанаанап Колялы, Дьулустуун, Любомирдыын. Любомирдыын. Хапсаҕайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара. Эһэннигитигэр Хаҥалас хапсаҕайын 2019 сыллааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Ыччат ыһыаҕын 2016 сыллаах Давыд кыайыылааҕа Колесов ботта Давыд хамсаага Колесов, Мэҥэ ханна Хаҥалас. меслэспитин, ханна хайаабын эттэхпинэ биһи бүгүн бүппэппит. Элбэх республиканскай квартирга Итиэннэ меслэһэр. салгыы көрсүөххэйин Онно киниттэр Тимофей Большаков Дьэ кини улахан манна уларыйыыны эмиэ аҕалан сөп. Давыд Сөп Давыд Саха Республикатын мастер спордун маастара уонна Саха Республикатын Саха многоборден Ити спордун таблицаны маастара эмиэ Кунтар уларытыан улуутун сөп. Тимофей Большаков. Күүскэ олортон сөп була. Күүскэ уларытыан сөп. Онно көрүөххэйиҥ. Аны уолаттар эмиэ бэккэ билэллэр. Инник хайдах тустарын, хайдах хайыырын эрдэттэн уже үөрэннэхтэрэ дии. Үөрэттэхтэрэ дии. Онно. Манна эмиэ албас дии. Дьэрэ осы түмүк өссө түмүк көрүөххэйиҥ. Алексей Уваровский 16 очколаах. Олох эрэллээх чемпион дукатын сүгэн иһэр. 5 очко отрывтаах. Дьулустан Нагивицын 105 очко. Николай Матананов 103, Тимофей Башков 106, бу де көрөр олох итен кэллэ. Айсен Батуев 107, Вячеслав Дьяконов 30, Артем Варданян 34, Владимир Шологонов 38, Борис Издвижков 39, Николай Обоев 39, Петр Пурдецкий төрдүнүс уонна Давыд Колесов 5 очколаах дьэ. Бу курдук иһи көрөлөр Он дьэ билигин о дьэ Айсен Батуев наһаа үчүгдүк кейсен испитэ билигин балаһыҥка олох устугурда диэн Саҕанан эрэр. Билигин өссө да икки көрүм бар. Аны Алексей Вараскайын хапсаайга эме олох үчү. Бары билин көрөх да. Киһи Давыд Колесов борсоклаах тахамаран ите. Борсоккотун уһулла. Халтырыйар диэн чувствуйдаата була. Чувствуйдур ба. Хапсаажы киһи барытын билэр. Осунан хапсаадыртахына даже били атын дьон борсоккотун аатаан киирсээккин сорти. Эти аллар аччы туга хоға була, ол иһин халтырыйара була. Шуповка, борцовка раз араастаах буолар. Оннуга. Эриһинке була. Эриһинке була. Пластмасс болон сөп. Пластмасс болон сөп. Ол пластмасс олох халтырыйан бара турам, ол пластмасстаах мана кийдэхана. Уһулла, тэпсэн көрдө чувствуйдаата. Дьэрэ. Давыд Колесов. Уонна дьэ Тимофей Башко. Дьэ Егор, киисиибит саҕаланна хапсаҕай. Дьэрэ. Көрүөххэ. Уолаттар ыксаабаттар, сүүрэн кэлэн баранна блин. Тын ыла сылдьаллар, бастакыннан киирбиттэр. Давыд Колесов наһаа үчүгэй утары атахтыыр, уонна атахтада сылдьан кини элбэх улахан маастар усуллартаабыта. Умса тардара үчүгэй. Күддэр эбит ити. Республика чемпионатыгар Многоборьеҕа кыттыбыта, онно тобуолу олох мастер курдук көрбөттөр этэ. Онтон бу сүүмэрдиир отборга эмиэ киирсибитэ. Ол онно эмиэ мин өйдүүбүнэн Ок бу. бастаабата. Точно бастаабатаҕа. Иккиэн даҕаны халайан аһартахтарай. А, сүүрэн баран, а, Сүүрэн баран, блин да, бастан макка сылдьар буолуохтаах. Бу бастакы куруук ыарахан баҕа буолааччы, сүүрэн кэлэн ма. 33 боотуртан Хэтте көрүҥҥэ бастакы миэстэ уонна Дьэрэнэ, чө баки сиболар буолла Тимофей Большаков эт хаан өттүнэн баайтарба пуохтаа Давыд Колесовка. Олох уоттан онно ыксаабаттар. Бастакы бал Давид Колесов. Дэрэ буолта киситтен мүнүүтэ буолла. Тыналлар. Уоттар. Ото Большаков Сунтаарга олорор. Сунтаарга эмэ Элбэх хапсаадьыт, бу тустуу күүскэ хайда турарын бары бэккэ билэбит. Оттон араха унтаа тренердэрэ эмэ бу Тимофей Большаковка аҕыйах албаһы баас көрдөрбүт буолуохтаахтар. Итиннэ хитери А, атытан биһэн сөбөдэй. Хитери оҥорон биэхтаата Большаков. Аны хоруйан биэрэр дии. Аны хоруйан биэрэр. Хоруйан биэрэр. Кисе дьылтын да быты. Хаах. Антон иһин биир көрөммүн билэбин булан хайда кисэрин. Анализ оҥорон дии. Анализ оҥорон. Тон отборга иин кытта сыртаа дии. Отбору иин көрө сыртаан. Санан уоттар да кэпсииллэр. Маннык маннык видео да көрөн киһи биир киһи хайдах киһи киһи туһунан тустар иһин биир. Ким эрэ үөһэннэн тустар, ким эрэ атахтатан баран дии Давыд хаамай туга дии фишката дии атахтатан баран тустар. Ахсаан биир ногото Давыд Колесов кыайан иһэр. Билиҥҥи туругунан. Ыксаабат эбит. Олох ыксаабат. Онто хапсаага Давыд Колесов соҕотох Саха Республикатын спордун маастара. Егор оттон билин хапсаайдыкын им бабакын да Тугу гына хумаба. О, Ок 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 ок. Наша хамсата. Дьөргөйдөөн эрэр. Давид Колесов. Бу. Хамнатан эрэр Большакову. Бу. Хайаан эрэр. Аадьы. Бастаан чувствуйдаабыт быһалаах. Киһитэ хайдаҕа. Большаков бу манна ылан хайаа иһин наада. Туора албас оҥорон рискуйдуон наада. Оннук аа. Халкы маннык бардаҕына то биир контроллаан иһин сөп. Онно билин контроллуон наада. Бириэмэтэ баран иһэрди. Бириэмэтэ төһө хаалбытын биир нулга ылан. Баалын хайдах биэрэллэрий? Оттон көбөр төһө таһардахха бидде биэрэллэр. Бидде биэрэллэр диэ. Уонна аһаҕастык куоттаҕына. Көрдөххө Давыд улахан аһаҕастык куоппа курдук бытта. Оу, хода. Оок, манна тэбии, ыныр тэбиилэр буолааччылар. Операция буолаттылар тэбээчилэр буолаттар. Биир өттүнэн борцовканан киирсэр эмиэ үчүгэй. Манна. Тэбэргэ хайырга я. Тэбэргэ хайырга. Утары атахтыыра буолуо Давыд хаддара билин оннук курдук көрө олорор. Кэтэһэ кэтэһэ дьэ. Киирэрин кэтэһэ дьэ. Үлэ үлэле үлэлен надо булла. Большаков им биир уже Ортотугар турар. 15 Э, да турума турума. Оҥор. Большаков Эритинен хотторор, хуллан хотторор хине биир була. Хин биир бар. Үлэлен надо бу. Үлэлен надо. Бу контроллам исте Давыдка. Контроллур. Тугу даҕаны оҥотторбото. Опыт була. Бартын чуос дата. Кэннигэр да барбата, билэр була. Кэннигэр бардаанаттан Вашуковка баал берилинээнэ уже. Спорт мастера Давыд Колеса. Нанан биһи Давыд Колесоваҕа дэлибит. Оу, тибилин товарыстар. Айсен Батуров, Вячеслав Дьяконов бэһэ киһэ утуйары хатаммын уолтарга опора соҥбутум ким кыайар диэн онуттан бүгүн хасыр да кэлэн иһэммит Егордын кирин көрпүт бэһин биир төрдүн тоҕуска Айсен Батуев Мин кыайар диэбит. Киһэ оҥорбуккар эмиэ көрөөрүбүн ким кимиэхэ ыалдьар көрөөрүбүн баттаабытым. Онно биэһон да биэһон этэ. Уосайа икки тыһыынчаттан таха киһи куоластаабыт этэ. Онуттан олох армия диэххэ. Архсан олор. 50 на 50. 50 на 50. Дьэ барда оттон Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү кини хааныгар баар хапсаҕай. Онтон Вячеслав Дьяконов тустуу базалаах улахан тустуу базатын ааспыт киһи. О, конно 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 бу сыанах патык ылла. Ылла, разу. О, кумса тарта. Айсен күрэ бу кудук чахдара. Тэбистең. Дьигинэ, элэр Айсен Ботуев катары халын курдук. Дьэрэ. Уолаттар икки ардыларыгар Яһаннара тэбис тэҥ эбит. Слава буллааны уҥуоҕунан арый үрдүк. Айсен Ботуев хапсаайга эмиэ куһаҕан оһохто. Үрдүк баатык турар эбит Айсен стойкада. Ото дьэ Слава уһун буолан Айсен эмиэ били хайырды. Оннук Тэҥ хоостук тураллар. Төбөлөрүн көрөр. Төбөлөрүн Оннук даҕаны Славан булаан үрдүк буолуоҕунан. Онно. Главное манна холобура Ася ханнынан ханна түрдүк буолбата даҕаны улаханнык атахтатыа оһоҕо. Ыраахтан киллэттэриэ оһоҕо. Мин санаабар Кимиэхэ баал биэрдилэр? Слава Дьяконов оҕо күүскэ туста дьыбыта. Дьоргайдыллар эбит. Онно. Оо, атахтаата, атахтаата дии. Онно Дьэ, блин, инник турумуон наада. Халтыраан баа Аа, халтыраан, таһарыан наада, өр турумуон наада. Дальше алгыы оҥоро иһин наада, оҥорор буллаана. Или ара-ара иһиэ. Өр турумуон наада. Өр турумуон наада. Итиннэ буллаана или үһэ таһараан, или сиска үчүгэй наада. Бу инне табаҕын арарын наада Айсен Ботуев. Онтон Айсен инне гынар бу блин. Инне гына атыр бу. Хада Посадкалы атыр, Ол тирехтаах эбит Айсен. Аа, тирехтаах. Бу хатан көрөнөр бу. Атаҕын хатан куста. Оо, Оо, кити жабаат. Атаҕын хатан кустаабат. Аа. Икки атаҕа көһөтө бу манна дигина Слава. Икки атахха көһөххө, сиске көһөххө наада или атаҕын Оо, када. Таһара. Көрөнөр бу. А, манна Давыд ичи хараз чосу да, тиотта барса койдун Аа, халтыраан. Халтыраан булаачы манна. Онно киһи тириттаана киһи тутарга туох булаачы. На, Ботуевны ты ыгынар, көрөнөр. Билин умса бараалын сөп курдук хаддара. Тустуу инне инне хаалынар ди. Анньыыга хаалынар диэн үөрэппиттэр эмиин. Би би баал Асен Ботуевка. Асен Ботуевка баал биэрдилэр. Дьэ да, ахсаан би бики олоҕо. Асен аны балтара Онно оннун биэрэр эбит. Вячеслав ото били хонно антон оккуннада эбитер. Оккуннада элбэх прием баар итинтэн. Дигинен умса да умса да тардан хөп. Аннан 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 баан умса да тардан хөп. Бу. О, же беремнәбе кон оңора. А, ок. О, кадыш атахта атахта атахтыр. Ок, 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 ок. Көрнөр. Те умса тарда хатата. Абытай киши болмады. Абытай киши. Оннук. Оны тараха бу болтар аны дыгын онютугар. Киселле, киселле. Аны кычабыты төттө бесте көршери көршелер болу. О, Асем Батуя! Умса тарда эсте. Көрөн бейін товарыстар Асем Батуя. О, манна Асем Батуя бағата. Гаврил Батуя болақ ойын турда. Сыңыл ойын турда. Onun da bir Асем Батуя бағадылыбыт. Үөһэ бүлүү қапсаа бан туһунна диэбит Инне биллер это ди. Икки өттүттэн биир киһилэрэ умса тардахтаа биллер. Оннук. Айсен Ботуев грамотно бөкү туһунна. Ыган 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 баран тибит түгэҥэ Атаха Керман таххыбытыгар Вячеслав Дьяконов илиитинэн ийэ хири таарыйан кэбистэ. Алексей Ивановскай, бэлэмнэнэхтэрэ Артем Вартанян уонна Дьулустан Ноговицын. Обоев Уваровский. Ол ошудун оҥордо да. Хапсаҕай албаһын туһанна. Илиитинэн ол тугун таайды, буутун таарыйды о. Көрдөрөн баран, көрдөрөн баран гынна. Ол ошудук киирдэ. Оҥордо. Аты итинник хем биир итинник буолар. Хем биир бэлэмнээн бараҥҥын оҥороон ба прием. Дера Николай Обоев уонна Алексей Уваровский. Оо, эмиэ сүө киси. Лидерэ Алексей Уваровский. Олоо үчүгэй киси. Батыр спортивный клуб Батыр спортивный клуб иитиллээччилэрэ буоллар. Иван Прокопьевич Оттон манна ким Уваровский фаворит буолла дии. Атахха олохчалҕанны ысынан киирээччи. Орун обоев оттон эмиэ. Бииргэ хем биир бииргэ дьарыктанар артахтара дии. Онно бэйэлэрин бэккэ биллэр буолуохтаахтар. Паара элбэхтэ туруу буолуохтаахтар буолаттар. Саха көрүнэрин остуол ньууругар хабылык хаамыска эмиэ спорт маастара буолар. Уонна Алексей Уваровскай түгэ көрөр эбит буоллаххына Бэккэ бэйэлэрин билэллэр. Николай Обоев секундана Андрей Захаров, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Спордун маастара. Онтон Онон секундананга Алексей Уваровский кинэ Иван Семенов буолаати. Уйбанов билиҥин туругунаттан хапсаҕай биир тыга хадьы сулуһа олор. Аа, кини олорор эбит. Биир дойдулааҕа Мастаах Кэбээйитэ. Алексей Уваровскай билигин долгуйуу да кэмигэр сылдьара буолуо бастаан Ыксаабат эмиэ ыксаабат бу мээнэ мээнэ тохтор оҥорбот иһин биир сэрэхтээх буоллаа дии. Онно Ыксаабакка оҥороору гынар. Взрывной күүһэттэн олус күүстээх. Күүстээх бэлэм эмиэ бэлэмнээн бэлэмнээн маан оҥороору гынар. Киһитин бэлэмнээн бэлэмнээн О, ити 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 контратака ити барда. Хо хо хо. О, ити. Тэбэн ити ыксаан кэбистэ дии. Мүнүүтэ 35 секундынан Араас кэнэдистэ Алексей Алексей Уваровскай. Алло. Оло халгын тыынынла сылдьар. Көрөн мен саҥалы сылдьар. Иккис крупка. Маны полохарада Дена. Буоттах. Уолох. Өссө биир хардыны оҥордулар бастыырга. Өссө биир харды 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 оҥордо. Олох үчүгэй. Киһи хардара бу кимтэн өссө Уваровскайтан тыын халгын чуусудаан эрэр кыайыы халгынын. Билин манан хүрэн ааста да. Билин биһэ тыбытынан хүрэн ааста. Онуттан Алексей Уваровскайтан лох тыга сылдьар туора оны күүс бар. Онтон көрөхпүт билин халкы хайдах буоларын таас көтөбүтүгэр дэ хайдах баһары баһарылаах буолара буолар. Ботуйап хайдара доҕолонну сылдьар эбит. Сен Ботуйап доҕолонну сылдьар. Тугура травма бар баһалаах. Дьэрэ билигин эмэн тирэнэ хапсыы бу тэбэн көрдө даҕаны. Тэбэн көрдө. Николай Боев. Оно оно кэтэһэ сылдьыбыта. Уваровскай итини кэтке ити түгэни уопсанан ошибканы Дьэ тирэнэ киси. Убайдар киирдилэр. Артем Варданян. О, дьэ эмиэ биир Классика жанра. Классика жанра буолба. Барселона, Реал Мадрид, Эль Классико, а? Көрөкөйн ханна киси. Дохсулах убайдар эһэннигите. Буолаттар бар болан билиҥҥи эдэр көлүөнэ балары батыһан баларга тэннибит буолаатаан билигин эмиэ сахам нугуордан дьарыктан сылдьар буолуохтаахтар. Уолаттарга эмиэ бу кыайыы элбэҕи аҕалар. Ону икки ону иккиэн бэккэ ону билэллэр. Артем Вардинян тоҕо диэн эмиэ күчкэ тустаах дьылта. Намҥа кини тустуттан хаҕалаабыт уол. Оттон Дьулустан Нагивицын кини аан дойду чемпионнарын дойдуттан дьабыла. Горнай Маҕараһыттан бырааттыы Контоевтар бааллар. Герман Александр. Герман Александр Контоевтар. Петр Сивцев баар. Элбэхтэр да бу Маҕарастан улахан тустуктар. Онуттан олоттон араха бахта холобурлан хем бир көҥүл тустууга аҕыйах күн сылдьыы буохтаах Дьулустан Ноговицын. Бу бу киссигэ буллаана туох бэйэтин тустуутун ким навязывайдаабап киһи кыайыа дии саныыбын. Аны туран хааллаххына эмиэ оҥоро ааһыахтара. Ол иһин бэйэн тустуугун хайыахын наада. Бу, бу именно бу киссигэ бэйэлэрин тустууларын хайаабыт навязывайдаабыт дьоннор кыайыа дии саныыбын. Ото мен санаабар холобура урут бу хапсыһыыга Артем Варданян уверенно кыайар эбит диэн буоллахпытына билигин олох атын хартыына буолан турар. Дьулустан Ноговицына биллэр, кини хапсаҕайдыыра эмиэ олох үчүгэй буолан иһэр. Утары атахтааһын үчүгэй Дьулус кэнэ. Эмиэ кэтэһэ манаа дьаллар иккиэн. Эмиэ даҕаны. Наһаа ыксаабакка бастакы киси иһин биир оннук буолааччы. Онно. Дьулустан Ноговицын. Ок, Артем еще бадыча. Тору хажайын баран атаха киирэн көрдө. Бу быйыл 2-тыһыынча кыһыллаахха Уйбаан Бүлүүскэ кубогар хамсаайга бастаабыта. Оо, кытиатаҕын. Аа, кутталаах баатык. Кутталлаах баатык. Хитри оҥорбоккора. Оҥорор буламма манна биир конкретнай тох прием оҥорайханаат. Не колебаясь тело. А? Не колебаясь. Не колебаясь. Хатамма пуллана атын өттүөр көһөн харазы. О, бу! О, Дьулус олох ынырык пытта. Тугах настроя. Дьэ интэриэһинэй хапсыылары күүтэбит. Хэрэтии бире эликтер быһалаах. Дьэ шулунгалар абытай күүстээх. Шулунгалар баран эрэллэр. Манна ыраахтан биһиэхэ иһиллэр. Күрэхтии кэнниттэн киһи этэ аһайааччы. Тыҥырах охсулуттан. Шулунгалаттан. Тау дыгын хапсаҕай олох атын дьэ. Атын, олох атын. То хүрэн кэлэн баран 400 метрини максимум хүрэн кэлэн баран манна хапсаайдыр олох атын. Мас тардыһан баран дьэсэ. Мас тардыһан баран. Тутум эргийэн баран, а? Тутум эргийэн баран. Дьарыкка оҥорор тохтаргын манна хатаан оҥорумахан. Ок! Дьулус! Дьэр Дьулус тутуста, хонно ханна. Халтырыяллар эбит уолаттар эмиэ. Хооккада! Дьулус Ноговицын хаһан даҕаны оҥоро хатаабатах баһын оҥорон көрдө дьэ Артем Варданян ол үтүбэһиннэрдэ уонна төбүһэ Артем Варданяны кыайтын аҕырдалибит. Артем Варданян! Дьэ олох үчүгдүк банныгы эргиирин ааста. Бээтин ото биир тугун кыайда яха. Хаамы оттон утарсааччытын эт хаасты уолун Энен дебиһэ Артем Варданяны кыайтын аҕырдалибит. Аннык. Интэриэһинэй хапсыһыы буолла. Дьулустаачы ханна оҥботох баһын оҥорон Илитин холбаата дии. Илитин холбаан баран дьигинэн халтырыйа алла ду. О, манна барга хатаабытын Артем контратакаламыста. Атаҕын еще баат илиитинэн куоһамыста көрөр. Ситири көрбөтүм не. Бу, хатлааны көрөр. Артем оҥордо. Бу, бу. Эти түгэҥҥэ бу. Атаҕынан көйөмүст. Эй, илиитинэн атаҕын көйөмүст. Антон Дьулус эмиэ рискуйдаан көрдө дии. Холобур, кыайтар иһэр киһи тугун оҥорон көрүөн наада буолла. Дьэ, Николай Матаннанов уонна Петр Прудецкий. Тубу Петр Прудецкий олох сиэгэн курдук буол диэчилэр дьэ. Эшидик тустар. Олох абытайдык хамсанар диэчилэр. Дьаҥыл, Дьаҥыл уһугар хапсаҕай эмиэ күүскэ хайдан турар. Көҥүл тустуу эмиэ олох күүскэ хайдар. Но Коля буоллаана быйыл олох бэккэ бэлэмнэммит буолуохтаах. Прокопий Петровка Түргэн диэн спортивнай клубка үрдээн элбэхтэ дьарыктанан кэлбит этэ. Хапсаайга. Хапсаайга. Анаан-минээн. Анаан-минээн хапсаайга. Прокопий Петров бэйэтэ манна эмиэ сылдьар этэ. Уолун көрө сылдьар буолуохтаах. Дьэ, манна элбэх көрөөччү көрө олорор буолуохтаах. Николай Матананов уонна Петр Прудецкий киирсиилэрин билин Дьэ, элбэх киһи. О, хада! Николай Матанов атаха киирэр. Петр Прудецкай дьэ билин атыстады. Көрдөр бу. Шөбаты көмүскэнэр атаҕын ати киһитин атаҕын иккэрдэ уругуон. Эне өр туруман наада Коля. Дьигинен. О! О, хада! О! Николай Матанов манна кыйда. Төбөтүнэн бастакы түстэ уһалаах Ким билэр, ким билэр, ким билэр. Манна судья Судья Ким ким диэн көрдөр? Петр Прудецкий диэн А, көрдөр. видео, видео көрөхтөрө надо, видео повтор. А то мен хапсаачы быһыны көрдөхпүнэ Николай Матанов кый кый Бу баллааны экраҥҥа атыннык көстөр. Мен итини тугу көрдөхпүнэ эмиэ атыннык көстөр. Оннук а. То манна ме хайа муннуктан уһуллубута ол элбэх ороллаах. Николай Матананов бу Коля эмиэ хайаан баран, эмиэ бэлэмнээн баран оҥордо дии. Станислав! Дьэ билигин судьяларбыт биһиэхэ чуолайдык баарыктара. Ол кэмҥэ Бору көрөккө нэрде. Манна Куртиевит хапсаҕайга сүрүн судьята Саха Республикатын күүстээх маастара Республика хас төгүллээх кыайыылаах Станислав Афанасьев кэлэн көрөн турар биһиэт тыбытыгар. Курдескай бу Ок, олордо. Олоро илик. Таарыйа илик билиҥҥи туругунан. Таарыйа илик, таарыйа илик. Бу, тоҥолоҕунан таары Оо, бастыыр. иккиэн, иккиэн, иккиэн. Матананов кыайда. Туох да бөккөрө, мин көрдөхпө. Матананов кыайда. Тоҥолоҕунан бастакы таардайы Курдескай. Нэрэ хатылааһын көстө турар. Нэрэ көрөхөрө. О. Ийэ бастакы булла. Тустуу видеолар 4 балл. Курдесыга тохтомүктөрө. иннинэ Петр Курдецкий тоҥолоҕунан эрдэ түспүт буола Николай Матананов. Буолуота, онто билин Петр Курдецкий. Хотурук мотутун биллэ Николай Матанановка биһиттэн 90 сыһына мактаны хайын кини тон тустууну кини тустууну сытырхатта, бээтэ үллээтэ, адахтаата өрө көтөҕөн таһааран бараган кыайын итистэ. Онон Николай Матананов кыайтын аадалыбыт. Давыд Колесов уонна Айсен Батуев. О, Давыд Колесов, Айсен Батуев. Уонна Вячеслав Дьяконов. Онтон дьэ Простыганы Шологонов Владимировна Борис Движков. Шологонов уонна Движков кэллэ. Братта бэбэлэр Колесов Давыд уонна Айсен Батуев. Да. Владимир Шологонов уонна Борис Дышков. Иккиэн мадьынылар. Аты биэрэ сүүрүс, биэрэ мадьыны. Ол эрэн Шологонов эмиэ мас тардыһык була дии. Ол гымман спехим сүүрүү ере бу. Борис Дюшко оттон Дэрэ, улахан турар. Уол табаарыстар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын диэн этэр. Кининтэн табаарыстарым баар буоланнар буолуну кэлэн киирсэ сылдьабын диэн кэпсиир. Онтон бу табаарыстара киниэхэ күүстээх өйөбүл буолаллар эбит. Бу манна киирсэлэригэр туох баар туохтарыгар барытыгар оттон көмөлөстүлэр диир. Онтон бу Мохсоҕол Спортивный клубка Асен Атастыровка, Айтал Слепцовка, Константин Жирковка, Евгений Удиҥҥа, Семен Атаковка, онтон ичи уолтарга барыларыгар махталын тириэрдиэн баҕарар. Уолтарга эмиэ маннык табаарыстара адьаха көмө оҥор буолаллар буолаа дии. Хаамай ыарахата көрүҥ оттон Борис Дежков хапсаҕай диэбитэ. Оо, хада. Күүстээх бырыһыны көрдөрдө. Владимир Шологонов. Владимир Шологонов дьэ кыайытын аҕардылыахха. Нам нэһилиэгэ. Үөһэ Бүлүү намнар манна келер. Борис Дюшков фраза карманы кэтэппитэ. Хапсаҕай хаамыы ыарахан көрүҥ диэбит. Дэрэтиэннэ салгыы. Ыҥырабыт Давыд Колесов уонна Айсен Бодуев. О, барсудук, бэт судугудук киирди. О, Давыд. Давыд Колесов, Айсен Батуев. Эмиэ үчүгэй киси. Олох үчүгэй киси. Хапсаага тусуһана уолта киирдилэр. Давид Колесов Саха Республикатын хапсаага спордун маастара, Хаҥалас хапсаайын кыайыылаҕа, Саха арена күрэхтэһиитин полуфиналиһа уонна таатын даҕаны О, Давыд Олох чувствует дэ. Онно кини утарсааччыта Айсен Батуев. Айсен Батуев оттон хапсаага күрэхтэһиилэригэр эмиэ киисээччи. Онно кини Игнатий Андросов кыайан элбэх киһини соһутан турардаах биир. Давыд Колесов дьэ. Айсеҥҥа бу эмиэ туох буоллаайы? Бу кыайыы эмиэ элбэҕи аҕалар, ону бэккэ билэр бэйэтэ. Кыайдаҕына оттон салҕыы барар. Айсен Колесов оттон Давыд Кольцов бастакы эргииригэр Тимофей Большкову кыайбыта полана бу ким Айсен Ботуев Вячеслав Дьяконов хоппута. Айсен Ботуев маан олус кырыыбай уонна наадалаах кыйыытын олохтообута Вячеслав Дьяконовтан. Бу Шөббады күллир Давыд. Бастакы баалы бәтиге сурунар. Адара дьарыкка дьэ спокойно ба хамсыаларын оҥорор курдук мүнүүтэ туһуннулар уоттар ровно Маннатон Дьулустан Ноговицыҥҥа Петр Никитич Бурцев Саха Республикатын үтүөлээх тренера сүбэ-ама биэрэ турар. Биэрэ турар эбит. Биһи бары убаастыыр убайбыт. Санан уотарга элбэх элбэх туох үлэлиир көрүҥэ элбэх киһи үлэлиир. Улахан лекция аҕа турар дибатта. Улахан лекция аҕа турар. О, када Давыд көлсө коттар миста. Ажахады гуллада. Жүргөйдү жар Давыд кихитне керде жар. О, катахтада. А, да, тахтан ахтан жүргөйдө жүргөйдө. Манта коттар бата боло Давыд көлсө. Ховпо. Давыд Колесов. Это Давыд Колесов. Күнэ тыгыртаҕа тахса гыта. Миччи да папа. Саха Республикатын хапсарга спордун маастара кыайыны хитиһэн Мэҥэ Хаҥаластан Давыд Колесов. Онон дебе Давыд Колесовы үһүс эргииргэ хоторотох такыбынан наадылаан кэриэхэ. Деда Тимофей Большаков, Вячеслав Дьяконов биир хотторбуттара онус 11 эбэтэр 12 месте болар оҕолор. Интириэһинэй хапсыһыы ол кэнниттэн Николай Обоев уонна Артем Варданян. Большаков дьэ хаҥардыы дьэ өрүттэн иһэн блин эмэ өлбөх паечканы ылан кэбиһэн сөп бу түгэҥҥэ. Большаков уонна Дьяконов тахханнар хапсыһан эрэллэр. Большаков уонна Дьяконов. Уонна Вячеслав Дьяконов. Тахатлаһан көрдөххө Давыд өссө улаханнык Дары Сэгэтэн кулларда дии. Аргый дугурда. Тимофей Большаков тоҕоон төрт сыллаах төрүөх эбит буоллаҕына Вячеслав Дьяконов икки тыһыынча биир. Уолаттар икки аттарыгар сэттэ сыл этэ. Большаков оттон Тимофей Амма абаҕата киниттон Ок харакка. Кирилл Павлов салтынынан эрчиллэ дьыбыта Кирилл Павлов тиэнтон биһи бары бэккэ билэбит убастыыр Амма абаҕатыттан төрүттээх улахан тустуук билигин кини Григоримскай тустууга уолтар эрчийэ сылдьар. Эрэлээхтик ортотугар турар. Онто Тимофей Большаков эмиэ Эрэ тустууттара төрдөн бес буолла. Олох Төрдөн бес күннэ. Хаан аны кыайырдык эбитим диэн кэпсиир. Сотору кэминэн кини оттон спартакиадаҕа эмиэ Эрэ уота кисүүттэрэ киирсэрэ буолуо. мүнүүтэ. Быйыл республика оттон Ньургун Антонов кэнниттэн мас тардыһыыга иккис миэстэ буолла. Онтон кини убайдаах эбит Айтал Захаров диэн хомойуох иһин кини билин кини күн сириттэн туораабыт. Онтон туох баар киирсибин, туох баар кыайыым бартын бу аймахпар, убайбар Айаал Захаровка Уоттан эмиэ ыксаабатта. Беревнен еще баадык эппитэ бэһэ. Контратака кэтэһэллэр эбит. Василий Чемпин курдук ааттаах уолаттаах уота элбэхтэр. Онон булаан Күндү маны күтөт Сунтаарга. Кирем маран сразу үлэлээн кирем барар ки хоохти. Көрөтүк чувствуйдуллар уотта бэйэлэрин. Николай Дьяконов. Тардан көрөллөр. Николай Дьяконов оттон хапсаҕай манна дыгын оонньуутугар хапсаҕайга биирдэ даҕаны хотторботох курдук өйдүүбүн. Хапсаҕайдаһан тустууга. Дьэ буолта киирсибиттэрэ ровно 2 мүнүүтэ буолла. Бу Вячеслав Дьяконов төрөппүт аҕата. Тустууттар 2 мүнүүтэ буолла. Өссө 2 мүнүүтэ хаалла. Оо! Вячеслав Дьяконов. Дьамаарын оҥоруохтаахтыгын дьэ оҥордо. Олох шүдүк умсар тардан түһэрэр. Оннуттан кылбар кыайын хитиэн Вячеслав Дьяконов халхыы да киирсэр быраабы ылла. Вячеслав Дьяконов. Он Вячеслав Дьяконова кыайтан ардалыбыт. Онтон Тимофей Большков дьэ бээтин дьалатын бээтин хаахтытта. Олох шүдүк дьэ лидердер ортолоругар тахыбыта. Билигин оттон 11 12 месяны бу сөп. Уонна Артем Варданян. Николай Боев, Артем Варданян. Николай Боев хотторуулаах. Киниттон Вячеслав Дьяконовка. Алексей Уваровскайга хотторбута. Онтон Артем Варданян. Николай Боев. Онно Артем Варданян манна киргигеттон еще баадак контратака оҥорон Дьулустаан Ноговицын сулларан Кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онно манна биһэ туутугар норуоттар икки ардынан класстаах спорт маастара Европа континентерин көмүс призера Ньургун Скрябин кэлэн көрө турар. Ньургун араһатты бээтин видеолар Давыд Көрүсөпкө. Ыалдьары улу. Да, олус үчүгэй, интэриэһинэй хапсыылар буола тураллар. Артем манна туга элбэх бу. Дьиҥинэн преимуществота элбэх. Туһаныан нааданы. Оннук. Дere Артем Мардаяҥҥа бал. Кыайы-хотуу балын иҥэрдилэр. Оттон дьэ Николай Обоев хапсаҕайдаһан тустууга ааспыт отборга олох үчүгэйдик тустубут этэ. Онно кини Давыд Колесов соһутан кыайбыт этэ. Атын даҕаны биристээх миэстэҕэ үс миэстэҕэ тахсыбыт этэ. Онон дьэ кини Эмискэ о хоннаан ылла. Николай Обоев. Ок! Умса тардыы. Артем Вардаян Намылуха. Онон дьэ биһи Артем Варданяны кыайтын аадалыбыт. Олох үчүгэйдик дьэ иккис утарсааччыны субуруччу баһыйа тутта. Алексей Уваровскай уонна Дьулустан Ноговицын. Дьэ Алексей Уваровскай, Дьулустан Ноговицын. Дьэ манна быһаарылаах туох эбит. А, манна кыайбыт араһаттан олох элбэҕи. Оттон хайыра боло Дьулустан Ноговицын кыайтарар түгэнигэр дьэ чемпионскай гонкаттан Тэбиллиэн сөп холобура. Бытта. Чемпионскай гонкаттан то призовой гонкаттан хин биир баар буолар ба. Кыттарар түгэнигэр. Оттон манна чемпион, билин холобура Алексей Уваровскай кыайар түгэнигэр дьэ чемпион буоларга олох улахан хардыны оҥорор. Аа, оннук. Оннук буолар. Уолаттар аны иккиэн бэккэ билэллэр. Бэс көрөн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ Алексей Уваровскай бастакы миэстэҕэ Бу переломнай туох. Переломный момент буолар. Переломный схватка эбит. Петр Никитич Бурсапов кимиэхэ Ноговицыҥҥа хаһытыы турар. Уваровскай оттон муннугар Уваровскай Уйбаанабыс олорор. Улахан купсаадьыт. Тардаталыыр эбит. Ок, ок. Ок, Уваровскай рискуйдан баартылыр. Уһатын кэҥэтиэн баҕарбат. Дьоргайдыан баҕарар. Дьоргайдаан маан киириэн баҕарар. Дьоргайдаан, дьоргайдаан О, дьэ, абытай киси уолтара буолта. Абытай, абытай, Уолтар накаллар ынырык. Биир сыһа, сыһа, биир сыһа хамнаныы манна. Уваровскай баалны баарсан баҕарбат. Дьылҕаны баарар. Алексей Уваровскай быйыл үһүс сырыыта дагыҥын кыттыбыта. Ок, туох да ох. Дьэ Көбүөргэ үһүс күнүнэн суттуу салайа сылдьар Вячеслав Данилов Саха Республикатын хапсаага спордун маастара бэйэтин кэмигэр төбөйөн бэс бэйэн тикиллээхтэргэ элбэхтэ республика финалыгар тустуу киһи. Дьэ, дьигинэн Дьулуска кэтэһэн-кэтэһэн баран утары биир движение оҥорон биир движение оҥорон наада. Онтон Алексей Буллан эмиэ хайаан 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 баран эмиэ биир движение оҥорон баҕарар манна. Биир кып-кыра сыа хамнаныы манна тугу быһаараа Дьэрэ. Дьулустан Нагвиц олох хотторор тугу оһох быдьахтаах били. Оннук була. Билин хотор кини бии хотторулаах кыайтарар түгэнигэр оттон хаам үчүгэй онус месте буолан сөп. Бытта. Ох, туох эбитэ. Атахтара чугас сылдьар эбит иккиэннэрэ. Киирэргэ көрдөрөн баан. Оо, ити. Гоу, де бир. Бир тыын бар. Кыл мүччү дьэ. Кыл мүччү, кыл мүччү. Бу манна эмиэ икки икки туохтардаах үһүстэн үһүс баллаана кыайар бата. Онно. Биирдэ көбүт таһаардар кыайар били. Биирдэ көбүт онтон дьулуһу таһаарарга эмиэ туох буолла? Чэпчэки да Чэпчэки да Дара да тон Леонид Филиппов манна кып-кыракый уол дьэ үчүгэй хапсардааччы отта. Элбэхтэ кыйтылаабыта улахан уолтары олор быстарыгар Егор Филиппов эмиэ кыайа дьуута. Хаһан? Кыйбыта буолахта бастыр дыгыныгар триумфка. Ону кыйбыта. Дьулус хайаан хоруйан, кейини хайаан. О, Дьулус атахы киирэн көрөр, утары. Хас секунда хаалбыта буолла? Бэдимэ, хас хаалла буолла. О, Алексей Воровской тебелиир, тебен көрөр. Тебелиир, тебелиир. О, Дьулус да гынарар. Гынарар, тебелин, туора болара буолла. Оннук, туора, араха киттен бидестара хуллара буолла. Хуллара буолла. Мээнэ баалынан манна дьигинэн Хас хаалбыта болар манна биремөйт. О, уоттар. Дьэ да, уоттар олох. Уоттар на пределе сылдьаллар. Эмоция, эмоция. Биир мүнүүтэ хаалла табаарыстар. Дьэ, биир мүнүүтэ хаалла. Алексей Уваровскай, Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын кыһыппытын ханна көрө иликпин мин. Дьулустан кыһырдаана быта киһи бу. Ырахан киһи. Ким да чугаһаабат буолар. Кыһырыан наада булатта. Онно кыһырыан наада. Адьырҕатын холбоон наада. Адьырҕатын холбоон наада. Кылын уһунарыан наада Дьулустан Ноговицын. Бу киси киниэхэ эмиэ туох бу? Биир тугу аҕалар. О, Дьулустан элбэх киһи дьарыда. О, инна атаҕытта харбаан ылсыбыт. Алексей Уваровскай үстэ көбөт таһаран. Алексей Уваровский. Үс нолга. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Туора. Хо-хо. Иккиэн, иккиэн таастылар быһалаахту. Челлендж бырахтылар, челлендж. Тоҕо? Билбэтим иккиэн таххыбытар. Дьэ да. Алексей Уваровскай ох чемпион боларыгар олох кыра хаалла. Кыра хаалла. Не, эмиэ тут. Челлендж кубига бар. Иван Чебанов, Иванову Саха Республикатын биир чаҕылыйа сылдьар сулуһа хапсаҕайга ыксаамары диир, ыгыллыма иир. Онно тэннигэнти кольсоп турар. 2-1, 2-0 кыайан тон ыксаабаккын бота. Эмиэ да турааллахына киһин оҥорайын хыпа. Дэрэ повтор. Дэрэ хатлаһаны көрөккайын. Бэһэ маннаттан Туймаады ыһыаҕар Иван Семенов 75 килээхтэ кэдиэрэллээхтик чемпиондук аатын сүктэ. Владислав Левчиков эмиэ турар. О, дэлбэх звездалы кэлэннэр ыга тураллар эбит. Нэрэ билин то биһи хатлаһаны холбуохайын манна Станислав Афанасьев биһи тута кэлэн бу хатлаһаны көрө турар. Дэрэ. Ок, Алексей бастакы үктэммит эбит. Алексей бастакы үктэммит курдук буолан таҕыстану турар. 2-1 буолааргынна. 2-1 буолааргынна. Бу таккалик, таккалик, Дьулус. Таккалик, таккалик. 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 Аны бастакыннан ок. Судьялар, судьялар бэйэлэрэ баарахтара. Судьялар бэйэлэрэ баарахтара. Туох да этэр кыах суох. Эн биһикки ону баар баппыппа судьялар бэйэлэрэ быһаарына. Биир баалы Дьулустан да күтсүҥ бердилэр. Оо, дьэ, өссө, өссө. Бу көрөр атахтара. 31 секунда, оо, минута көрдөөтүлэр. Минута көрдөөтүлэр, уоттар туохтар эрэ буолла. Туора буолла. Бырааска барда Дьулус атаҕын хайа хайда эрэ гынна тугу эрэ үктээтэ дуу Дьэрэ көрөх абытай киши буола турар. Маннык буолар. Һин биир таһымнаах, туохтаах дьон барыта кыайыан баҕарар. Уонна буллаана Дьон барыта кыайан наада, кыайыан баҕарар. Онто Егор хөпкөтөр. Линия халыҥ баҕайы аһаатар. Иннэ көбүөр курдук буолбатах опилканы кутан оҥорбуттар. Бэйэтэ уонча сантиметр баар быһалаах. Бу. Таххали курдук баһата сырдык паайы манна туох даҕаны биһиэхэ мониторбут үчүгэйдик көстүбэт. Онно судьялар быһаарыыны хайаатылар уоттан салгыы тустар буолла тустар буоллулар. Дьэ, дьэ, олох финал, финал курдук. Бу бу хапсыһыыга чемпион ким хайыыр эбитий диэн. Тут биир секунда баар оһоҕо. Уолаттар Уваровскай стойкатан амтаабыт. Уоттары туораталлар эбит, кимнээх эрэ. Манна биһиэхэ олохтоох да көстүбэт буолла, мониторбут эмиэ бу күн уотугар олох тыга турар, уонна аттыбытыгар олох көбүөрү төгүрүөн бистэ. Күрэхтэһиибит бүтэрэ чугаһаатыт, онон ажиотажпыт эмиэ үрдээтэ. Үрдээтэ. Судейская столга чугаһыахха МБК-ны көрө турар быһылаах хатылааһынан өссө биирдэ Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биллэн турар хас биир күрэххэ күрэхтэһээччилэрбит хас биир хамсаныытын барытын өйдөөн хаалар, көрөр устар камера бар. Ол камераны бараннар через курдук бырахтартарына, протез бырахтартарына, хайда даҕаны бараннар көрөллөр. Дьэ, главный судья быһаарытынан уонна хатылааһын видео кэнниттэн 3-0 ахсаанынан кыайыы Вараскай, кыайыны бэсидер Алексей Варасыга 3-0-га. Алексей Вараскай, дело кураж хабаһадьыр уол. Бэкке кыйды. Оттон көбөт таһыгар анньан таһабы курдук эбит. О, кто диир Алексей? О, кыыра дьара. Кыыра. Кыйаҕана. Алексей Варскай, Дьулустан Ноговицын, эһнигитие. Алексей Варскай дьэ кыйытын аадалибит. Не Дьулустан туга. Салгы. Эннигитигэр билигин түөргэ тахаллар. Көх мунуттан Николай Матананов, көх мунуттан Владимир Шалгунов. Бэлэмнэниэхтэрэ Петр Бродецкий уонна Борис Движков. Хамсанытынан ылан көрдөхөттөн Алексей Вараскай олох Шүдү хамсанар. Оттон бээтин тугун бээтин тустутун хайа истэй. Оҥора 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 истэй. О, блин, мен теріне киши. Николай Матананов, Владимир Шологонов. Олус үчүгэй. Эми Дьулустан Ноговицыны тэбистэнгэ иһэр. Ок, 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 Када. Ок. Коля. Николай Матананов. Аа, шүйдүк бэлэмнэммит. Дьэ, Күн курдук уоттар кисен хамсаналар. Онно оттон барахта, тирэҕиттэн ылла. Коля Хапсаайга то бу Россия чемпионатыгар дьарыктанан, күн тустук Россия чемпионатыгар уонна бу хапсаҕай историятыгар би бастан хапсаажыкка Прокопий Петров кэрчиллэн үчүгэй буолбут курдук тимэ. Оннук па. Владимир Шаргуновтан бэйэн баазан тугуй, спеһин тугуй диэбиппин. О, Коля хам тутта. Момохтур, үйэттэн момохтур Коля. Коля захватынан тахыр ыараханырдаах сула. Коля Шологонов үһэ билиу. Илиитин тутар эбит Шологонов, иккис илиитин холбаабатын гына. О, Шологоновун хапсаага эмэ сюрприза буола эбит. А, онно эмиэ араһанай буолан сөп. Халтыраана да бэт. Владимир Шолгонов шахта быһылаах. О, кода буотала. Тыа сузунырык деди. Шолгонов уже баа эбит осынан багалах ба. Николай Матананов, Владимир Шолгоновтан 10 сыл аҕа. Эмиэ хоннохтон баратакка киирэн көрөр. Муса тардан надо онна Николай. Шүдүк саабакка. Бу кини Ари туох тиги Ок, Тора Шоло Шологонов тартара хатыр. Илитин де. Инне эмиэ кыайха, инне гына. Токуля дьигинэн манна ыксаабакка күүһүнэн тугунан баһайар стойката арый аллараа туран гаатык киһитин ыган кыайан сөп этэ. Наһаа ыксаабакка. Николай Матананов уонна Владимир Шологонов киисибиттэрэ. Ок, ок, ок! Николай Матананов дьэ ырахтан сына. Бу! О, О, Николай Матананов! О, олох үчүгэй. Олох үчүгэй. Бырааттары эрэлээхтик кыайтылыы дьар Николай Матананов. Иннигынан дьэ Николай Матананов. Алексей Варскай кытта дьэ таас күтү-күтүгэр киирсэр буолалар буола Николай Матананов. Опсай очколара наһаа тэҥ буота тады. Варскай кене иннер сылдьар этэ. Да блин хапсаайга эмиэ быһаараллар эбит. Ити уоттар көссөннөр. Эмиэ билигин буллаана маннык буолуон сөп. Бу кэнниттэн бу хапсыһыыны көрүөххэ Петр Прудецкай уонна Борис Дежков. Не көрөбүт. Моментально киси оҥоруола. Ото манна Петр Прудецкай фаворит. Тоҕоторго бэһэ Бу Борис Дежков хапсаайтан лохүрэҕэ мөдөргир. Хаамыгар хата көрүҥүм диэбитэ. Буолаттар иккиэн биирдии хотторуулаахтар. Онон мантан хотторбуттара Бу. О, икки атахха Аразу икки атахха киирэ хатаата. Посадка. Посадка на баһан орон эрэллээх кэнэтистэ Петр Курдецкий. Россия спордун мастера. Үөһэ жаны Улуһуттан Петр Прудецкий 36 секундынан ырас кыйыны иһитистэ. Петр Прудецкий дьэ кыйытын аадалыбыт. Билигин оттон дьаҥыт. улууһун Табалаах нэһилиэгэ Дьааҥылар бары Дэрэ салгыы бииргэ төрөөбүттэрэ айаннаан иһэбит. ийэтэ аҕата бары толох күүскэ уолларыгар ыалдьа күүскэмэ буола олороллоро буолуо Дьэ, Коля, Коля уонна Алексей Уваровскай уонна Николай Матананов баарсаллар эбит. Оннук. Бастакы миэстэни. Бастакы миэстэни. Гонка. Николай Матананов дьэ оҕугар Арый. Биир-икки мишени таппыта буоллар олох билигин сыста хыдьа буолатылар. Алексей кими кытта. Билигин оттон таас көтөҕүтүгэр Алексей Уваровскай хардак көтөҕөрө онно кинилэр иккардыларыгар хас киһи киирэрэ. Хас киһи киирэрэ онтон эмиэ тутулуктаах. Ол тутулуктаах. Онно хапсаайга Коля хайаан даҕаны бу Алексей Уваровскай кытта тэҥҥэ сылдьан наада буолла. Ну бу иннинэ эмиэ биллибэт этэ буолла дии. Маннык буолуо диэн ким да хатаан эппэт этэ буолла. Оннук. Дьэ билигин миэстэ быдьаанын иһин киисиилэр Билигин даҕаны өссө бүтүө илик. Ырааһынай буолуон сөп. Уонна хаас миэстэни быдьаалларын билигин эһиэхэнэн биһиги Ыараханнардаах буолла буолаах билигин. Ыараханнардаах буолла гынан баран таас эмиэ. Бэйэм билэҕин. Таас. Алексей Вараска дьэ туохха бу анаан-минээн Мастаахха тиийэн хаажыл кэнниттэн үс ый буолан кэлбитэ. Туохха даҕаны аралдьыйбакка, тугунан даҕаны атынынан тыыммакка, бу дыгынынан олордо. Онон онон олорор буолла. Онно. Оннон олорор эрэ киһи кыайар ба. Ол да иһин оттон көрөбүт курдук отто билин эрэлээхтик бастаан иһэр. Улаханна хаалбаппыт. Улаханна Билин даҕаны тохто биллэ илик. Былырыын эмиэ оттон маннык түгэҥҥэ Вячеслав Дьаганов олох бастаата дии олорбут өртөн. туох хайдах буолбутун, хайдах эргийбитин бары бэйэт көрбүккүт. Дьэ ол курдук Быһырыгар тилимэ туох баар буолуон сөп. Онус, 11 уонна 12 миэстэни быһаарсар хапсыһыылар. Ыҥырыктара Тимофей Большаков уонна Николай Обоев. Бэлэмнэнэллэр Дьулустан Ноговицын уонна Борис Движков. Онусунна 11 миэстэни бу дьаһы уолтар тахсыахтара. Онтон биир хотторбуттара блин 12 миэстэ буолар уолу. Ол курдук отто бастанан бастакынан тахсыахтара. Тимофей Большаков уонна Николай Обоев. Николай Обоев, Дьулустан Ноговицын, Борис Движков. Ой, Дьулустан. Хаам үчүгэй хапсаага тохсус миэстэ буолла. Серебе ыарахана Дьулус кэнэ бутта. Хапсаайга дии. Дигинен кыайан сөп этэ бу. Кыайан сөп этэ. Дьэ, Тимофей Большаков уонна Боев Николай уолаттар иккиэн иккили хотторуулаахтар. Манна хотторбуттара 12 миэстэ буолар уонна тааска манныгынан барыта. Линдеттон үһүс иккис миэстэни эмиэ быдьаһыы. Онно эмиттэн тиригэ баар хата. Иккис үһүс миэстэни быдьаһыга. Бастакы да миэстэни быдьаһыгаттан туох баар буолуон сөп. Көрөн иһэхпит. Өссө өссө тохтаах кисилер болаары тураллар. Николай Матананов, Алексей Уваровскай эмиэ көсөллөрө болу бүгэнтэ. Көсөллөр. Чугас сылдьаллар булар. Чугас сылдьаллар. Онно эмиэ принципиально киси болар эбит. Алексей Уваровскайга уонна Артем Вадаянга хотторбута. Большаков, Обоев. Биир балл Тимофей Большаков. Биир баллы сурунна. Хапсаайга онутон Оттор олох ыксаабакка. Давыд Кольцов бар була. Оны Давыд баара. Блин, буллаана. Үһэ дьэрэтэ Давыд. Давыд Уваровскайдыын хайыр эбит, көстөр эбит. Баһала. Арахана дьэ. Үчүгэй киһилэр буолаллара буолуо. Онтон хара манныгыттан киһи бу хапсаҕайга протоколу көрөн баран Давыд хартыны бу көрүҥҥэ буккуйар киһиэн бэһэҥиттэн этэ олоробут. Онто билин хайда буоларын көрүөхпүт. Гынааран лидердарга түгэспэтэ дии. Онто бу Бастакы кругтарга. Большевы кыйда, онно Батуевы кыйда. Батуевка. Лидер был Батуев. Батуев лидер эбит. Онно Андрей Захаров. Да-да. Андрей Захаров оттон Саха Республикатын хапсаага спордун маастара улахан хапсаажыт бу Николай Обоевка сүбама буолалар туораттан. Денис Заболоскай оттон бээтин иитилээччитигэр Тимофейга ыдьар. Бу. Большаков бэйэтэ ыстанан биэрдэ хаддары отта. Хапсаага ырыыраах эбит Тимофей. 12 место болла хапсаага. Большаков хапсаага көрүҥэр 12 болла. Дена. Уже бадык дехтен керен барана. Хитен керен баран хапсаага 12 болла. Дьулустан Ноговицын уонна Борис Движков. Бэлэмнэхтэрэ Давыд Колесов уонна Вячеслав Дьяконов. Давыд Колесов, Вячеслав Дьяконов киирэллэр эбит. Эмэ интэриэһинэй хапсыһыы буолаар турар. Бу киирсиигэнниттэн билигин оту бахатлааны көрөбүт. Хайда курдук дьэ бу Дьулус Ноговицын утарсааччытын өрө баһан таһааран сулларан кылбар кыайын испитин көрдүбүт. Хоттордо бу уолаттартан хотторбуттара 11 буолар. Бу уолаттарда хотторбут 11 месте. Дана. Бу уолаттар эмиэ 11 месте хапсаайга суоттамматах буолуохтаахтар. Айдаттаҕына. Дьулус кэтэһэн тустар эбит. Кэтэспэккэ эрэ бэйэтэ оҥорон. Дьарытан ортолорун боломмон тураллар. Оҥорон наада. Кыайар баҕалаах буоллаҕына. Дьулустан Ноговицын бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Киирсибиттэрэ төрдүөн күндэ буолла. Онно Дьулустан Ноговицыҥҥа кыайыы-хотуу буолан иҥэрдилэр. Биир баал Дьулус Ноговицыҥҥа биэрэллэр. Бу уоттар бэһээкин маска О, дьэ уоттар билигин бу дыгын кэнниттэн биир икки ыһынынан баранар эмэ дьарыктара эһилги дыгыҥҥа дьарытына хаҕыллар була Егор. Хараас улла. Кыһыйбыт дьоннор хараас дьарыкна хаалалар. Эн хаҥа жылтан иин дьарытынааччын дьэ. Атын араһанай араһанай. Тута мин тутааччыбын. Формулун тутаһан дьон. Хим биирди. Хим биир. Онтон отборга били отбор айыха наар путевкалаах хаттаан. Ыһыахха биддер кэлэн киирсэн. Баларым буллар хаҥа жыл кэнниттэн уже номно отборга киирсэн хаҕыллар булла. Путевка иһин. Тон апрель. Киирсибиттэрэ балтараа мүнүүтэ буолла. Дьулус Ноговицын көбүөр ортотугар турар, түһүлгэ ортотугар. Дьулус наһаа кэтэһэрди. Наһаа кэтэһэр. Бу. Борис Пешков атакадан баара диэн Дьулус атака киирдэ. Дьэ, атакка киирдэ. Көтөҕөр. О, кок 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 кок. О. Дьулус Ноговицын. Көрбүт курдук олох шүдүк дьэ сулларда. Манна туга простой ди. Не забиваешь ты, забивают тебе. Кэтэһэн турар буллаханаттан. Спорт мастера Дьулустан Ноговицын. Горнай Маҕарас. Дьэ, билинтерине киси Давыд Кольцов, Вячеслав Дьяконов. Дэрэтэнгэ салгыы көрсүөххэ Давыд Колесов, он Вячеслав Дьяконов. Бэлэмнэхтэрэ Айсен Батуев, он Алексей Уваровский. Давид Колесов тобо. Өр сыр, өр сыллары бараан, элбэх хара көлөһүн тоҕон, дэрдигин оонньуутугар баскытын кэлэн кытта сылдьар. Хас икки сылы быһа 10 13 место буола сылдьыбыта. Эмэ үчүгэй киси. Оннук. Икки тустуктар. Икки тустуктар. Икки көҥүл тустууга улахан оскуоланы ааспыт уолаттар тахханнар хапсаһа сылдьаллар. Олох атыннык тустар буолуохтаахтар бэйбэбэбин. Оннук паалла. Олох атын хапсыһыы буолар аа. Бу. Жесткость аҕыйах. Манна көрдөххөттөн Слава көбүөр ортотугар Слава турар. Слава атахтаа диэбиттэрэ эбитэ дуу, атахтаама диэбиттэрэ эбитэ дуу, установката хайдах эбитэ буоллар? Установката антан үөһэттэн билбэтим да тугу установкалаабыттара эбитэ буоллар. Иһин биир атахтаан көрөрө буолуо. Иһин биир атахтаан баран. Иһин биир хуллары хаһап була. Хада, биир балы. Ол курдук Вячеслав Вячеслав Дьяконов Дьяконов баал биэрдилэр. Кэйии хоту баалы биэрдилэр. Онон баһылаан көһөлөөн иһэр. Араас икки атахха киириэххэ наада иилэ. Кини биир атахха сылдьан хайыырда албастарын оҥорор дэ. Тон икки атахха Ыарахан оҥос буолар ол да. Онтон үөһээ дии стойката. Үөһээ турар. Оттон ноор улахан тустукта хатаан киирбэттэр атахха. Быгадыбыт көлсөп. Слава дьэкилэр бааллар дуу. Ыган эрэ дьигор Давыд эмиэ. Боксер курдук аһартылыы-аһартылыы киирэн дьэ. Бэйэтин движениеларын оҥортулаан эрэ. Бу, көрөн эрэ бу. Кыра кыралаан бу. Умсан киирэ-киирэ. О, хада! Дьэрэ, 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 дьэрэ! Көрүөххэ! О, хада! Эти, эти бар. Эти бар. Эти бар. Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов. Бэйэтин тугун балаһынньытын көннөрдө. Көннөрдө, көннөрдө. Челлендж диэн буолла. Ити бар дии холобура. Ыксаабакка установка һин биир. Давыд наһаа аҕыс китлээтэ Наһаа аста китлээтэ. Бээтигэр наһаа эрэлээхтик киирбитин, ото же Слава китигэрээт еще баадык. Онтон эһээн аатыгар. Давыд Антон бэйэтэ киссиитэ оннук паали. Аас пааты хадьаар. Аа дьоһдьаар. Мөккүөр хоҕоот манна. 63 барыһын Слава дииллэр. Көрөххөр өссө билдэ. 37 барыһын Давыд дииллэр. Стопроцентный. Слава кайбыт. Слава кайда. Анде Славаны өссө биир тыын ылбытынан адлан кэбихэйин. Өссө биир эргиир уһуннук тустар буолла. Онто интиэтэ үс түө точка буолла. Оннук, оннук. Эмиэ туллаҕалар. Уопсайда түмүккэ хин тэҥнэстилэр аты бу. Вячеслав Дьяконов, Дьулустаан Ноговицын очколара тэҥ оҕус буолла. Оннук. Инники сылдьар Уваровскай Алексей уонна Николай Матананов дьэ. Билигин хайдах хайыыларыттан тутулуктаах. Үс иккис миэстэни былдьаһыы бара турар диэххэ. Оннук курдук. Вячеслав Дьяконов дьэ уол еще бадык көрөн олорор. Мичээрдиир. Баран ханньанай ол. Биллэр. Онто чэ тугу. Или илиитин өрө уҥуохтарына. Давыд Кыйды диэн хааты харемия. Дьон хаһыта. Билигин хайата даҕаны судьяларбыт хатылааһын көрөн бараннар дьэкэчик этиэхтэрэ хайалары кыйбытын биллэн турар хас биирдии көрөөччү манна кэлэн Диагонап уолаттары көрөр-истэр уолаттар иһин биир ыалдьар киһилээхтэр. Дьэ ол курдук биһиэхэ хатылааһыны көрдүлэр уонна оттон ол кэнниттэн кыайыыны иһитистэ Вячеслав Дьяконов! Дьэ Вячеслав Дьяконов кыайытынан аадалыбыт. Уол дьэ Салгыы Вячеслав Дьяконов күүстээх маастарга этэ. Алексей Уваровский, бэлэмнээхтэрэ Артем Барданян уонна Николай Матананов. Ол кэнниттэн Владимир Шалагонов, Петр Прудецкий. Дьэрэ, билигин көбүргэ Айсен Ботуев, Алексей Уваровский ажырҕала киирдилэр. Икки. Бу дьоннор эмиэ. Бу аҕыйах мүнүүтэ аннараа түөртэ, биир час аннаа түөр бу киттэ хайлары көйөр эбит диэн. Иккиэн бастакы иккис миэстэ буолан сүпүттэрэ. Онтон сүүрүү кэнниттэн олох лаппа эргийэ аалла балаһыанньалара. Охсаа кэнниттэн эмиэ. Охсаа оны сүүрүү кэнниттэн. Алексей Уваровский эрэлээхтик Эрэ тутуһан тустан эрэллэр. тахсан турар. Ботуя бэдэ маннык ыган кисэрди, тутуһан кисиэн баартылыыр нар. Эккерде. О, када. Алексей Уваровский. Олох, кураж алла Алексей Уваровский. Кураж, кураж алла. Алексей Уваровский. Дьэ да. Нера. Олох, саҥа король дей кыһып. Саҥа чемпион буолар олох кыра хаалла. Биттэн биир хардыыны оҥортулуу сылдьар. Дьэрэ бүгүҥҥү күнүн хайлайтара күүскэ тарҕаталлара Алексей Уваровский дьэрэ. Эник диэн билигин Кураж дьэ күүскэ ылар ула. Артем А, Вартанян ну уонна пау. Николай Настрой Матананов. была где-то. Бэлэмнэнэтэрэ Владимир Солоконов уонна Петр Аттыгар оннуттан бу Владислав Левчика, Уйбановыс, Иван Семенов улахан хапсаажыттар хаама сылдьаллар. Дьэ. Онтон таайа Николай Иванов үчүгэй диир, улаханнык хайҕааба курдук хайдах эрэ Артем Варданян уонна барыта олох. Николай Өссө Матананов. бүтүөлүк буолла. Оннук аа. Артем Варданян, Тахханнар билигин түһүлгэлэрин үллэстэллэрэ. Николай Матананов да? Артем Варданян, Николай Матананов. О, Манна эмиэ. Бу эмиэ бик классика якап. Эмиэ классика. Классика жанра. Онно. Дere Артем Варданян уонна Николай Матананов иккиэн иккили кыйылаахтар үһүс эргиргэ эрэллээхтик тахханнар киирсэн эрэллэр. Ар-сарга аатырбыт нагар кыттар уолаттартан хаамай биллэр биирдэстэрэ буолаллар. Артем уонна Коля. Дere Артем Варданян Николай Баргыда! О, Артем Николай Николай бахтары. Матананов десилер Баргыда! Ок, Артем. Дьэ уоннаттан бэҕэһээ түннүк өрөөччүтэ бэт күүскэ ыалдьалларыта хаатыылларыта билигин оттон эмиэ айах кэбинэн ол хаһыыны ыһыыны саҕалыахпыт төрдүн сүгүннэри аста. Дэрэ. Дэрэ. Оттарга эми бу туох Биба, Артем Ваданя. А, бу туох эми центральный курдук киси. Николай Матанана, отака кирер. Николай Матанана булох. Үнтү кутаһын багартылыр дела. Кити кира олох кам тутаһын багарар. Көрдөрдө онтон кистан кидде ди харазы. Аше үйрөппүт доктор эти. Үлэ баба барбыт а. Үлэ баба барбыт а. Сана үлэ баба барбыт. Прокопий Петров ото вайбы прошка. Николай Матанана күскө үллэспит. Оны талага атыдыга хеддина. Тугура хашибигне хеддерна курук. Атах оонньуутугар эмиэ спорт маастара, ону таһынан улахан түһүлгэлэргэ хапсаҕайдыырын Ырахтан китлен бара Николай. Тажигинен биир тугура көрдөрөн баран киирэн наада киирэр буллаана. Мээнэ буолбакка я. Аа, мээнэ буолбакка Артемун бартын хим биир контроллуур таadi. Артем улахан тула. Бөрө буолла. Хим биир чувствуйдур буллаadi. Онно мастер. Аа, Коля тугунарын эмиэ хим биир чувствуйдур. Уну түмэһин авар Артем Варданян бу Артем даҕаны эмиэ хайан хөп билигин. Атахтын хөп. Хаддара. Артем анаан минаан хапсаҕынан дьарыктанар олох олох чэпчэкитик маастарын ылыта яһана. Юрий Юристептен маннатан эҥсиэлэ хочотуттан олус ааттаах суоллаах боотурдары таһаарбыт. 2 мүнүүтэ, 2 мүнүүтэ буолта киристэр 2 мүнүүтэ хаалла. Таататтан Антон Николай Матананап төрөппүт аҕата Петр Матананап урут Ныгынан олорор иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Ол кэнниттэн Таатта улахан көрдөрүүтэ суох, тобу Николай Матананов былырыын иккис буолбута. Онтон Николай Матанановка секундааны олорор. Оттон Намтантан дьэ былы-былыгаттан дьэ бу многоборьеҕа Юрий Эверсептах аҕалаан Николай Дьяконов, Алексей Кутуков то биир хаамай бу многоборье хайдыбыт улуһа Аны таһынан көҥүл тустууга Россия чемпиона. Коля, Болор. атахтыым баҕара. Дьэ, Прокопий Бэти киирэн киисен баҕартылыыр хаддара туоратты көрдөххө. Араа киирэр олор манна. О, Коля, Чөтү киисэ дэйэһэнэ. Харахтаах баалык киирэригэр утары атахтатын сөһөр. Артем Коля! Артем Коля! Николай Матананов хонно ханныттанылар. О, Коля, хонно антанылла. Темантан аттан ылар диэн оҥорон наада Урут Петр Сарсин кистэрдэҕин эме куотан-куотан баран бидде тып кыннарына. Ыстана эһэрэ. Элбэх киһини мекэ Владимир Федоров таһалаан бу. Артемнааҕа эн кайтылы жуки хула же. Эме уол оҕото ол. Нера аҕайах мүнде хаалла. Дьэрэ О, кадаматанан рахастан кира. Аа, наһаа ыраахтан дии. Чугаһаан баран тугар токуйдан Тура чугаһаан баран токуйдан. Олус кэрэ хаалан эрэр. Артем Мартынян баһылан кэлэн иһэн 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалбыт эбит. 30 секунда хаалла. О, 30 секунда када. хаалла. Коля дергайдыр, дергайдыр. Коля кыттаран иһэр, ол иһин дергайдыр надо. Коля чугаһаан, чугаһаан баран хайа диллер. Прокопий Петров жаһаан улаханнык хаһытыр буолаахтар. Чугаһаан, чугаһаан О, кебеһиге Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уонна Саха Республикатын спортка уонна культураҕа спорда спордун министрэ Леонид Николаевич Пердунов олороллор. Күүскэ ыладьа олороллор. Него Николай таха киирэн көр, тохто. 5 секунда. О, тохто. Время. Артем Варданян. Толору киирсибит уонна кыайыы өрөгөйүн биллэ Эҥсиэли хочотун боотура Артем Варданян. Дьэрэ Артем Варданяны кыайытын ардалибит. Ырахан кыайыы буолла. Олох интэриэһинэй абытай киирсии буолан ааста. Онон дьэ биһиги Артем Варданяны кыайытын ардалибит. Николай Матанановка дьэ балаһыанньата эмиэ уустугурда яха. Дьэрэ уонна күндү көрөөччүлэр Артем до конца киссэбин диэки дьэрэбит. Оннук. Бүтүн көрө-истэ уонна ыалдьа кэллэ Сахабыт Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев баһаалысата стээн бэлэхтиэххин Ил Дархаммытыгар. Дьэрэ хапсыһыы Владимир Шологонов, Петр Прудецкий. Владимир Шологонов уонна Петр Прудецкий. Уолтар эмиэ ырааттылар хәдер уолтара. Прудецкий сюрпризтардаах хапсаачыт. Туу баран орон биһэн хөп. Ханта баарар хамсанан сөп. Дьэ маннаттан туох баар улахан тустууктар кэлитилээн эрэллэр. Айаал Лазарев кэлэн манна биһини кытта аҕардаһан тура барда. Петр Прудецкийгэ биир балл. Анна харахпыт хаанырда. Баһалыста. Ахсан. Харахпыт хаанырда диэтилэр. Петр Прудецкий. Ыҥырахха мүнүтэ. Ыраахына мүнүтэ. Инне куһаҕан баай буолааччы. Тиртэххинэ эн хараххар киирэр. Уонна аһыйа дэрди. Онно аһыйа дьэр. Инник кыратык хайы тартыннаана харах таһыгар. Петр Бродецкийга көмөн атта хоох. Дьэрэ, Леонид Николаевич тугары быһаарар быраабылатын. Онон кэпсиир. Бу кини маннык кыныхтаах этэ кэпсиир быһалаах. Леонид Николаевич Пердунов улахан көбөйдөрү этинэн хаанан ааспыт киһи икки Олимпийскай оонньуулар полуфиналистара, иккитэ боруонса медалиһэр туста сылдьыбыт киһи Азия континенын кыайыылааҕа Азиатскай оонньуулар призердара уонна аан дойду түһүлгэтин боруонса медаль хаһаайына буолар. Онуттан мин санаабар билигин Леонид Николаевич күүс, олус күүскэ уонна тахарылаахтык үлэтин хамнаһын саҕалыы сылдьар. Онуттан билигин бу мас тардыһыыта аан дойду түһүлгэтэ буолан ааста Саха Республикатыгар. Ону таһынан быйыл аҕыйах балтараа нэдиэлэнэн Уус Алдаҥҥа саха норуоттарын спортивнай оонньуулара ыытыллыаҕа. Маната Петр Бердецкий үөһэ дьааны Боотура баһылаа көһөлөөн иһэр. Биир кыайыы бааллаах. Төбөн көрөр Петр Бердецкий. Дьэ манна уолаттар олох тохту кииселлер. Атын да кииселлер дии тутуһан. Уже атын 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 тофолаалы. Кэтэспэткэ хайаабакка киисэ дьоллор. Онтон Владимир Шалагонов эмиэ биир хотуруулаах бу Уолаттар ким биирдэ хотуруулаахтар? Хотуру хомолтотун билбиттэрэ. Оттор ааппыттар эбит, биирдии хотуруулаахтар. Турунан бистэ. Түһүлгэ быһыытан хооппун диэтэ. Оо, эмиэ умса тарта. Атахтаабытын ылан умса тардааст. Владимир Петр Прудецкий, да? Петр Прудецкий. Петр Прудецкий. Петр Прудецкий дьакыйтын аадалыбит. Уол олох бара турар. Билигин дьэ көбөргө тахан тустуохтара тохсус миэстэһин хапсыһыга Николай Обоев уонна Дьулус Ноговицын. Дьэ, көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын. Мин санаабар үчүгэй, интэриэһинэй, таһаарылаах хапсыһыы буолара буолуо. Дьэрэ, оттон манна солуннара ааҕан аһардым кыл түгэнигэр Россия чемпионатыгар оттон билигин Тываҕа уолтабыт тустаах дьыллар онтон маарын эмээтин аһарбытым олус үчүгэй интэриэһинэй солун кэллэ манна Гаджимурад Аршида быйааһыҥҥа кэлбэтэҕинэн сибээстээн бүгүн Айхан Антонов утучулукпаны барытын ааста иннигин онто олоҕор ааммасын аамманыгытын боруонсу медаль хаһаайына буолла Россия түһүлгэтигэр иннигин улахан кыайыы Айхан Антонов Нюрбинский зомби диэн оттон бэм таптаан ааттыыбын онтон ньурбаларга улахан аҕарда аҕа иһэригэр эмиэттэн улахан аҕарда буолтун иннигинэн Россия чемпионатыгар бэһэ Виктор Садин 70 килоҕа үһүс миэстэ буолбута плана бүгүн Айхан Антонов үһүс миэстэ манта киһэ түөһүгэр кэтиэхтээх Дэрэ Николай Обоев Дьулустан Ноговицын Интэриэһинэй киси Оттон манна Дьулус Ноговицын арый фаворит курдук көрөбүн, олоронтон Николай Обоевтан киһи тугу баар күүтэн сөп, бэһээ мастардыһыылаан соһутта. Мунта хапсайдаһан тустууга бүтэһик отборга эмиэ үчүгдүк таһаарылаахтык тустуубут киирсибит этэ. Биир баал Дьулустан Ноговицыҥҥа. Дьулустан Ноговицыҥҥа баал биэрдилэр. Дьулус Ну, Николай где? Ону. Ото Дьулус хэттис төгүлүн кытта сылдьар Дыгын оонньууларыгар. Хэттэ төгүл, хэттэ сыл тухары. Дьэ, Дыгын О, хада Николай Обоев переводтан көрөрдө. Күстээх перевод оҥоро Онон дьэ, биһиги хапсыы хапсыылары көрөбүт, оннуттан манта киһэ үчүгэй интэриэһинэй киирсилэр буолаллар, Егор. Коля, Коля тур турунне. Коля атаҕын хаддарыгынна бырааспыт кэллэ. Уотта сүрдээн элбэхтэ травмаламмыттар эбит. Оннук. Дьулус атаҕын сырсыһадьан. Эти баай, киһи тиритэн туга таккаалар, онно иҥиирдэрэ тардар. Хайыр. Наһаа күүстээх травма буолбатын диэннэрэ биһиги эрэнэбит. Дьэрэ, уолаттар халқы кииселлэр. Оттон манна билигин бу эчэйиилэрэ барыта таас көтөҕүтүгэр көмөн таххан сөп өссө күүскэ. Оннотон эмиэ. О, хада. Олох шүдүк хада улахан улахан масты кудуга таха киде. Наар неге начы. Тома быйыл неге мара бите боллар. Олох шүдүк таха киде. Бу. Жолстан Наговицын. Тохсус месте. Тохсуста. Хапсагайга тохсус месте болла. Илиттен наар переводтааччы жырыккай. Еще бат киде жоло. Еще бат киде. Өсө керим баран мен анна атаха кире ханавдым. Олох атын атаха киде. Көрөр билин. Бир төр киде. Ол улахан маастар хамсанатын оҥордо. Билигин хатылаһаны көрөппүт. Хадда буолбутун. Бу. Кырар Обычно киһи маны первоттан маанна атаха кирэр. Ону Биир биир атаҕа чугас эбит дии. Быдан чугас эбит. Олох үчүгэй киирдэ. Сразу охторо стадионна. Да, үчүгэй хамсаныы көрдөрдө. Дерек Арсюхин Хэттис ахсыс миэстэни баарсар уолаттарбыт Айсен Батуев уонна Владимир Шологонов. Дэ, ахсыс миэстэни баарса тақаллар Айсен Батуев, Владимир Шологонов. Дэ. Айсен Батуев билиҥҥи туругунан үс тэһигэр киирэрэ уустуктардаах буолла. Киэнтэ бүгүн күннээх олох ыараханнык киирсэ сылдьар, бэһэ олох үчүгэйдэ бүгүн күннээх ото ох ытыы, сүүрүү, уонна тобу хапсаҕай. Арый даҕаны дьэ Айсен Ботуевка ыараханнык ааһан эрэр. Дьэрэ, бу уолаттар иккиэн аттан Дьигинэн табаарыстыы буолаллар. итиннэ хайаатаҕа, итиннэ хаттаҕа дии. Эн барытыгар үчүгэй буолуоххун наада. Кыайахын баҕарар буоллаххына. Иккиэн биир тренердаахтар. Сылы быһа тэбис тэҥҥэ Ботуев, Шолопонов. Икки аһыыллар, биир офсайга. Ок, ханна ылла? Уонна эһиги харахха билигин Уота хайдара. Арга киселлere беремия. Дерайсен Батуев түһүгэр тутугар турар. Тохтааны суох. Кылмыччы охто сыа охтубата, такка сыа таккыбата. Дерайсен Батуев капал. Бүлүү. Бу уолтар иккиэн то Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээхтэр. Манаттан Үөһээ Бүлүү фанаттара олус элбэхтэр. Ол курдук оттон олортун бидестара Айсен Сергеевич Николаев була. Ил Дархаммыт. Булар ол абдайдык көрөн олорбута. Оннук по. Хим биир киһи бээтин киһитигэр хим биир ойдурбу. Онно биир дойдулааҕар дия. Биир дойдулааҕар хаадьырб. Бу Айсен Ботуев оттон улааппыт бу Владимир Шологонов улааппыт сирдэринэн Айсен Сергеевич Николаев эмиэ хааматылар ыртаайа буолар. Онно. Хаамай хаамай билиҥҥи туругунан күүстээх фанаттаахтар була. Бу уолаттар. Бу уолаттары этин аһардаххыттан иккиэн Ок. Бииргэ иккиэн бииргэ дьарыктаналлар, биир дэриэбинэттэн сылдьаллар, биир чипкискэ үөрэнэллэр, биир общагаҕа олороллор, бииргэ эрчиллэллэр. Ээ, ол иһин сүрдээҕин бэйэлэрин билэллэр эппата. Наар бииргэ тутуһаллар, хайыыллар бу. Оннук баал. Ким тугу гынарын билэллэр эбит. Биир саха сиригэр, хаха норуотугар хаамай улахан договора түбүргэтигэр кэлэннэр миэстэлэрин үллэстэ сылдьаллар. Ок. Икки Ок. видеода тустубуттара. Нера. Дere көрдөххө Айсен Ботуев эмиэ хаанырбыт. Владимир Шологонов эмиэ Оннотон туох була? Уолтар. Деревня хоролун бу дьаһаадьалла була. Уолтар Любомир королорор уолу. Айхал бүлтәсептері королорор уолу. О, ыһыахтарыгар. Дойдутугар ким тохту хаамарын дии. Владимир Шологонов олох Ыһыахтарыгар дьабыта киси болар буолта. Аннык. Эри Айсен Ботуев бартын атаары иһэ. Оннук буолар. Үрдээн бэлэрэ оо Айсен Батуя. Сатарда эстеме. Бу туора улахан сии бу кудут Айсен. Аха. Марын хайыр эде манна. Атан тиийбэтэ 2 Мет Сүүрүү иннинэ эмиэ доҕолону истэрдэ. Мет тоха кэлэ жибитэ. Улахан мааши эчейлах буола уо. Хэттис месте буолла. О, Айсен олох настроениета ол. Бэһэттон интервью берегер. Иккис месте олохпун улаханнык хомойуом диэбитэ. Бэлэмниэтэрэ Вячеслав Дьяконов уонна Николай Матаннанов, Артем Бартанян, Петр Прудецкий. Өссө дэлбэхтэр эбит. Элбэхтэр, элбэхтэр. Алталар эбит. Дьэрэ, Давыд Колесов, Алексей Уваровский. Давыд Давыд Колесов дьэ манна картаны буккуйар эбит туоҕа эбит. Аа, ок, харазо. Ага. Не забиваешь ты, забиваю тебе диэн буһуйдьар. Бу! О, кададыбыт олох китигирад. Бэдин тустутун көрдөрөн көрдөрөн кирен барда, ыган кирен барда. Кыырбы курдук Мары Вячеслав Дьаганапка. Анна тохтотор, тохтот, тохтото кэллэ. Ок, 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 оттар, оттар. Ок, ода киши. Олор жоса киши. Дьэрэ оттор ким тугу О, бу бу тугу Кини Дьэрэ котарба. Хада хада котарба манта. Хада котарба манта. Бу капсаага олох сүүс бур. О, хада! Дьэрэ. Бир бал. Давид Курсов күлэр үөрэ. Шө, шө. Онтон Алексей билэр булла дии. Бу манна эмиэ кыттырман наада. Бу киси аһа киниэхэ туох буллаайа? Чемпион чемпион булар чугаһан. Аа, оннук ба. Бу. Давид Колесов! Көрөмби. Давид Колесов чата бир. Кини ол иһин маннык эбии күнү тыгыахтаат. Кэтэспиппит курдук дии. Саха Республикатын хапсаҕайдаан тустууга спордун маастара. Мэни киһиттэн маастар буолбаппа хапсаҕайга. Оннук буолар. Этинэн маһынан хин биир маастар оҥорбоккун. Онно. Хин биир улахан улахан үлэни, улахан көлөһүнү тоҕон маастар болар булаа дии. Оннук. Давид көрсүк. Оны үөрэ киристе елох күлэ. Кини марын Вячеслав Дягнов мени кисетеді. Сразу, сразу хаята дии, тохтотоору. Принцип, киниэхэ принципиально да его. Принципиально. Мамин бағытын орда ело. Ныртаахат хамсаны болла. Алише Варскова. Альбах инене барат. Вот там кишиге. Не манна эме туох эбит Арааһынай буолан сөп эбит. Ну. Николай Матананов көбөкө тахан турунан кэбистэ, уонна кини утары Вячеслав Дьяконов. О, эме еще киси. Саҥа, саҥа, саҥа көлүөнэ многоборье уонна аспыт ааһан эрэ көлүөнэ многоборье. Икки дьэ уолтар көлүөнэ уолтар таханнар хапсыһан эрэллэр. Көрүөххэ булла, хадда киси болар. Талах курдах Татта Талы Маанычата Николай Матананов. Коля, Слава. Коля, атака, хаддар Слава атака келеттер де. Слава, икки түттен иккен атахтыктарын хеп. Ну, уллана Коля күһүнэн ары туох болохтаах. Баһайыр болохтаах үһэннэн кисе хатыра була установка оннук болохтаах дьигинэн. Аны Слава, а иккен стойкаларын стойка намта тиллер икки түттен иһиллер. Установка ынырыкты иһиллер манна. Интершумга кирен алар де. А? Интершумга кирен алар. Интершумга кирен алар evet. Күүрүөн наада диллер Коляны. Ону Коля. Быйылгы дыгыңа төшүрдаан бу мен көрөрбүнэн хапсаагга. Олох күскэ эппит. Аа, күскэ эппит онна бэлэмнэнэн кэллээди. Онтон ари туох көрүҥэ этэ Ари мөлтөх көрүҥэ этэ хапсаҕай. Ну, эбен уол внимание уран. Сүрдээн үлэлээбит. Николай Дьяконов саҥара куолаһа иһиллэр. Аа. Күн. Ото бэһэ Вячеслав Дьяконов манна тутум эргиригэр рекорд олохтоото. 76 тергийдэ. 76 Бээтин рекордун тупсарда. Икки мүнтэгэр 76 тергиэр диэн ото масына рону кергиэн хөптөөх буолбут. Ото Вячеслав Дьяконов масына улла. Оҕор даҕаттан дьэ этин хаанын сайыннаран. Эмиэ биир даҕаны ыһыаҕы үчүгдүк кынньамакка дьобуохтаах уол оҕор даҕаттан. Наар отонна оҕор Көрөн да. Көрөн аҕатыгар ыалдьаан. Онтон киссэ дьарыктана бэйэтэ уже блин киссэ хаттаады. Аҕатын туйаҕын хатаран. Оттон о када бу о Вячеслав Дьяконов! Вячеслав Дьяконов кыайда бала. Николай Матананов төбөтүнэн ыарахан баатык түстэ баран сиргэ. Та блин челлендж быраҕаллара боло. Быраҕаллар ду, бырахпаттар ду. Бырахпатылар. Бырахпатылар. Дьэ Вячеслав Дьяконов кураж хабанар. Кураж хабанар. Туманна лидери туоратар эмиэ честь булла дии. Оннук паулла. Холобура эдине ким маарын кимнээх киибиттэрэ дии. Алексей Уваровскай, он ким блин тустубуттара дии. Давыд Колесов. Давыд Колесов. Давыд Колесов харазы көстөр. Артем Варданян, он Петр Прудецкий. О, бастан. Бастан. Олох атын это ди. Давыд. Хайы кыйы тахута конкретно. Артем Варданян. Петр Прудецкий. Петр Прудецкий. Бу эмиэ үчүгэй киси. Петр эмиэ үчүгэй. Артем буллаана эмиэ хапсаага эмиэ үчүйдүк баран иһэр. А, ти Артем хамай. О, хана, Петр Прудецкий Атахха киирэр. Дьэ доҕор. Тугур оҥорор гынна Петр Прудецкий. Жаңы, жаңы чата, оттон табалаах уола. Көрөбүт. Онно атахтаан баран ити турумуон наада. Или сиске көһөн наада, или атаҕын хостоон ылан наада. Инни көр турар киһи тыына быстар. Онно араарыахтарын сөп. Оо, ити баар. Дьэрэ, манна то баһаарылына барта билиннэ. Ол курдук бэһис месте. Алтыс месте Николай Матананов буолла. Хэттис месте ким буолла буола? Петр Прудецкий буолла буола. Ахсыс Артем Варданян, тохсус Артем Варданян кыйтырды барыня. Кыттырды барыня. Бу онна Тохсус Марын сире көрсө Матананов кыйбыта Прудецкий иннигынан кини автоматом алтыс болла буола. Прудецкий хэттис хэттиске таҕыста. Ахсыс месте Айсен Ботуев бол бол бута болаатый. Оннук этэ ха. Тохсус Дьулустаан Ноговицын. Аха. Бу. Блин, төт төт болан хааллылар. Николай Матананов ме бэс месте буолла. Куһаҕан Болан, оту кирист. болан. Дьэ, билин кыйтырыты оҕоттон соҕотох Артем эрэ бар. Варданя. Артем олох бэһэ кадыр уутук үһүөх баатык киссэн баран антон алгыы кыһырда баһала диэххэ. Сүүрэригэр дааны, хайыыргар дааны, окко дааны тохтук үчүйдүк ытта. Дьэ, ол курдук билигин бу Дыгын Ньютун өйүүр өйдүүр дьоммутун эһиэхэ кэпсээн-ипсээн ааҕыппытын баҕарабыт. Оннотон биллэн турар, хас биирдии бу күрэҕи өйүүр Маннык улахан урбаанньыт хампаанньаларга бука баһаалыста эттэҕим аайы ытыс тыаһынан сабыдыаллаан иһиэхпит. Кинилэр баар буоланнар, биһиэхэ бу күрэхпит маннык үчүгэй бириистэрдээх. Дьэ, ол курдук, АФСЭД хааччахтаныллыбыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральнай директора Скобелева Дарья Николаевна ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Итиэннэ салгыы хас биирдии кыттааччыга, представительга, судьяларга биир тэҥ униформа таҥас-сап өттүн өҥөтүн оҥорбут. Тэтим балыһы национальнай спортивнай таҥаһы оҥорор таһаара тэрилтэ. Учредителлэр Симсев Афанасий Алексеевич уонна Бурнашов Федот Васильевич. Тэтим маҕаһыыҥҥа, тэтим брендҥэ ытыс тэһэн бэлэхтиэххэйин. Салгыы баран иһэбит. Хас биир сэттэ көрүҥҥэ үһүс миэстэҕэ Кубок Денис Аҕатаһанан норуот таптала диэн туспа анал номинация оҥорбут Алмаз Киргиз сервискэ ытыс тэһэн бэлэхтиэххэ. Дьэрэ итиэннэ салгыы доруобуйаны бөҕөргөтөр киин Атлант саҕа хас биирдии сэттэ көрүҥҥэ бастакы миэстэлэргэ биэһэн тыһыынчалаах сертификаты уунар. Онон ытыс тэһэн бэлэхтиэххэйин салайааччы Сайдам Григорьевич баһалыста ытыс тэһэ. Билигин отур кэмнэн Давид Колесов уонна Артем Варданян тахханнар хапсыахтара. Олох үчүгэй интэриэһинэй. Киши буолара буолуо. Оннуттан биир кыайбыттара. Бастыырга улахан хардыыны оҥоруоҕа. Ол кэнниттэн дьэ Вячеслав Дьяконов баар, ону таһынан уонна көтөрө туох ким баар да туораабакка сылдьар. Ээ, ол кэнниттэн Вячеслав Дьяконов Алексей Уваровскай эбит. Түөрт буолан хаалла. Махтаныахпытын баҕарабыт Хотим поблагодарить магазин автозапчастей Кармен, директор Парахин Гавриил Павлович. Бука баһаалыста ытыс тыаһынан махтаныаххайын. Дьэрэ, билигин Ону оттон. таһынан иккис миэстэҕэ бу сэттэ көрүн түмүгүнэн квадроцикл. Дьоннор манна олох трибунаҕа сүүрэн киирдилэр. Көрөөччүлэрбит. Уонна Дыгын Анютун Антарханыгар Маннайгы миэстэҕэ 1 миллион солкуобай уу харчынан хас да сырыытын толорор Дыгын оонньууларын генеральнай спонсора Прогресс хааччахтаныллыбыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральнай директора Алексей Семенович Пинигиҥҥэ ытыс тыаһа. Дьэрэ, көрөбүт кудугуттан Николай Никитич Румянцев турар Колми директора. Дьэрэ, ол курдук, хапсаҕайбытын салҕыыбыт. Дьэрэ, хапсаҕай. Давыд Колесов, Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов уонна Алексей Уворовский. Давыд Колесов, Артем Варданян, Егор. Интересный киси. Хадда хапсыыларын көрүөххэ, сэргиэххэ, онуттан кэтэһиэххэ. Мэһэн авартон Артем даҕаны, Давид даҕаны, хайаан даҕаны кыайардыы эрэ оҥостон киириэхтэрэ. Онуттан иккиэн бу уолаттар хапсаайга хара манныгыттан бастакы миэстэ буолуохтарын сөптөөх диэннэр элбэх киһи ырытар, элбэх киһи көрөр, Дьэ, кэпсэтэр этэ. бэйэтигэр Ону дьэ билигин көрөппүт. убастабыллаахтык, ытыктаахтык сыһыаннаһыаххайын, бука баһаалыста тэйэн биэриэххэйин. Ол кэнниттэн дьэ Алексей Уваровскай, Вячеслав Дьяконов киирсиэхтэрэ. Биһиги киин түһүлгэбитигэр Финалга хаалла диэ. Оннук. Дьиҥинэн тиийэр. Матанана бэһис миэстэ буолла хапсаҕайга. Үчүгэй. Олох үчүгэй. Оттон кыайарыгар иһин биир арыы чугаһыан наада этэ. Нук Павла. Чудо оҥорохто этэ улла хапсаайгабыт да. Дьэрэ күндү табаарыстар, ол курдук биһиэхэ үөрүүлээх сонун. Көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар Тыва куоракка 65 километргалы Айхан Антонов үһүс миэстэ буолла. Аны Айхан Антонова эмиэ сырдата олороллор. Ону кытары биһиэхэ Хэттон километргалы үһүс миэстэ Виктор Астатин буолла. Ытыс тэһэн бэлэхтиэххэ саха чулуу уолаттарыгар. Айхан Антоновтан дьэ олуһун үөрдүм. Бу кэдит даҕаны кыайыыга дьулуур, бэйэтин таптыыр көрүҥэр бүтэһиккэ диэри киирсэн Россияҕа боруонса медали ылбытынан Давыд Колесов, наһаа Артем үөрдүм. Бардаян, Вячеслав Дьяконов уонна Алексей Уваровский. Онон дьэ халхыы хапсаайбытын күтэбит. Артем дьэ бэлэм буолан таҕыста, көбүөр тутуор киирдэ. Уонна билин кинини утары таккыга Давид Колесов. Дьэ, Егор, этэн кэбис, ким кыайыаһын 50 на 50. Отой бик киһини эт. Мин Давыд диибин. Табарыкка хадда киси олар. Дьэрэ Давыд Онтон кураһы. ан ан тохто дибэтин өттө. Хадах киһини эмиэ хайан бараҥын. Артем да кайын хөп. Артем да кайын сөп паулу. Ок, Артем Мартынян тебен турар. Давыд Колесов. Манна турулганнык. Артем Давыдка удобной хок болумун сөп. Тоҕо такар Давыд киниэхэ атаакалыыр уолтагы төчөдү кисэр ha. Артем боллар көмүскэниитэ олох үчүгэй була. Артем Вардинян төрт кыайыылаах, Давыд Колесов үс кыайыы биир хотторуу. Давыд Колесов кыайтарар түгэнигэр манна хапсаага бээтин көрүҥэр төрдүс миэстэ аатта биллэ. Биир ба. Артем Вардиняҥҥа баа Артем Вардинян. Вардинян. Миэхэ кини инники күөҥҥэ тахсан Тутуһаналар эбит. Ок. Дэрэ. Дэрэ харах киирэн, тарбах хараха киирэн таҕыста буолах. Ахан оостук. Дэрэ. Не, Артем бәдими хара чосу дата е. Тиэ. Окохомай булач. Бу. Бу, айга. Тойон эрбэҕинэн. Тарбахха. Тойон эрбэх. Тарбаҕынан. Харахха нем. От алқас таарда. Оруйан мода. Оннук па. Дэрэ ол курдук. Артем Мартынян баһалаан көһөлөн иһэр, көбөр ортотугар кири турар. Ок, Давыд Колесов дьэ. Не туох паатыка тахтыыр. Кутталлаах пааты киттэлиир. Вязкай баҕайы текучай. Күүрбэт. Чувствуйдуур. Бу. Ол хапсаҕайга кэн сыһыаннара олус улахан бу манна кытта сылдьар уолаттартар хаамайатан оҕо сылдьан тустубут хапсаҕай улахан түһүлгэлэрин кэрийбит уолаттар төрдүө хаалан тураллар. Артем тутус диэн хаһыаталлар эбит. Адар бу хөрүгү көрдөххө Давыд аны бээтин дикки Онтон Давыды кытта тутуһан кииристэ ханна хайдах буолуой? А, ыарахан бу. Ыарахан да. Ыарахан. Тутууга олох үчүгэй Давыды. Киниэхэ чарахтан атаха киир хаап. Боо кады бу. Ок, ок, А, батты ок. котарбата ола. Көрүөхпүт, көрүөхпүт. Артем да атахтаттан манан тустун хөп. Шөйдүк тустааччы же. А, тустааччы. Ок, када. Бу. Давыд Колесов. Давыд Колесов. Нэмээн хаҥас уола. Бээтин көрүҥөр олох былааһыла сылдьар дии буола. Оннук буолар бу. Онно. Бэтэр хаайына Энигдер Давыд Колесов. Давыд Колесов дьакыйынан аҕадалыбыт. Билигин манна туох балаһыанньа буолар? Суоттаан көрдөххүнэ Вячеслав Дьаганов уонна Алексей Уваровскай киирэллэр. Вячеслав Дьаганов манна кыайар түгэнигэр кини номнуо бастакы миэстэ буолуоҕа. Тоҕо этэргэ кини иһирэ көрсөн Давыд Колесовы кыайбыта. Онтон Алексей Уваровскай кыайар түгэнигэр Давыд Колесов бастыыр. Вячеслав Дьаганов үһүс миэстэ буолар уонна Алексей Уваровскай иккис миэстэ буолар. Иккис миэстэ буолар. Онон дьэ туох оҕус. Онтон дьэ бу ким Уваровскай кыайар түгэнигэр. Уваровскай бастыыр. Дьэ туох оҕус аа. Вячеслав Дьяконов, Алексей Уваровский. Те буденнар кэнники даҕаны бу да бу да дыгыҥҥа кэнники даҕаны элбэхтэ киирсэллэр аа. Бикайте бутар куратыйтан туоруур уонна төрдүс месте буолар. Төрдүс месте буолар дии. Оннук аа. Иккиэн тоҕо уоттун кыттарлаахтар. Бидди кыттарлаахтар. Артем бастакытын хоттордо. Туоруу илик. Ок. О, хада! О, Алексей Уваровскай! Манна эмиэ, манна эмиэ повтор, повтор көрөллөр эбит, повтор. Челлендж, челлендж быраҕаллар эбит. Кураж хабан баран сылдьар. Мин көрдөхпүнэ это манна үчүгэй көстүбэт это блин. Блин, манна хатылаан көрө. Хатылааны көрө. Ата бары хамсыны барта Вячеслав. Э, ким оҥордо? Уваровскай. Ону көрүөххэ була. Биһирэбилин көрдүү, билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Дьэрэ Вячеслав Дьяконов дьэкилэр бааргын доо! Дьэрэ Уваровскай дьэ бэккэ хамсанна. Туох да диир кыах Алексей Уваровскай дьэкилэр бааргын доо! Дьэрэ тэҥинэн, тэҥинэн бу икки уолаттар Тэҥ оҕус түһүү буолла дии. Көрөхпүт дьоно. Били судьялар бээлэр баһартара. Бастакы таарыйбыт киһитэ. Онтон Алексей Уваровскай 99. Инники көлүөнэбит бу сылдьар. Бүгүн билигин. Бу уолаттар өссө инникитин элбэхтэ киирсиэхтэрэ. Бастакы хапсыһыылара мин мин билэрбинэн. Уваровскай ынырык эрэлээхтик киирдэ дии көр. Бу. Бээтин олох. Баайа хатаата, онтон ити атаҕын хайы хатаата. Онно иккиэн. Оо, Уваровскай бастакыннан таарыйбыт курдук дии. Свечка. Отбивтата. Отбивтата, аттанна. Оо, ити тоҥолоҕун. Оттон манна холобура туох икки өрүттээх. Ти былыр быггатта манна хапсаага мөккү буолааччы. Эн систээн көрдөххүнэ илиин хими бастыгы түһэ бохолой. Киһигин холобура отта. Манна манна дьылыс браво бар. Судьялар бэккэ билэллэр. Онон хайааннар быһаарыыны таһаарыахтара ол. Быһаарыыны ылыныахтара. Ылыныахтара. Тохтойон тэркэ хух. Аннык. Көрөөччүлэр бэйэтимэ көрөлөр Бу. Астанан киирди. Оттор баһыттылар аанна. Түһэн баран. Дьэ көрөөччүлэрбит. Кытаатан уолаттаргыты хаанан ыһытан биэри. Слава Николаевна Сибиде баргытау. Дьэ. Алексей Иванович Николаев баргытау. Ол тэбистен. Ол тэбистен. Спор спорнай спорнай да диэххэ эбит. Спорнай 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 да диэххэ эбит. Сожаларбыт бэргин баһаараларын этиэхтэрэ. Көрүнэр ол экраҥҥа. Тэбистен холлуу курдук. Киһи тохтон этэр кыаҕа суох. Хаста өттүттэн көрүөхтэрин Ой, манна худьааларга ыарахан оос. Ыарахан, ыарахан. Ээ. Манна спорнай да биэриэхтэрин сөбөбүт. Спорнай биэрэ маа халқы туһуннарыахтарын сөбөбүт. Эбэтэр, эбэтэр маарын кими хайаабыттарын курдук. Эми кыайыыны биэрэ ааһыахтарын сөп. Егоров билет. Станислав Афанасьев. Көрдөрүөҕэ били. Уолаттар кэн кэсэ тураллар. Иннигитин дьэ бу спортсменнар батта уҥа хаамсты түһэллэрэ буолуо. Анна да. Уҥуохтарынан ким Уваровскай наһаа кырата оҕо ти Клаваттан. Арый эрэ кыра. Даан дорогой буолбут эбит. Ол этэппит. Вячеслав, Вячеслав Дьяконов кыайыны биэрдилэр. Кыайыны биэрдилэр. Удьалар үлэлэрэ биһи хайыыр да кыахпыт суох. Быһаарыыны быһаарыыны хайаатылар. Таһаардылар. Хайдах эрэ Саха Республикатын чемпионатыгар көрбүтүм уолаттар иккиэн харахтарыгар адьас уоттаахтар уонна принципиальнай соҕус хапсаһыы. Туу манна маннык туохха кыайар буоллаххына олох тохтук кыайыаххын наада. Тоһуйаны иһин биир истиэххин наада ол. Дьэ, хатылааһын кэнниттэн Вячеслав Дьяконов дьэ кыайыыны Вячеслав сурунар. Иннигинэн гынан дьэ Алексей Уваровскай хапсаҕайдаһан тустууга төрдүс миэстэ буолла. Төрдүс миэстэ буолла. Слава, дьону хайыр. Дьон дьонноро эмиэ элбэхтэр эбит. Ситигол хатылаһаны көрүөххэ. Бу. Билигин оттон Артем Варданян уонна Вячеслав Дьяконов бастакы миэстэһин киирсэллэр. Биир кыайтабыттара үһүс буолар, кыайбыттара бастыыр. Давыд Колесов иккис миэстэ буолла. Тоҕо дьага Давыд Колесов иккиннэрин кытта киирсэн баран олорор. Онтон бырааттыы убайдылар бэйэлэрин кытта бүгүн күннээххэ харах-харахха тахханнар хапсаайды иликтэр. Онон онтон боросту олус судургу. Судьялар эмиэ араха ону билэн олорор буолтаах. Эрдэ түспүт буолан тоҥолоҕунан эрдэ таарыйбыт. Манан мен оннук же ситуация буолбута Дьулустуун. Ким бастакы таххыбыта. Уваровскайга бибиттэр этэ. Оҥорбут киһи быһыытынан Алексей Уваровскай кыайыахтаах этэ. Дэрэ. Дьэ уонна хапсаҕайга биһиэхэ алтыс эргиир. Артем Вартанян, Вячеслав Дьяконов киисэлэрин көрүөхпүт. Кыракый сынньалаҥ кэнниттэн уоннаттан Давыд Колесов бу эргииргэ сынньанар. Биир эрэ киисии хаалан турар. Бу киисии барытын билигин быһаарыыга. Биир киисии хаалла. Артем Варданян уонна Вячеслав Дьяконов. Кыратык сынньанан Артем кыайар түгэнигэр арба ким Давыд бастаандахха. Оннук буолар эбит. Тоҕо тэгэ хире көрсөн кыайар була Давыдын де. Артему онтон Вячеслав кыайар түгэнигэр Артем үһүскэ таххар Вячеслав бастыы болар уонна Давыд иккис месте болар. Онон дьэ эмиэ развязка буола туох буола. Давыд Колесов дигинен олох Вячеславы кытта наһаа хэрнэн үллээтэ дии. Ити ити кисерим кисибитин курдук кисибит оллар. Олох атын хартында булан сөп этэ. Онотон бу көрүммүт таас көтөҕүтэ барыппыт таас көтөҕүтөттөн Эмен бииринтэни көрүҥ. Онон дьэ Давыд бастыырын бастаабатын билигин бу киси бартын быһаарар уонна ким иккис үһүс буоларын эмиэ. Биир кииситтэн уолаттар миэстэлэрэ быһаарылыаҕа. Лера Арсен Сергеевич Николаев, Леонид Спиридонов, Евгений Григорьев, Дьокуускай куорат мэра бары үһүөн кэккэлэһэ олорунан кэбиспиттэр. Ардах киирсии Дьэ, бу болар. кэнниттэн, бу киирсии кэнниттэн тутатына биһиэхэ таас көтөҕүүтэ буолуоҕа. Онно тааска Көрүөхпүт. манныгынан барар. Дьэ, ол кэнниттэн тааска манныгынан барыга Тимофей Большаков, Тааска маннагиннан Борис Движков. Тимофей Большаков. Ой, Тимофей Тимофей Большаков хапсаага 12 место буолалла. Арий устук оҕус. Үсүһүнэн Николай Обоев, төрдүһүнэн Дьулустан Ноговицын, бэсиһинэн Владимир Шологонов, алтыһынан Айсен Бадуев, сэттиһинэн Петр Прудецкий, ахсыһынан Николай Маданнанов, тохсуһунан Алексей Уваровскай, онно онус 11-ис, 12-ис кимнээх баралларын билигин манна быһаарыллыаҕа. Дьэ да, оттон таас көтөҕүүтүгэр Алексей Уваровскайтан барыта тутулуктаах кини ахсыс барыыга төрдүс миэстэ буолла хапсаҕайга. Вот кини ахсыс баран баран дьэ эрдэ сулларан кэбиһэр түгэнигэр алта-сэттэ киһини сиппэтэ даҕаны быдьыдан биһэн сөптөөх былаһын Ярослава таҕыста. Молодотаҕатар киисэр тахсыбыта ол иһин былаҕана манна киниэхэ быраабыла быһыытынан Финишная прямая хаалла. Оннук. Бирэми береллер хынньанаргар, ону да кини бэйэтэ бэлэммин киисэргэ тахсарпын өп даҕана тутанна билигин даҕаны таһаарыппытын сөп. Слава аҕатын кытта кэпсэтэн баран. Онно тиэн еще бат иккен. Иккен итини хааска түһэрэллэр оллар. Еще бакадыр будет. Аа, бээлэргэ хаалыты болду. Иһэллэр уолаттар. Аҕатынааҕар арыы Дэрэ ол үрдүк кэмҥэ курдук Слава сааталар туораттан инньэ көрдөххө. Алмаз кредит сервис тэрилтэ аатыттан Кредитный союз аатыттан Народ таптала диэн анал номинация баар. Ол номинацияны күндү көрөөччүлэр эһиги талаҕыт. Ол талбыккытынан киэһэ бу таас көтөҕүүтүн көрүгүн кэнниттэн Орсай Наҕаралааһыҥҥа бэйэн тыһыынча уухаччы эһиги талбыт баатырбытыгар баар буолуоҕа. Дьэ, таххан эрэллэр уайды бараттылар. Бии хааннаах уолаттар Нам түбэтиттэн төрүттээх уолаттар бииргэ бултууллар, бииргэ эрчиллэллэр, бииргэ сылдьаллар. Вячеслав Дягонов оттон кумирин кими диэн ыйыппыппар убайым Артем Варданян кэпсээччи Аайа халаннааччы. Онно билин кэлэн. Киисэ дьара. Киисэ дьара. Эҥсиэлэ хочото. Өлүөнэ эбибит кытылыттан Нам улууһуттан уолаттар тахханнар уойдуу бырааттар киисэргэ бэлэм тураллар. Табаһа баста түспүттара. Уоннатан Дьара уолаттар уолаттара таһаарда. Таҕыстылар. Артем Борцовкада ох тустар эбит. Кыдьаллар номно эрээри билигин де ким Эмиэ бээлэрин ким тугу гынарын үрдээн тайыллар эбит. Билэллэр баа. Наар бииргэ дьарыктанан, бииргэ хайаан. Уоссагга даҕаны оскуолалары тэҥ оҕус курдук арый Слава кыайан иһэр убайын Артему. Намта диир. Вячеслав Дьяконов хаттаҕара түһүлгэ ортотугар кири турар курдук. Биба Вячеслав Дягоновка ахсаан дьэ нул бигэ буолла. Ок, үчүгэйдик тилэҕэр көрдөрүнэр. Артем Мартынян 92 сыллаах төрөх буолар. Онтон Вячеслав Дьяконов 2001. 9 сыл разницалаахтар. 9 сыл разницалаахтар эбит. Мантан икки Нам хамаандатын аатын көмүскүү дьаллар. Артем Варданян дыгын ойутугар кыттыбыта номно 9 сыла. 9 сыл Артем 9 Бу манна дыгын түһүлгэтигэр 9 сыла үти кыттыбыта. 9-та кытынна. Вячеслав Яковлев иккис Үстэ иккис миэстэ болар, биирдэ үһүс миэстэ болар. Кэлэн кытта сылдьар Онно тоннаар. Туймаада стадионугар буолбута биһиэхэ. Куруук ким биэртэн кини миэстэспэт түгэннэригэр үчүгэй өйдөбүллэри хааллара маһа. Биир хаамай баты кыттыбыт дыгын оонньуутун кыттылаа уллаабыт да. За всю историю. Тоҕуста кыттыбыт эбит. Хаамай элбахта Иван Прокопьевич Михайловскай кытыннаары уон түөртэ кыттыбыт эбит. Артем тоҕуста кыттыбыт эбит. Егор Филиппов. Иккис Мин буола. мин хэттэтэ Манна кыттыбытым. түһүлгэҕэ билигин саҥа көтүрэр иһиннэрэ компанияҕа Николай кэпсии так алтата аҕыста ыйын кытынна баалаах. Ордуктук билигин дыгын оонньуутун туһунан. Билэр киһи аҕыйах буолуохтаах киниттэн Бу. иһиттэн таһыттан бу бүтэһик сылларга сылаахсын бастакы Уолаттар тугу боотурбут бартын Любомир Ремехин элбэхтик кыттыы буолтах. НВК Саха каналыгар кэпсии олорор. Федор Федоров ти биир хылларга олох Уйбаан Прокопьевич Бүлүүсүгэ улахан торсуон оҥоро сылдьыбыта дии. Николай Николаев уонна Онно Николай Николаев иккис буола сылдьыбыта Николай Николаев. Иккитэ иккис буола сырытта дии. Иккитэ иккис буола сылдьыбыта. Федор Федоров эмэ иккитэ да үстэ да иккис буола сылдьыбыта. Дьон көрөргө курдук манна туох даҕаны санаата-оноото кэпсэтиитэ суох киирсэ дьаллар туох баалларынан Аһа маска эмиэ бу маннык курдук хартыыната олох киирдилэр тутустулар киирсэн киирэн бараллар. Дьоргоси гыныма дииллэр. Манна иһиллэр өтө барда. Туох дииллэр. Манна билигин Стакан намта тиле ок ок ок. Артем итинник еще бадык хаячы де. Үөһэттэн инник тутан баран Эриэт эбэ. Эриэт тэбээччи, онно инник туора охсооччу, илитин урдарамма. Илин умса тардан хөбөбүт. Анньан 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 бара. Атахха олох киирбэттэр эбити. Атахха. Слава диэкилэр бааргыт даа! Ок, Артем. Ок, хада. Умса. Славдан көрдө. Слав Дяганов. Кыл мүччү. Кыл мүччү. Бэһэ мас ардыһыга Уолтер Кентахан кисүттеригэр Артем оннугар Анатолий Гладков, Дьяконов Слава Төр, Николай Дьяконов буолбуттар. Түөт убайды бырааттылар. О, хада! О, хада! Вячеслав олох ыгардыгар. Ыгардыгар. Посадка. Ара, о, Артем, Гоноров. 15 күнне хаалла. О, Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов. Чемпион. Хапсаайга бастаата. Анна. Хапсаайга бастакы Вячеслав Дьяконов, иккис место. Давыд Колесов, үһүс место Артем Варданян. Вячеслав Дьяконов! Да-да, Дьяконов чугаһатта буолаҕа эмиэ. Уопсайга хаддах эбитэ буолла. Уопсайга Дьулус Вячеслав Дьяконов Николай Матананов, Варовскай Алексей Варовскай Алексей арый нер сылдьар Арый буолла. нигар. Бастакы место буолла. Да, үчүдүк киристэ Вячеслав Дьяконов хапсаайга. Манныгы киситигэр Айсен Ботуев хотторон баран телох. Утуу бу ырган кишилери оҥортулан кайтаата е. Онно. Бастакы эргииргэ орточу Айсен Ботуев хотторон баран. Олох үчүдүк киристэ Вячеслав. Дэр билин онтон кылгас рекламна тохтолго барабыт. Ол кэнниттэн төннөн кэлэммит хайаан даҕаны эһиэхэ уопсай балаһыанньаны билсэн эрэппит уонна таас көтөҕүүтүн кэпсиэхпит. Дьэ билин оттон хэттис финальнай көрүмүт саҕаланара олох кыра хаалла ыган кэллэ Дыгын оонньуута бүтэрэ уонна оттон манна Алексей Уваровскай билиҥҥи туругунан иккис миэстэ буолан иһэр Николай Матанановтан алта кыайыы сырдыктаах иһэр ол кэнниттэн дьэ кинилэри эккирэтэр Вячеслав Дьяконов кини оттон Вячеслав Дьяконов сүбэ 9 очколаах кини Матанааттан биир очконан хаалан иһэр. Ол кэнниттэн дьэ кинилэртэн төрдүһүнэн Тустан Нагивич сылдьар 32 кыайыы очколаах. Онон дьэ көрүөххэйиҥ. Маннаттан биир уол таас илдьибэт диэн эттилэр. Хайалара эбитэ буоллун билбэккэ сылдьабыт. Онуттан инньэ гынан Алексей Уваровскай барда бэйэтин тутулта. Кыайыы дьылҕата. 4-5 кини кыйда даҕаны кини бастыыр. 4-5 кини кыйда даҕаны бастыыр. Ыччат ыһыгын Андархана Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Давыд Колесов. Дьэ бу көрбүт курдук түмүкпүт маннык Алексей Уваровскай 22 кыайыы очколаах, Николай Матананов 28, Вячеслав Дьяконов 31, Дьулустан Ноговицын 32. Хада олох чугас эйпотта. Вячеслав Дьулустан Ноговицын. Халхы Айсен Ботуев 34, Артем Варданян 37, Тимофей Большаков 38. Владимир Шологонов 4-6, Николай Обоев 4-9, Петр Пурдецкай 4-9, Борис Движков 5, уонна Давыд Кольцов 5 2 очкола. Бу көрүн эрэ Дьулустаан Ноговицын үс көрүҥҥэ бастаабыт эбит дии. Ото Москва тааска бастыылык отто. Тааска бастыылык эбит Уже бастата дьэрэ. Бу сүүрүгө ду, тутуҥҥа ду, үс төгүл үскэ ду. Хапсаҕайга ду биир киһини кэлбит оллар. Олох тахан кэлэн сөбүбүт Итиннэ хаттаа диэтэ аамай туга. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Николай Матанаалкыда тобу төрдүс. Тутум эргиргэ бэһис. Чо барыта минник ортоку хырытта. Медицинскэй клиника аатыттан Онон да билигин финальнай хапсыылар таас көтөҕүүтэ. Хапсаайга оттон олох арылаахтык Вячеслав Дьяконов баннаги эргиргэ Айсен Ботуевка хоттору хомолтотун билэн баран утуу субу утарсааччыларын барыларын кыайталаан бастаата. Давид Колесов хапсаайга бэйэтин көрүҥэр иккис Артем Варданян үһүс миэстэҕэ таҕыста. Онон дьэ бары даҕаны Артем Варданян, Давыд Колесов уонна Вячеслав Дьяконов. Олох үчүгэй интэриэһинэй айымньылаах хапсыһыыны көрдөрө сылдьаллар. Дьон-сэргэ хайдах аҕыйаабыт курдук буолла. Интрига үттэ диэтилэр баһылаах. Атаһын аллараа түстүлэр де. Дьоннор аллараа түһэннэр ити түһүлгэ чугаһааннар аҕыйаабыт курдук буолбуттар. Тэлэһийэ шө баатык олорунан кэбистилэр хонууга. Шө бааты Аллах. Дьэ онно билин таас көтөҕүтэ. Дыгын оонньуутун икки тыһыынча сүүрбэкки сыллаах күрэҕин бүтэһик көрүҥэр Түмүктүүр көрүммүт буолуоҕа. Таас Таас көтөҕүтэ. көтөҕүтүгэр Уйаһаттан устар шө баайы көр. Тимофей Барсуков, Барта Сунтаар көстөр. улууһа. Итиэннэ Борис Ото бу таас Песков, көтөҕүтүгэр Амма, Жеребьевка иэн хоох Николай манна Андреев, хапсаайга Ньурба. бастыгынан туораабыт киһи кини Ол тааска кэннэ бастакынан барар. таас көтөҕүтүгэр Дыгын Ол эбэтэр Лэгэсмэнэ хапсаайга 12 Дьулустаан место буолбут киһи барарын холобура көрүөхпүт. Тимофей Баршков бүгүн тааска бастакы көтөҕөн барыаҕа. Дьэ, Дьулустаан Ноговицына кэрдиэхтэрэ да буолта. Дьулустаана, Антон. Сенсация такка да манна. Ох диэханыыбын. Наһаа явно, да, Дьулус. Дьулус 205 метрен эйдерди. Онно 120 киллаахтаах. Антон эмиэ да арааһынай болон сөп. Бу хаҥа киби туоттар. Хайдах-хайдах бэлэмнэнэн кэлбиттэр эмиэ биллибэт. Ок, ты бу хыддар. Хадыры буолт эмиэ азартаах паады көрөрүстэр. Ая хылын эмиэ дыгыҥҥа таххан. Киисэ хадьар буолар ол. Буогы киисен де. Онно. Тимофей Большаков. Манна тон арый алта кыайыы хырдыктаах буолбакка үс-төрт кыайыы хырдык баар олор улахан интрига буолта билиим батта. Алта очкоен элбэҕэ бата. Элбэх. Онутон Дьулустаан Нагивисыгын аахпаккын кини иһин биир бастыыр. Ону таһынан биир уол эчэйии ылбыт диэн буолла. Иннэ гынан онтон үс киһини кайда даҕаны. Оо, хорох дьоннор. Бу манна итиитэ бэт буолан тух туга Сүүс киллээх таас сытар инитиэр. Сүүс килэлээх. Самара таас. Эһинигилге таас көтөҕүүтүн көрүҥүн арыйар. Тимофей Большаков уонна кини кинини аралаан иһэллэр Денис Васильевич Заволоскай. Тимофей Большаков дьэ хааман иһэр. Тимофей Большаков бастакыннан барар. Эмиэ тугун уһулан баран ижаарыгынна инне улаана кура хоох бардахана таас хайаалааччы курдаах бардахана онно халын туга таҥаа ох бардахана кыбыллаалааччы кыбыта эккен Искер дьэ. Искер аа. Бу манна эмиэ кыратык быраабыла уларыйбыта, урут буллаана биһи туохтаах этдьэр этибит. Бу манна фаланга пальцев туох эрийэр этибит. Лейкопластырь. Онтон билин буллаана ону улаа испиттэр. Онтуката иддьэр буолбут. Онно уллаана кур тугу оһох буолуохтаах. То курга ыйана оһохтаах уостанан таас. Онно биребеккелехтаахтар. Курга урдахана тааскын курга урдахана будан ыраахыдьаа. Араһана албас элбэх кэннэ. Албас элбэх. Амне дааны албас элбэх. Онноор таас көтөҕүтүгэр диэн. Онноор таас көтөҕүтүгэр. Ана ти ити таас үчүгэй баа. Холобура араастык ылахаар. Иһин уһун илилээх киһиэхэ да үчүгэй. Кылгас да илилээх киэхэ шүйэ онно улаана маннык тарбаҕынан тутан урут иддьэллэр этэ уолаттар. Аринкиннаах Аринкиннаах Уйбаан эмиэ оннук иддьэр этэ. Оннук да иддьэргэ ити таас удобнай. Оны спортивный снаряд курдук диэххэ. Ол иһин харыстаан мээнэ дьоҥҥо көтөхтөрбөккө эн сылдьаллар бутааһа. Олох контейнерга хатаа. 115 килэ. 115 килэ диллэр дааны биһи хаанара ыйаан көрүп 118 килет. Инник ырар таккар. Андер 120 да болар бу хаапта. 120 да болар. Маннык сиргэ хытырдахтарына 120 киле болар. Мене жүрбүнэн чордон 2 метр чибите. 100 килелээх бөдөн уол. Яра Тимофей Большкоп тааска тааһын баба тутан эрэр. Шө баатыр баатыгар удобнай балаһанньаны. Бастаан атаагар уран баран өссө бидде көннөрүн наада. О. Илитин сүрдүк көннөрөн баран. О. Дьэ ол кэнниттэн Хам улаханада манна Хам ылар вообще надо манна. Наоборот, простой замок, замок эрэ надо. Кини ыйана хадьан надо. Кадар наһаа үһэ көтөхпөтэй. Аһара үһэ көтөҕөр буллахына эти тыҥҥар хайар. Аа, тыҥҥан хайар. Дьэрэ Большаков барда. Большаков барда. Бэйэ метрэ чугаһатта. Уота баһаамай дьэллэрэ буолуо. Сүүстэн сүүстэн лаппа таһаараллара буолуо бары. Үксүлэри таһаараллара буолуо сүүстэн. Таһаараллар. Бэлэмнэрэ үчүгэй дии. Таһаарыахтарын наада. Хада Большаков олох биир тыынынан барар. Биир тыынынан барар эбит. Ак хынньанна. Алтуонча метра. Тохпут эмиэ халламмыт тыырга эмиэ бу тас жарга оо. Аты оньоҕо даһала бадаһалааҕо. Оннук да буолуон сөп. Варасага олох үчүгэй буолла холобура. Бу бу балаһыанньа. Тимофей Большаков ханаата оноду түһэн баран баҕарабыт Амма улууһун Чапчархан нэһилиэгиттэн Борис Движков. Борис Движков. Николай Обоев, Ньурба. Биһиги судьяларбытыгар таастарын дьэ илдьэн тэптэри ууруохтаахтар. Борис Движков билигин Амма чапчылҕанын ыччата. Ой, манна биир дойдулаахтара төһө эрэ киэн тутта олороллор уолтарын көрө-көрө. Туох туох 5 метра 80. 5 метра 80 сантиметр. 5 метра 80 сантиметр хиджибит Онтон Тимофей Большаков. Че че таха мөлтөх көдүрү була. Олох мөлтөх ба. Анна. 100 метрени таах ыдьахтаахтар. Бары. Онтон ба тугара жара булу. Онтон ол иһин. Итэри киссибэккэ. Тугун кис Айдан көр айдан көрбөдүм ээ. Дахтаммытын. То бу иннинэ уже ол хайаан манһыртаadi. Уже күрэхтэһэн манһыртаadi. Биир неделя аспыт этэ. Күрэхтэспитэ. Оттон күрэхтэспитэ эмиэ үчүгэй курдук. Үчүгэй баа буолла. Массыына ула. Массыына ула. Маннык формаҕа таххан баран онтон туора бириис улахан бириис ыллаха хатанар буолла. Ээ бэйэтэ урбут эбит. Хайа хатаабата. Ижжа хатаабата. Ата хайа ижжа хатаабата буолла 100 метреттен таһаарар. Борис аны иттэ. Борис эмиэ көннөрү илиитин. Олус эдэринти. Уоттар олох О, бу олох чэпчэкитик дьэ. Аа, кура кура үчүгэй бадагалла. Кура хох ижжелебит. Ижжеллеребит иккен уоттар. Дьигинэн кур хайыра көмөлөһөрө. Хептаахтык туһаннахана. Араах ижжерге. Наһаа ага тардыбаккара. Егор Баннер кордун 190 да? 190 ча. 196 да костуга. Тэмин нар бүтэһик барааччыбын. Капсаага бастаан баран дьэ. Онно уже бүтэһик барар булахана уже ынырык преимущество. Бартын билэм була. Билэм бу. Онно номно уже туох кыайыга дьулуур бартын баһарар була. Онно бу холобура мин эйин холобура ханна тааска ньоҕойдоо ньоҕойдоо баран иһин көрө иликпин холобура. Олох күүскэ баран дьоллор дьулуска эккирэтэн көрүөн да дьулуһу. Холобура маннык дьулуһу эттэххэ да биирдэ бастыгын дьадаттарынан ньоҕойдоон көрүөн да. Хим биир ньоҕойдоон көрөм этэ була. Антон ситерим хиппэтим это уже другая. Тоҕо до конца барачын суой холобура. Тоҕо до конца барахтаахпын эми. Уже кайым бараммын. Тоҕо до конца барахпын. Уже барта хаялар да чапчаалар да. Антон битер булай. Борис Движков. Эһэннигитигэр Сахааччы бирииһин кыайыылааҕа. Борис Дюшков дьэ барар да баранна. Ыарахатта. Сынньана-сынньана барыан наада, тыына быстар буллаҕына. Борис Движков. Онон манна наһаа өр олордоххуна киһи атаҕа хайа затекайдаалар. Ону улаана Утуйаалар да. Утуйаалар, наһаа өр эмиэ олорумаха наада. Тураргар, мантан тураргар өр олордоххуна тураргар эмиэ эрэй. Дьэрэ, Ити. бу Ыарахан, масатыга ыарахан. биллэр сиһэ бар. Ол иһин хайдах да гынан түөһүгэр өссө бараҕан таһааран барда. Дьэ, биһаат эргийиэххэ Хада, о. Ол, 101 метр. Бакка барда. Бакка барда. Такоһано. Еще. Борис Дюшков билиҥҥи турунан бастаан Дьэ уол эмиэ көрөөччүлэр болҕомтолорун ылла буол дьэ. Ладно. Бары бастаатылар Бориһы. Хайаабата дии, бырахпата дии, ньоҕойдосто. Дыгын өньөтүн түмүктээтэ. Өтөс бэлэхтээхэн Боотурбутугар. Аммалууһа Чапчалҕан нэһилиэгэ. Уонна кини көрдөрүүтэ 101 метрэ 4,2 сантиметр. 101 метрэ 4,2 сантиметр. 101 метрэ 4,2 сантиметр. Оттон дьиҥинэн маннык ылан көрдөххө эмиэ Итиэннэ салгыы таһыччы көрдөрүү Николай Обоев, Ньурба, Орто, орто көрдөрүү. Дьулустан Ноговицын, Горнай. Дьэ, билигин Дьулус туга? Туга? Билигин атын ким илдьэр? Николай Обоев? Чугаһаата диибин. Чугаһаата. Онтон дьэ Дьулус Ноговицын. Дьулус дьэ уһуннук дьааччы. Уончу мүтүн өһө көтөҕөччү. Дьэ, Николай Обоев секторга Киирэн бэлэмнэнэ турар. Маннаттан тааһын киниэхэ туруоран биэрдэ. Уонна магнезилата. Борис Дюшков чөпчүкү ааты дедигор. Хоху аты хаама сылдьар. Сүүрэ сүүрэн ылар хайыр. Манна олох дьоннор хытынан биһаачылар бытта. Сени билэр киһи элбэх буолуохтаах, онон оттон чурапчылар буолбуттар эмиэ Олох акылаабатах даҕаны бытта. Онтон туох булла ди? Наһаа оннук Принципиально буолуохтаах. Принципиально вот принципиально бит буолла кисиэти булу. Ну до конца барыйты булу. Оннук. 105 метрен дьэн сөп этэй. Оннук оннук. Олох күскө ньоҕойдо хаатаабыта боллар. Хем биир манна уже барта хайаан турар баһарлан. Ааҕыллан, ааҕыллан турда. Секунданнар хем биир ааҕа олордохторо дьыбарт. Николай Боев дьэ барар уолана, Ньуба уола, Ньуба Ньугуна. Дара этэ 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 хиинэ тааһы дьэх пай көрүннээх Оттон бу эдэр уолаттар идиэтилэр ба. Киһи бачча бэлэмнэнэн маан бу кэнниттэн уже күрэхтэһии күрэх күрэхтэһии суох. До конца бараханаара. До конца бараханаара буолла. Бэҕэт да үчүгэй буллаа дии. 105 метрини бардахына кэннигэ хайыргар үчүгэй буллаа. Оннук па. Личнайгын Запастаах дьаҥын десе. Запастаах дьаҥын. Личнайгын хим биир хайыр буллаа дии. Оҥоро хатыр буллаа дии. Кэннигэ. Холобура билин личный дарахана. Онно хим бир опыт буллаа дии. Эн манна элбэхтэ хайыгын, олорон, тыынаан, хайдах курдук хим биир өйдөн өйдүү саныы сылдьаан буолла. Хайдах гыммыккын. Хайдах этэй диэн. Оннук була. Киһи өйүгэр була. Өйүгэр Өйүгэр санаатыгар. Николай Обоев хынньан олорор, таас көтөҕөн кырата кытта уол тыын ылар. Киһи тыынын төһө хайарым аны холоо таас көтөҕөн А то аһары иһэ көтөхтөххүнэ оро бу туохха баттыыр. Уна күскэ хаам тутуохха наада диигин диэн. Онно наоборот тутуҥуохха наада. Күскэ хаам тутар буоллаххына наоборот бу тыҥаар баттыыр дьэн истэххинэ. Илигэр ыйана алайын наада да. А, илигэр онно ыйана алын наада мана аллараттан ылыхын наада. Онно бу быччыҥнар күтбэттэр була. Кислород наада боппу. Ну дьигинэн ордук. Дьэ, инник баһара олорор инник. Биһи билбэппит була Егор. Уопсанан мин элбэҕи дьигинэн кэпсиэхпин сөп даҕаны бу тугу көҥүллээбэт миэхэ. Туох диэххэ сөбүй? Үс хатын аурата да? О, аурата буотах. Уопсай бу трансляция буллаана туох буллаа? Официальная трансляция буллаа. Мин элбэҕи хатаан эппэппин. Я Николай Обоев эмиэ сүүскэ тирдибэтэ. Тубу үс уолу Алексей Уваровскай хитер кэмигэр хитер хитти даҕаны. Онно онно курдук бастыыр. Аататыга Ньурба Ньургуна Николай. Ара хитер була Алексей Уваровскай де. То ситен надо була. Бачча туох биэбитэ. Таҥара билэҕэ. Аа, баянай биэбитен. Алан. Ылыан надо. Дьэ Дьулуспут бэлэмнэнэн эрэр. Оо, Дьулус бэлэмнэнэрэ. Бэйэтэ бэйэтэ хылай процесс була. Наһаа процесстаабата буолуо. Араас киирэ да. Мааран бараһыртым. Аны балаакка хай. Николай Обоев көтөрүүтэ Ыйытабын булла. 3 метрэ 80 сантиметр. Асан үлэ диир. Онон Улаханы быстыбатах та. Билигин кыратык хайаабатах ту, уһуктубатах ту. Ахсыс сырыытын. Диэххэ. Хапсаайга наһаа нежно нежно киристэ. Россия уонна аан дойду кылаастаах мастардыытыгар спордун маастара экипировката Остановой тяга Россия маастара уонна Саха многоборьетын спордун маастара Горнай улууһуттан Дьулустан Ноговицын. 73 метр аҕа Николай Обоев. Николай Обоев эмиэ куһаҕан оох көрдөрүнү көрдөрдө. Таас көтөҕүүтүн Үчүгэй киисилэри. Үчүгэй өйдөбүлү хаалларда. 205 метрэ ровно. Николай Боевка эмиэ махтанабыт. Мастардыһыга, ыстаныыга. Эмиэ тугу оҥоро сытта дии. Бар диэбитим дии. Туох диэххэ Интриганы оҥоро сытта. 311 метрэ дьүйдэ. Дьэрэ уолулан эрэр Дьулустан Ноговицын. Дьулус. Хасан үлэ. Дьулус Ону куду бэринилээх үлэтигэр а? Билигин таас эмиэ элбэҕи быһаарыы хартыынаны киниэхэ көтөрөн биэриэҕэ. Дьэрэ манна Онотуннар бу Бу таҥаһын кэтэр. Бу таҥаһын кэтэр, бу бейсболкатын кэтэр. Таас көтөҕөрүгэр. Бу туга эн туох буолуохтаах? Тири тири эн тигиллибит буолуохтаах ити мастеркатыгар. Бииригэр оннуктаах бу мастеркатыгар оннуктаах дуо таас халтарыйбатын гына. Онно ити станан хөбүлээн кэтэрнаа. Тааска Тааска именно бу көрүҥҥэ. Аажы аажы бол бара турда. Үөмэн хаамара. Онтон ити эмиэ туох буолла стратегия буолла. Киниэхэ тыынарыгар тыынарыгар не хаамарга быдан ордук буолла. Ити көрдүн ана алларааттан ылар дии. Илиитэ ыйана сылдьар күүрбэт илиитэ. Успат. Илиитигэр тааһа ыйанан олоро сылдьар. Онно уол бара турар. Блин, олорон хынньаныа. Ол кэнниттэн бүтэһик сылларга бу таас көрүҥэ буолар ээ Дьулус Дьэ Дьулус хаддара хайыах курдуга. Блин эмиэ рекордун тупсарыах курдук. Кыһыран. Онно кэлбит курдук хаддара ыһылына. Хас бидди уол бэйэтэ көрүннэрдээх. Көрүннэрдээх. Онтон биддестере бу Дьулус Ноговицын оттон таас көтөҕүтүгэр кини бэйэтин көрүҥэ. Бу маннык олорорго уонна туох дии Раһаныйдаан олороллор дьоннор удобнайынан. Киһи атын атын Дьулуска ынырык удобный быһалаах. Көрдөхпүнэ ити олорор диэт баай. Уһуннук олороччу дии. Аа, уһуннук олорор. Туох да затекайдаава дейм баала. Олорор, тыынын билин ылан баран. Албар-сабар, булгунньах курдуктар. Э, блин. Олбор түһүүлээх уонна тахыылаах. Дьэ, уһуннук олордо бу ырыга хардахара. Аа, уһуннук олордо. Уолаттар сыл ахсын учуоттууллар. Сыгылга бу эбэһээт киирэн. А, ол турда. Ол, ол чэпчэкитик турда дьэ. А, ну, барда дальше. Херее доллары бата о. Онно. Кыах, кыах бас бар ола. Бар. Үш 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 метрға идже да. Иджен хөп. Онно туох булла ди. Билигин хапсаайга иккире икките үстэ киристе да. Үстэ үстере киристе. Не буллаана хени эми хааллаа ди. Хенедин барабадах буллаа ди. Билигин иджен хөп. Онно кыһырар та ди. 105 метрени то 200 Эмиэ бастан сөп этэ дигин ана Дьулус быйыл. А? Быйыл эмиэ олох бастырга чугас сырытта. А, олох чугас сырытта. Оҕугар дуу, э, тугар, ыстаныытыгар дуу эбэтэр хапсаҕайгар дуу биир киһини кыйан биспит оллар. О, хапсаҕайга биир киһини кый. А, биир киһини биир кыйбыта оллар. Номно олох атыннык билин. Кыһыл көмүс медаль иһин киирсэ дьиэтэ. Оннук булла. То өссө киһиэхэ наада диир бу. Айка да өссө биир Уоттар өссө киһиэхтэрэ. Николай Матананов мен до конца барды хыды баам. Хере херете хараты көрдөх. До конца барар Коля. Түрдүн саһы дери кисere олу Коля. Аттан наһаа да түүрдүнүгэр 36-тыгар 35-гэр диэри лаппа кисер буолта. Кисен сөп. Та ылырдлы кисера була. Диһаны. Хаддара хаҥа өссө үчү буолан иһэ киһи курдук Николай. Онно сылтан сыла биллэн иһэр Хапсаҕа иин билиннэ аҕай дии. Маха биллибит. Онно тоқ була. Николай били иһи курдук профессиональный спорт көрүҥүнэн дьарыктамматах оҕордаҕатта. Ол иһин ол иһин били туга ресурсата бар була. Ресурсата бар. Бар. Холобура че профессиональный боксаҕа сүбэ хаастарыттан сүбэ алталарыгар иннер улахан бойдор оҕон бу бите аалды ресурсаларыгар. Оннук оннук болар була. Ким бир киһи ресурстаах була. Дити илите ары үһэ тахсыбыт. Ону көннөрүн наада. Субуруйар гына. Таха. Уонна сынньаналар. Дьулус тугу токуйдура болой? Туох диэни туох диэни тугу токуйдура болой? Үлэтин токуйдура боло. Ону ону токуйдаабат. Тугу токуйдура боллар. Дьулус нагыбытсын бэдеме наследие оҥобу ки бэдин атын күүскэ аттапы ки олор кинини билим манна Саха Республикатыгар саха мунугу барытын көрөр дьоннор чисто бары билэллэр. Оннук була. Бары убаастыллар, биһи бары кининэн киэн туттабыт. Маннык уоллаахпытынан олуһун диэн сөбүлүүбүт Дьулуһу. Оннуттан Дьулус лидер була. Дьулуһу олох народ таптыыр эбит. Оннук Павла. Рекорд кэтэһэллэр эбит. Ону Дьулус эмиэ бэйэтэ ону билэр эбит. 2-3 метр баар бар Баар баар була дии. Рекорд рекорд 300 метрini дьиэ да. Иджен сөп. Иджен сөп. Мин Дьулуска итэҕэйэбин. Дьулус диэн осынан. Осуна Дьулус диэн аат ынырык аат булла. Рекорд тупса. Оннук, оннук. Маннык үчүгэй форма хаһан кэлиэххиний уонна диир Айсен. Манна иһиллэр. Ынырык ыраах олоробун даҕаны манна мантан иһиллэр. Ит диир. Бүтүөх маарам диир быһалаах. Ит диир. Рекордго... Оу, дьэ барда. Дьэ барда, Дьулус. Көрөн бэйин табаарыстар. Дьулустан нагыбытын иһигэ ини диэ. Тулур. Хада, барар буолла да. Тулур. Дьулур. Диэн. Хамыра, хамыра түргэтээбит Дьулус кэннэ. Арыы дыгаллыбат. Ахсыста кыт, ахсыс сырытын кыттан дьэ Дьулустан Наговицын. Дьэ дохсун тустарынан Дьулуска. Көрүстэхпинэ Дьулуһу бээтин эмиэ эҕэрдэлиэм. Киниттэн стабильный киһи бэйэтэ бээтин көрүнэригэр оттон мас тардыһытыгар, ох саатыгар уонна бу таас көтөҕүтүгэр олох эрэллээхтик блин эмэ бастаан иһэр. Бастаан иһэр. Таас көтөҕүтүгэр былырыын эмэ кини маннык үс көрүҥ түмүгүнэн бастаабыта. Хэттеттен үһүн бастыр диэн улахан көрдөрүөдэ. Оннук булла. Эти түөт көрүҥүн арый ортотугар бэһис 200 метр 19 сантиметр. Кыраннан 30 метринен тиийбэтэ. Антон олата туох туох диэтэ быһалаах. Эһиил. Эһиил кэлэммин оҥоруом диэтэ быһалаах. Түөт көрүнтэн арый ортотугар хажыыта болар бытта. Бэһис алты сырытта да ортотугар сырытта дааны Бастан сөптө. Бастыр бастыр булла. Үс көрүҥҥэ бастаан. Онно. Хапсаҕайар табылыба дайылах. Аа, хапсаҕайга икки Тохсус месте улаалла. Икки круг. Намно тааска дөрөөдөр. Уонна кини киниэхэ кини салтына эрчиллэр уолбут Шологонов Владимир Түһүлгэ киирдэ. Үөһээ Бүлүү Нера Владимир Шологонов. Владимир Шологонов. 2005 сыллаах төрүөх толору сүрбэ аастаах. Чурапчытааҕы физкультурнай институт устудьуона эһэн Владимир Шологонов. Дьэрэ Кыахтаах уол Владимир Шологонов. Сүүрэ тапта. Владимир Шологонов бу таһаагытары манныгытын билсиһэдьэр Дыгын ойутугар сүрэхтэниитэ. Онон эдэркээн, саамай эдэр Дыгын ойутугар баар боотурдартан биирдэстэрэ Ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Дьэна, ол Дыгын хаама. түһүлгэтэ хайдах курдук эдэр ыччаты көрсүөхтээҕий? Владимир Шологонов барар 5 метринен лаппа эрлээхтик кэллэ. Кыахтаах уола эбитинэ, эдэр уол диэтэххэ. Бу маннык таас көтөҕүтүгэр ким Егор? Киһи сиһэ төһө быстарыы, киһи сиһэ төһө ылайарый? А? Сиһэ аттан кии-кииттэн эмиэ атын-атын. Холобура мин атаам зикайдыыр этэ. Антон хайдах хайыыргыттан ити тааһа тутаргыттан тутулуктаах. Арый үөһэ тутар диэти көрдүн илиитэ. Илиитэ күүрэр буолуохтаах. Илиитэ күүрэр буоллаҕына ол аата сиһэ күүрэр. Училище Олимпийских резервов Илиитэ күүрдэ, ол аата эмиэ торс күүрэр буолар, сиис эмиэ күүрэр буолар. Ол таһынан эмиэ атаҕын күүрэр. Халгын элбэх барыыр организмын. Ол иһин кыраны бараан. Дигинэн простой токудаатахха. Оу, Дера Владимир Солгонов хаһатаата уонна айаннаата. Оу. Чаҕуһун оҕон чүмэтэрин эттэ ола. Сүрэхтириитин оҥордо. Үөһээ Бүлүүттэн өссө биир саҥа боотур Владимир Сологонов! Дьэрэ, Владимир Шологонов олох үрдүк аҕыс метрэни иттэ баһылаах билиэн биһиэхэ руданы Владимир этиэхтэрэ. Шологонов көрдөрүүтэ 83 метрэ 83 метрэ 87 87 сантиметр. сантиметр. 83 метрэ 87 сантиметр. Итиннэ салгыы билигин киирэр Айсен Батуев. Бэлэмнэниэҕэ Петр Прудецкий. Денис Васильевич Заволоцкай үһүс сырыты кэлэн таас көннөрү сылдьар үс уола Дыгыҥҥа кыттааччы. Дьэрэ билигин оттон эһиги инитиэр хаамыга Айсен Ботуев, Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү оттон биир чаалхай ыччата. Манна оттон уопсай түмүккэ кини бэһис сылдьар. Билиҥҥи туругунан Айсен дьэ хайдах ыларын көрүөхпүт. Дьэрэ. Оу, хада. Ол хаддара тугу эрэ дьэр эбит. Атаҕы ыдьар тобу. Марын сүүрүү иннинэ мелох атаҕы. Оо. Оо, тугу эрэ дьэр буллаана дьигинэн. Эдьэ хота ота. Эдьэ хота ол. Эһиил диэн баран. Владимир Солгоновтан иккиэн Ол бэйэтэ билэр бу. Онно. Үөһээ Нам нэһилиэгэ. Аа, чэй ылбыт те. Чэй ылбыта. Манна хаста да кэлэ дьүүтэ дьу бырастарга. Аа, Марта мыһа. Маантан Хасырдата мыһа. Хасырдата мыһа. Тым тымнатар хайыр. Оу, тыгырхан эбит. Айсен Ботуев. Аа, Айсен. Ара. Онна буол туран барда. Дэ хамта. Эре Әчейлээх кыдьар буол диэтэ холох күүстээх ханаалаах Эчэйи төһөлөөх элбэх киһини маннык арах таабыта олора да. Оннук баал. Дыгыҥар буолбатах. Ааттатаары сүүрэн аҕай иһэр. Онтон объем оҥорор булахына иһин биир эчийила. Ону улаана хөптөөхтүк аһарарга үөрэниэхэ наада. Бары эчийил олаллар. На износ үлэлиир булахына иһин биир эчийила. Хим биир хим биир ылаа. Дьэрэпиэ химметрэн эргийдэ. Тугун эрэ кэлэн хим биир эрдэрдэ. Хим биир быстар була тугун эрэ. Ол дьарык тугатыгар ба, процеһыгар ба. Хим биир быстар тугура. Ону хөптөөхтүк хөпкө ханньанаан, кэмигэр ханньанаан, кэмигэр эмтэнэн, хайаан. Ну, оннукка эми үөрэниэхэ наада. Бу уоттар эмиэ ону хайыахтарын наада. Асем Батуев манна Үөрэниэхтэрин наада иннэ. Эмиэ биир туга буллаа дии. Аҕа сыллаахха кэлэн Ой, Асем Батуев эһиил өссө күүстээх эрчилиини оҥорон кэлэр уолу. Аа, оннук эһиил өссө интэриэһинэй буолар. Билигин хаҥа чемпион баар буолуо. Ол чемпионы дэ эһиил эккирэтии буолуо. Армияҕа барбыта уоннаттан дьон-сэргэ барта. Айсен Батуев наһаа да өр армияҕа ырытта диир. Уонна кэлэн баран бэйэтин көрдөрөҕө диэбиттэрэ. Айсен турда уонна танайынан эһэр уолбутугар Игин олох форматыгар сылдьар да Айсен. Айсен олох үчүгэй форматыгар сылдьар этэ. Сүүрүүгэ этэ хайаата ити арый. 12 буолаалла дэ. Сүүрүүгэ Ото дьэ атаҕыттан хайыр баала. Оннук буолуо. Айсен Батуев эһэннигитигэр Дыгын анньытын түһүлгэтигэр бүгүн түмүктээтэ. Өссө биир. Сене. Өссө биир Билэн бүгүн биэххэ. түмүктэннэ. Ол үчүгэй баадьыгынан форматыгар сылдьан. Хитэри оҥорботум диэн тохтоох баһылаах. Бу, умса көрө сылдьар. Умса көрө сылдьар. Бэйэтин бэйэтигэр. Олох улаханнык абарда, Айсен. Бытта. Оннук. Ытаа хайа ытаата буола. Оттон бу мэнэх кэлэмҥэнэн курахтаспаккын була. Хим биир бу Дуон урдаай хылыба. Ки хайыр булла. Дьоннор ону өйдөөбөттөр өттө. Бу бу оттор туох баар туохтарын уран тураннар, умнан тураннар. 69 метр 95. Туох баар туохтарын уран тураннар дьарыктананнар. Манна бу биир күн, икки күн кэлэннэр киисээллэр. Хатама туура хатаммаат тугун эрэ хайаалбыт диэн Кыһытыттан кыһытыттан хайыр була. Үлэ барыта бардаа дии. Бэйэтэ хото көрөллөөбөтөх була онно. Онно элбэх киһи үлэлээтэ дии. Аңара. Он Жайсен Ботуев характерын көрдөрөн эһиил кэлэн өссө дакаастыан наада буолла. Онсу ти эдэр уоттар өссө элбэхтэ киирсиэхтэр. Уваровскай Алексей, Вячеслав Дьяконов, Ботуев Айсен элбэхтэ көрсөллөрө буолуо. Өссө элбэх таһымнаах киирсиилэри Көрөрбүт буолуо. Аа, көрөрбүт буолуо. Эдэрдэр дии уонна саастара. Марта этэҥҥэ улаана киирсиэхтэрэ. Нэрэ Петр Прудецкий. Таа хадда жарый Петя? Петя улаана мин бигге дьарыктамматаам оттон хапсаагара дьарыктана хачыбыт. Тан хин сүүс метрини жара болуота. Кыахтаан кыахтаах. О, чоболохотун тутта хаддара. Ары ити эмне Күүскеме болуха. Петр Прудецкий, үөһэ жаны. Бу бу тааһа буллаана инник ылахха она биир өттүттэн эмиэ ылахха. Она киһи хайдах хайырыттан. Кимиэхэ хайдах удобнайынан. Призери болан бу ванна тыгыҥҥа бэйэтин кыаҕын угун көтөрө. Ол иһин бу таас олох туох буллаады. Харастана сылдьар олох урулла сылдьар. Хатана күлүс күлүскэ хатана. Квадроциклы кыайан перегоннан аҕалбыта манна. Ок, тебе ыарахан эбит. Онтон 6 метрини барда дии. Сүүс метрэ тиийэр бу. Ханньанан баран. Хотум договориятыгар Саха Республикатын уонна Арассыыйа спордун маастара. Маарын хайдах курдук сүүрэрин көрбүккүт. Дэ бүгүн Николай Матананов барар. Үһүс миэстэ буолбута. Коля бу баран эрэр эбит. Оттон да, билигин Алексей Уваровскай сүүс метрин даҕаны бастыыр буолла буолаахпыта. Өлбөх баа уол сүүскэ тиэрдибит. Сүүскэ чугаһаатаан кыайар. Ок, Петр Прудецкий туран кэллэ. Олохчулук турар. Ок, я... А, ти, удьалар. Хайы дьалар. Страховкалыы дьаллар. Не эмиэ рааһынай буолан сөп дигинэ. Биир Дэрэгдэн хаатан Уоттар бүтэһик туохтарын уураһа дьалар, күстэрин, уохтарын уураһа дьалар. Владимир Солоконов бар. Аҕыһын үһү аастаххына сибиир киһини кыайаҕын. Онтон 101-гэ кэллэххэ өссө биир киһини. Да Николай Матанов кэнтэн онно Алексей Уваровскай барыга. Да, финишная прямая. Алексейга то, блин, бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах була. Бэйэтэ хайдах хайыыртан барта бу уонна финальный туга Задороха! баһаарлар. Петр Прудецкий! Петр Прудецкий 100 метр дьан баран бидде уровым диэтэ быһалаах. Туга туга оннук быһалаах. Ыдан қадан бері қайнағаттар. Эра 100 метра тириэт дил хаатыллар быһалаах. Оннук. Оннук бу. Тирэдден надо була. Оннук була. 100 метр диэн кыра хаалла, аҕыс метр хаалбыт эбит. Борис Движков. Аҕыс метр хаалбыт эбит. 102-нин дьэн надо. 101 а, эргийэн баранта. 102-ни эбит а, 101-и дьүттэрэ, 101 аҕону дьүттэрэ. Онно кимтэн ким да сүүстэн таһаар Дьулус ары таһаарда була. Ата Дьулус а, анта икки киһи, сүүстэн икки киһи таһаарда. Хаамтарын эрэ. Былыр бу хаамтарыны Николай Дьяконов Оннук буолар. Ата маны маны кэпсээбитим. Киһин бу 5 метр хаалла. Эн алта көрүҥэ киирсэн бараҥҥын хаамаам бу инник. Оннук бу. Хаамтарыхха наада. Хаамтарыхха наада. Спордун маастара биллэн турар олус диэн ньоҕой киһи олохтоох. Сдвижков сүүс бииргэ сытар диэн этэллэр эбит уолаттар. Давай, давай дииллэр. Ньоҕойдос, ньоҕойдос диэн каһатыллар. Дана характер бар боло Характер бар булла. Барайналар. О, эрги эрги дииллэр. О, бу рулетка мэһэйдээн турар эбит. Рулетка туга мэһэйдээн турар эбит. Удьалар. О, дьэ олох ньоҕойдоо. Ньоҕойдоо, ньоҕойдоо олох. Дьэ, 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 дьэ. Уол, уол, уол айаннаан иһэр, аа, баран иһэр. Оннук буолан наада буолла. Оннук буолан наада. Характер бар боло дьэ. Кор, тугун бардым бэйдэ ол. Биэрдэ. Маннык тахыахтааҕына, сытан баран тахыахтаах буолаа Сүүрэн бары оһтаах дьэ. Сүүрэн бары оһтаах бу. Петр Прудецкий! Я молодец. Петр Прудецкий бэйэтин тугун көрдөрдө. Түмүктээтэ. Онно мантан араһа стабильно кыттар уол болара буола дыгын. Эмиэ стабильно кыттан То отбор ахтарнаат. Эһилги отбор хайдам болара өтө боллар. Эми кисен бағарар уоттар бахтара. Айахал бүлтәсә, мейнен уоттар олох. Маны көрөннөр таах себе диэн хайыр тахтара ди. Владимир Федоров кэле. Владимир Федоров кэле. 102 метрэ 79. 102 метрэ 79. Владимир Прудецкий. 102 метрэ 79 идьүүтүр. Бэккэ барда. Бейсболката үчүгэй Николай Матананов. Эйне магнита. Николай Матананов. Дера Николай Матананов уонна бу кэнниттэн Алексей Уваровский. Көрөхүп дьэбилин хайдах өйдөрүн Алексей. Билиҥҥи турунан Прудецкий иккис миэстэ таҕыста. Дьулус Ноговицын кэнниттэн. Дера Николай Матананов. Николай Матананов та кырата сүүс бэһини барар ола. А, оннук бу. Коля, оннук кых киһи эмиэ. Николай Матананов бэйэтин курдуга буолуо. Икки үскэ да чугаһын хөп, дьигинэн. Олох дьойдуттаана. Коля. Коля эмиэ кыһыра дьар болоктаалах. А хере хара бар дьо. Бар. Кыһыбыт аҕай. Мээнэ кыһырааччыта хотонно көрдөрбөт гынан баран киһи чувствуйдуур. Чугастык билэр киһи киһи чувствуйдуур иһин биир. Тан кыһырар диэн буолбатах. Просто настроение Бәти бәтигэр кыһырар була. Бәти бәтигэр Кимиэхэ да кыһырбат. Бәти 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 бәтин уһуннарар була кыһыра. Онон алта киһиннэн бырахтаҕына Николай Мадананов Коля даҕаны куһаҕан кытынна быйыл. Ханнык көрүҥҥэ хайаата? Кини оҕонон ытыга. Ээ, оҕонон ытыга арый хайаата. Ол барар да бар. Биир тыынан баран иһэр. Дэн ыарахан оҕосойт. Аа, Коля барыа. Дьэ, уолбутун өйүөххэ. Задняя күйбүт эбит Коля. Задняя күйбүт аа. Мин көрөммүн араас чувствуйдуун туга күйбүт. Хаста хаамартаа. Задняя күйбүт эбит. Олох хайаан баран сылдьар. Көннөрөн баран сылдьар. Көннөрө сатыыр. Сүүскэ илдьэн баран сынньанара буолуо уол. Тоҕо метрэ буолла? Биир тыыннан кэллэ да. Аа, биир тыыннан кэлэр. 100 метр. 105 таах илдьиэхтээх Коля. Биэхэ Хада, корр. Ханна ханада. Эргиэн эргиэн ма бидде ханнанарба. Олорда. Бу маннык задний күддэ диэ. Инникка өр олорумуха наада. Затикайда. Тын тыҥын хайамааңан дьэ. Борис Гришков бар. Уонна Петр Прудецкий. О, хана олох чэпчэкитик туран кэллэ. Коля. О, күддэ бол, күддэ бол, күддэ бол. Атаҕа олох күрэ алла була. Аа, жо, наһаа ыксаама. Наһаа резко движение оҥорума. Тына-тына баран Аа, тына-тына. Эрээри Николай Матананов дэрэ күс буох буолуохайын доҕоттор. 105 метрэ дьахтаах Коля. Дьахтаах, Хайдах, хайдах да күүс хин биир. Саха Республикатын саҕаллыгыларын спордун маастара. Хотугулугуларын спордун маастара. Уонна Анаҕанытын спордун маастара Николай Матананов. Билигин Николай Матананова кебек кэрдэрэ. Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов тэккэрэтин хөп. Кэрэтэр кэрэтэр. Очкота тэннэһэр түгэнигэр Вячеслав Дьаганов үтэн таххар. Оннук була. Онно ким эмиэ? Артем Варданян эмиэ. Киссер бу. Олортор до конца барыктарын наада олох. Бачча күрэхтэһэн бары до конца барыктарын наада. Оннук була. О, барар да барар. Бу Коля ону бэккэ эмиэ билэр булаа. Ол иһин бу барар булла. Ньоҕойдоһор бу. Инэн кыаҕа бар, атаҕа күүрбүт просто бу того. Күүрэн бу. Көстөр эди, харазы көрбүтүм мен. Чувствуйдаабытым, бэм бэм күрбүт курдук. Уол оҕото дьэ Коля, молодец киһи. Билигин аҕатыгар Петр Петровичка уонна бу матанааттар дьиэ кэргэҥҥэ төһөлөөх үчүгэй буолай маннык уоллара киирсэ сылдьар. Оннук по. Туох по. Киэн киэн тутуу буолла. Арай маннык биир атахха, онтон иккис атаага арыйын тааһа уран ханньатаана арый ытыа этэ. Дьигинэ. Уһунну хынньан диллэр. Оо, хада уо. Коля, Коля турда. Уол оҕото дьэ Коля. Олох абытай киһи. Оу. Коля туох баарын бартан уурда. Берде туохха көбөргө хаалларда. Хаалларда. Түһүлгэҕэ. Молодец. Коляны эмиэ эҕэрдэлээн биһиэхэ күрэхтэһиитин этэҥҥэ түмүктээтэ. Алтыс төгүлүн дьэ уол кыттан. Алтыс төгүлүн кыттан. Бронза да буолаһырта, үрүҥ көмүһү да ылаһырта. Кыһыл көмүһү ылар хаалла. Кыһыл көмүһү ылар хаалла. Онно онно сылланан хайаан һырыттаҕа дии. Оннук па. Ыла хуруга онно һыртаайа. Билиҥҥи туругунан дьэ таас көтөҕүдьэр иккис буолан иһэр. 154 метр 18 сантиметр. 154 метр 18. Дьэ, Вячеслав Дьаганов Николай Матанов хитер түгэнэр иккис миэстэҕэ тахыа. Вячеслав Дьаганов Николай Матанов хитер иккис миэстэҕэ тахыа. Качествоны кини чемпионнаах була. Кыайан сөп аа. Хитен сөп де. Ситен сөп аа. Эппитим курдук, Николай Матананов уонна Алексей Уваровскай иккиэрдигэр алта очко. Ото билин Алексей Уваровскай барар. Алексей Уваровскайтан билин барты бэйэтин тутулуктаах 100 метрини таһаарда даҕаны кини чемпион дүган үсүгүҕэ. Оннук була. Онтон да кини хаамы үчүгэй рекорда 19 метра. Уолу бартын магнезиум оҥорбуттар. Тааһа халтырыйбатын гына. Оттон 9 метр сүбэ эттэ, хаам үчүгэй көрдөрүүтэ, кыдыгынча сүбэ ыллахха Алексей Уваровскай. Онон дьэ билин кини төһө эбиллибит эбитий көрүөхпүт билин. Ээ, ыйдьахтаах буллаа дии. Олох ыйдьахтаах. Дэрэ. Коля бэйэтэ ууран биэрэр, араастаан биэрэр, көннөрөн биэрэр. Николай. Олох бартын магнезиялаан биэрэр, туох да халтырыйбатын. Николай оны булах туох курдук те. Генерал курдук те Үөрбэт көппөт барыта эппитин тугу оҥоро сылдьар Күрэхтэһии бүтэ илик булла дии. Күрэхтэһии бүтэ илик. До конца буолуон наада буолла. Жара буола Алексей. Тойден наада буолла. Алексей бәті шүдік дячы та э ким Николай. Николай шүдік дячы. Лаппа хүстен лаппа тахарачы еме. Сиредин хонор. Долгуйар кудук. А, долгуйар була. Это бу финишный финишный прямой була. Да, интрига барта бу, хака хире барта көрөр. Наһаа өр олорумун надо. Наһаа өр олорбаккара. Ылан баран. Фу диэн баран. Баран надо. Дьэ, күрэхтэ уонна сүүтэ. О, олох арыллаахтык барды. Үчүдүк барда. Олох үчүдүк барда дьэ. Анаа мене антон хаҥа бу Кэбээйи мастааҕар дойдутугар таххан убайын кытта үллээбит үлэлэрэ барыта көстө сылдьар. Хадало сүүрэ сүүрбэт иккардына. Тон. Сыһа тугу сыһа халты эрэ туттуман наада буолла. Большакова иһиттэ. Дьэн эргийэн баран кэлэн иһэр. Оо, кэлэн Уоттар иһитэтилээтэ эйдэ. Иһитэтилээ. Биир тыыннан барар буолла. Биир тыыннан. Дьэр Алексей, саха чемпион. Тохта, тохта. Көрүөххэ уолу. Дьэр тоҕо метрэ кэлэн хэнини турар. 10 метрэ, 10 метрэ хааламмаан хатар чемпионат. Чемпион боларыгар 10 эрэ метрэ хаалла уолга. Дьон тылын истимэ бэйэн иһит. Истэр кэпсэтэр. Дьону вообще истимиэххэ наада манна. Кэпсэтэ олорор дии. Кэпсэтэ олорор. То тренергин эрэ истиэххэ наада ол. Онно. Установка, установка баар. Ол установкаан. Оу, уол олох арымнаах. Ол мүччү, мүччү. Мүччү туппата. Мүччү тутуман наада ол. Алексей Уваровскай иһи инитэрдэ. Билигин уже чемпион диэххэ Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай дьэ. Кыайылааҕа иһи инитэр. Дьэ, дыгын иннин олорон аҥа кыайылааҕа. Дьэ, уол оҕото. Ол тох баарын тугун уран. Дьэ, маладьыас. Хата түтүгүҥҥэ чемпион бүгүн күнэ Алексей Уваровскай. Аннык. Онсо барах тере барах бүгүн оттон Алексей Уваровскай күнэ. Күнэ, кини күнэ. Дьэ, чемпион оттон овациянан чемпиону түһүлгэтэ махтанар. Уоттар сүүрэн баран Быраҕа бардылар. Оо. Быраҕа бардылар, быраҕа бардылар. Оо. Аҕайахтара да бэт эбит. Ары ары элбэх болохтаадылар ба. Ары үөһэ көтөтө боло. Маладьыастар уолаттар эмиэ олох тэҥҥэ кинини кытта үөрэллэр. Уонна Алексей Уваровскай өссө бидде эҕэрдэлээн биэр. Өссө да дьэн сөптөөх кудуга дэй тааһы. Аа, иддьэн хэбэт. Онно Алексей Уваровскай саҥа Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа история киирэр уол эмиэттэн билин Кэбээйи мастааҕыттан төрүттээх. Көрөн биһин, хирэйин хараҕын. Аннык. Алексей Уваровскай дьэ. Икки күн, икки таһымнаах интириэһинэй, интригэлээх күн кэнниттэн уол. Чемпион. Чемпион. Ода Кэбээйи улууһуттан урут Инегейдик кольца моҕотоон кыттарда дьэ. Кини соларыйбыт киһи буолла. Онно соларыйбыт киһи онно ким Алексей тугу историяны оҥордо дии. Оннук историяны оҥордо. Билиҥҥи туругунан дьэ Кэбээйи улууһа хаама дэгиттэр спортсмен биһиэхэ баар эбит диэн. Уже уже инньэ диэн хайыллар. Анна. Да Алексей Уваровскай олох адьахай үчүгэй киисини көрдөрдө. Оннук. Онно чемпион. Алексей ыҥыран манна кэпсэтиэҥ этэ буо Дьулус. Онно кэпсэтиэххэ наада. Билигин ыҥыраллар инетто. Даттарына 107 метр 46 метр. 107 метр 46 метр Алексей Уваровский. Уол дьэ. Дьэ Артем Барданян кэллэ. Дьэ аны Артеммут. Манна се Блин, иккис миэстэһин киси. Аа, иккис миэстэһин киси. Дьэ Артем дьоно эргэтэ ми уолгутар ытыстааны көсүөххэ. Бу түһүлгэҕэ дыгын онньутугар номнуо тохсус сырыытын кыттар. Хаамай опыттаахтара. Дьэрэ. Блин, иккис миэстэ Алексей Уваровскай кэнниттэн ким Переслага таххан турар иһин киисигэ халхы оттон барыта Вячеслав Дьяконовтан тутулуктаах. Кини Вячеслав Дьяконов Иддьэн Николай Матананов кыайар түгэнигэр кини иккис миэстэҕэ тахсыаҕа. Онон дьэ, блин, Артем Варданян барар. Артем эмиэ тохтаах үлэлээбит, хайаабыт, дьарыктаммыт түмүгэ буолла. Түмүгүн оҥорон наада. Оннук Павел. Оннук Павел. Call me диэн Николай Никитич Румянцев. Call me. Намнар бэйэтин видеолаахтарынан дьаха көмүс хайыыр, өйүүр. Оннук. Бэйэмэйдэритигэр тиийдэ. Дьэ уонна кэлэн 6 метрэҕэ сынньанар. Билигин Артем Варданян 6 метр тиийэн тыын ыла олорор, сынньанар. Уонна ол кэнниттэн туран халхыы Артем Варданян эппитин курдук хаамыаҕа, тоҕус халхыы барыаҕа. Тоҕуста тыгыҥҥа кыттан. Түттэ. Так, хас метр аһанньана олороруй? 6 метр тиэхинэн олор. 6 метр тиэхинэн олорор. Чемпион кубогун 105 метрин иден надо было. Отбор боллун. Иккис болон бағарар буллаана да. 106 дьэн наада. 106 дьэн наада. Артем арый үөһэ алар эбит ити тааһын. Төттөрүтүн хаддар аллараа баайыл буппата. Онто Ох, үөһэ ти илитэ үөһэ дьин. Илитэ үөһэ Арый аллараа уруннаады илити. Онно. О, ти аллараа хаята ди. Та киниэхэ иннок удобное болу илитэ. Егор оттон билигин биир эмитэ буоллулан эрчен дьарыктан көрөхүн баабакына. Оттон туох булла ди. Дьигинэн бэлэмниэхпин хөбөдө. Бэм билер билербин үллэстиэхпин хөбөдө. Артем түһүгэ бырахта. Тон хайыыбын Мен ыйытар дьонтон, хайыыр дьонтон көмөлөһөн биэрэбин. Баар оҕолору дьарыктыам. Кэнники оскуола арыйан. Баҕа санаа эмиэ бар дии. Оттон бар булла. Эн биир олоҕум маңаарын үлэлээтэҕим дии спортка. 15 сыл профессионально. Мен Артем балаһанта устук оҕус. Аа, оннук эбит. Артем турда. Уонна Артем Варданян эһэнньигитигэр тахсыы Артем. Артему мен гыдлан биэххэ. Артем боец по, воин. Боец по. Эҥсиэли хочотун. Жаргын арый уларытын надо холаах Артем. А, подход, подход уларыйан надо арый. Дии саныыбын мен. Аччыгахтаах ол. Артем Варданян көрдөрүүтэ 93 метрэ 30. 93 метр 30 сантиметр. Артем Варданян. Нэрэтиэнни салгыы көрсүөххин Давыд Колесов. Давыд Колесов. Нэрэ. Тас көтөҕүтүн түмүктүү Диагонап Вячеслав барыаҕа. Э, Слава эмиэ хайан хөбүбүтэ. Хайа. Уопсайга хас очколаах Слава? Так, 29 очколаах плана кимин Уваровскайын 22 очколаах. Ада тәһитер кыаһо. Уваровскай ботах. Матананы, ото матананы хитте да этеүн кайар дем иккис болар. Дьяконов. Матананова дия. Антон Дьулус уже 32 дия. 33 очколанна. 33 очколанна. Матананов билиҥҥи турунан иккис буолан иһэр. Иһэр. Үһүс Слава, төрдүс Дьулус. Онно. Иккис миэстэни быдьааллар эбит. Токуля уже урда тугун. Славаттан аны тутулуктаах. Хайда дьэриттэн. Хаһыс миэстэ Коля хаһыс миэстэ буолар, онно бэйэтэ хаһыс миэстэ буолар. Онно. Слава холобура билин Николай Матановичтан иккис миэстэ таххар түгэнигэр кини 31 очколонор булла дии. Онтон Дьулуһун буллар 33 очколонор. Матанановын 31 очколонор, үс миэстэ таххар уонна очко ахсыытынан Славан чемпионнаах буолла. Иккис миэстэ буолар дии. Иккис миэстэ таххан кэлэр. Тара Давыд Колесов. Давыд. Давыд барабын диэһиннэр баһала. Табыы бастыы кыттыыта төһө даҕаны уол өр кэмнэргэ мына дьартан. То кини серьезно дьартаммап була хааннааны. Наар кэлэн биле. Хапсаады хыдьа кэмигэр кэлэн бээтин боруолунан көрөрүнэ. Кыл мүччү. То блин уже хаята дигинен кисен хөп була. Маннык паа. Көрүҥҥэ сүүрүгэ эмиэ сүдү сүүрэн кэллэ. Ыстанара эмиэ ортода ортода. Ыстыганда эмиэ ортода. Тутумугар. Да, тутум эбит. Хаалла. Маһагар хаалла. 2015-16 Аллахтан кыттан отбор сүүмэрдиир күрэхтэһиилэргэ киирсэн бу быйыл аҕарды дыгыҥҥа кэлбитэ. Онно бэйэтэ миэнньиктэн күлэр, наконец-то кэллим диэн. Дьэ, уол көтөхтө. Сүүһүттэн ыларды сылдьар дьэ, Давыд. Ылар бу. Стабильно сүүһү дьахтаахтар бу. Бары. Бары дьахтаахтар. Бары дьахтаахтар. Ок. Резко тохтоото Давыд. Илиитин ылан. Илиитин ыытан ханнанар. Хайата күүбүтэ. Деребет уустук уус балаһынньаҕа тура курдук. Манна эмиэ Алексей Козлов инник иддьэн иддьэн баран хайа иһээччи. Ити тааһан эргитэн баран маннык тутааччы. Тарбахтарыгар идже. Алексей Козлов диэн Алексей Козлов була. Ол ахтан лыха. Оны бары не. Кэнники да оннук ким да илдьибэт буолбут дии. Уйбаанна холобура урут инники дьэллэр этэ бары. Тарбахтарынан дии. Аа тарбахтарынан. Он учугэй диэн туох диэн тыҥҥар хайаабат. Тыҥҥар мэһэйдээбэт. Тарбаан күштээх плана бараан була. Тутуун эрэ наада. Ини үчүгэй баҕа тутаах курдуктаах эти таас. Сүүс метрэҕэ Хаамтаран иһэр чугаһатан. Туга иһин метрэҕэ Борис Движков бар. Уолбут. 102 метрэҕэ Петр Пурьевский бар. Уонна 107 метрэҕэ Алексей Баровский бар. Алексей Баровский хитен надо. Лена Давыд Колесов катастрофа техайнера доҕоттор. Аҕа 15 метреттен хаамтаран аҕай айаннаан иһэр. Хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара. Ар-саарга сүтүкүһүнэн аатырбыт Дьэ барар да барар. Хамтарын баһа баһа оҥордо а? Эмиэ оҕотторун хитиэн баҕарар. Давид Кольцов иһинтерде. Баһам характерынан баас олоҕо баҕа бардана. 110 метрени. 110 метр чугаһаата. 110 метр чугаһаата. Өссө да барах курдук оу. Установка оннук этэ. 110 метр диэн. Давид Колесов сүрэхтэниитин ааста. Үс төдьү килде болаабы. Билин кини нигар ким сылдьар була? Матананов уонна Нагивицын эрэ сылдьаллар. Давид Колесов көрдөрүүтэ 110 метрэ бэһэн. 110 метрэ бэһэн сантиметр. 110 метрэ бэһэн сантиметр. Молодец. Сүстэн, сүстэн лаппа таһарыктаахтар да бара. Сүстэн таһарыктаахтар атта. Эн иитигэр Вячеслав Дьяконов. Дьэрэ. Слава. Бүтэһигин барар ди. Бүтэһигин ана. Бу бүтэһик дыгын оонньуутун таһаамы бүтэһик көрүҥэр, бүтэһик күнүгэр хаамы оттон биир чаҕылхай уолбут барыга Вячеслав Дьяконов. Туруоран биэрэн эрэр. Вячеслав Дьагына блин хадда барарын көрүөхпүт. Тиэнтон хаамы-хаамы сыала хоруга. Николай Матанановы. Ситен Хитер, хитен надо. Оннук по. Оннук расчеттаах барар. Оннук по. Секунда аннар установка өтө барда уже. Определенная установка барда, то онно хайдах. Ижере да боло механа бар уол. А? Ижере да боло яханы уолу. Барыга. Көрөхпө блин. Иджен сөп мин эми холобура иджибет диэппин. Иджен Эти бырахта буонна аяннаан иһэр. Вячеслав Дьяконов. Үһэ баатын туппута таһан. Аа, та ари үһэ туппут итеми. Та бэлэр оннук туталлара буолуо. Сорох киһи кэнэ илите кылгас буолан инник ылаллара буолуо. Ол олох чалхайды баран иһэр. Хэрээ мырдыгына илик. Бэйэм метрене олох түргэнник эрэллээхтик чалхайдык кэллэ. Дэрэ бэйэм метра дийтэн. Тохтоон сынньана олорор. Ол где да бэйэм метра дьаммаан ханнанна. Вячеслав Дьяконов. Манна эмиэ туох булла дии. Арастаах. Оннук олорбото. Дьэрэ күүстэ уолта бэйэккэ буолбутугар Вячеслав Дьяконов эһэнниитигэр сүүрэн аҕай эрэми. О, тэтимнээхтик хаама. Сэттэ ону ааста. Сүүрэ сүүрбэт иккэрдэнэ. Аҕоһону. Оннук, оннук. Туманна бэйэтин контроллаан, чувствуйдаан барын наада. Хынньанар кэмҥэ хынньанан. Аҕата ыксаама диир, иһиллэр. Слава ньоҕойдоһо дииллэр дьоннор. Оннук, оннук. Чөй батык дьэ аҕата. Дьэрэ. Каран харан диир. Оо, тыгырхан эбит да. Сүүс бэһинэ дьэрэ. Оо, оо. Оо. Дьэрэ Вячеслав Дьяконов Дьэ, Славаны эмиэ. А, хоохна. Үһүс местаан нагавицын таххам берер маннык түгэҥҥэ. Түмүктээтэ. Маннык Маннык манныкка үһүс местаан нагавицын таххара. Оо. Кини 110 дьибитэ олар нагавицын этихтээтэ. Маннык түгэҥҥэ нагавицын үһүс буолла. Те, блин, ту айаппыт. Уопсайынан Славаны эмиэ эҕэрдэлээн биһиэхэ бу сезон эмиэ Вячеслав Дьяконов. бэйэтэ ошибкаларын, туохтарын хайаан баран анализ оҥорон мантан эһиил кэлэн кыттарыгар. Өссө да эдэр кини. Өссө да бу дыгын оонньуута туга үрдээҕин таххыбыт таһыма. Ол иһин киһи кэлэн араазык киһи кэлэн кыайбат. Һин биир опыт наада, һин биир туох наада буолла. Онно. Дьэ блин, түмүкпүтүн көрүөхпүт. Онно уолаттары эҕэрдэлээн биһиэхэ. Оттон Егор кэлэн оттон манна ыалдьытаабыккар барҕа махта булуктун. Аһнаан иһиттибит. Эн туохха ыһылыннаргын, хата кэпсииргин. Ол үчүгэйдик кэпсээтин дии санаатым. Оннуттан Егор халты бэйэҥ тус олоххор дьолу хоргуну оннуттан өрүү олоххор таба тайанаһар тиэмэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Онон күндү көрөөччүлэр, хотон кэминэн биһиги Алексей Уваровскайтан интервью ылыахпыт. Интервью ылан бараммыт, оттон биһи хайаан даҕаны кини тылын өһүн истиэхпит. Билин оттон кылгас реклама тохтолго барабыт, ол кэнниттэн Алексей Уваровскай тылын өһүн истиэхпит, кини санаатын истиэхпит уонна оттон халхыы кыайыылааҕы наҕараадалааһын буолуоҕа. Дьэ оттон хэттис көрүмүт түмүктэннэ. Манна оттон олох үчүгэй киисилэр буоллулар. Ол курдук оттон таас көтөҕүтүгэр иккис миэстэҕэ таҕыста Давыд Колесов, үһүс миэстэҕэ таҕыста Давыд Колесов, иккис миэстэ оттон Николай Хоһуунай Матананов уонна бастакы миэстэҕэ таҕыста Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Бу оттон эһиги иннитигэр наҕаралаһаны көрөҕүт уонна оттон билигин биһиги Алексей Уваровскайы кытта кэпсэтиэхпит. Сертификат. Уонна муҥутуур кыайыылаахха Атлан Саха диэн киһи чөл ондоҕор көтөр кииниттэн бэйээн тыһыынчалаах сертификат. Нэрэ билин оттон биһиги кылгас интервью ылыахпыт. Бүгүҥҥү күннээҕи триумфатортан, бүгүҥҥү күннээҕи геройтан, оннотон бэйэтин санаатынан бүгүн хапсыһыыны барытын кыайбыт, чемпион дүгаатын сүкпүт, 2021 кыһылдыгын муҥутуур кыайыылааҕын Алексей Уваровскайы. Алексей, бастатан туран эҕэрдэлиибин сүрэхпиттэн. Дьэ, киирсии буолла, оннотон бэйэҥ хара маныгыттан туохха сылынан кэлбиккиний? Махтал Дьулус. Мин бу путевка ылан бараммын, это путевка ылыам иннинэ холобур бу бу сезон хаҕаламмыты ыраата дойдубар барбытым. Дойдубар төрөөбүт алааспар тиэммин айылҕаҕа сылдьан төрөппүттэрбэр чугас сылдьаммын убайбар ити Иванов Николай Николаевичка дьарыктанным. Онтон уверенно тиэн республикаҕа кисийбит, республикаҕа путевка ылан бараммын эмиэ аразы дойдубар тиийбитим. Онно эмиэ бултаан-алтаан, айылҕаҕа сылдьан. Ото уопсайынан тохтук ааста. Барыта маннык буолуохтааҕын курдук ааста дьарыгым мин. Оннук буолуохтааҕын курдук. Кыайыын кимиэхэ аныгыный? Мин бу кыайыым тренербар убайбар Иванов Николай Николаевичка аныыбын. Кини бээтимэ туруу дыгын оонньуута хас төгүллээх кыттыылааҕа биир күүстээх дэгиттэр спортсмен буолла. Кини миэхэ итэҕэттэҕэ дьэ дыгыны хайаан да кыайыахпыт шанс баар диэн миэхэ наар этэр этэ. Ол иһин мин киниэхэ махталым муҥура суох. Оттон Алексей, бүгүн күннээххэ хэттэ көрүҥ, бэһээ бүгүн киристиҥ, оннотон хаамы күстээх сапенина кими сыаналыыр этигиний, оннотон ханнык көрүҥҥэ хаамы ыар хатары көрүстүн? Да. Чэйнэ уолаттар бары үчүгэйдэр булла. Бары ынырыктык отбор ааһыннар, ынырыктык киирсэннэр киирбиттэрэ. Ол те Слава Дьяконов, Асен Ботуев, ити мин көлүөнэм уолаттара дьэ. Итилэр кытта иннигитин да өссө киирсэбит булла. Онон ити убайдарга Артем Бартынян, Дьулус Ноговицын, Николай Матаннановка эмиэ махтал маннык кинилэр курдук маннык сулустар кинилэргэ кытта киирсэ мин ото мин уруккуттан кииристэҕим дии кинилэр кинилэргэ кинилэргэ кытта киирсэн улааттаҕым дьэ ол иһин ото кинилэр манна бааллара эмиэ бүгүн үчүгэй киирсиилэри көрдөрдүбүт. Алексей оттон бу хаамы-хаамы бу тыгын оонньууларыгар кыттыбыт историяҕа кыттыбыт спортсменнартан бу зрителлэри таһаамы контактаһар спортсмеҥҥын ити бу маннык контактаһаҥҥын бу маннык ыһытаан-хаһытаан маннык саалта оҥоро сылдьарын эйиэхэ тугу биэрэр ити? Ити ити уопсайынан ото барыта мин дьиэ кэргэммиттэн таххар миигин кыра эрдэхпиттэн видеоҕа устан камераҕа устан тугу сатыыргын көрдөр диэн хайыллар этэ ыллатан хоһоон эттэрэн үҥкүүлэтэн ол иһин мин бу публикаттан олох куттаммаппын камераттан куттаммаппын наоборот дьонтон мин манна энергия ылабын кинилэр маннык хаһытаатахтарына миигин ынырык күүскэ заряжайдыыр уонна мин күүс ылар курдукпун ол иһин инник бэйэм аһаҕастык сылдьабын. Сөп сөп. Оттон Алексей Бувлинг олороҥун холура дыгын оонньуутунан кыайдын. Оннотон бу бу кыайыгар төһө итэҕэй олороҕун холура? Түүрбүт хайдах этэ онно бу кор тиһэн иннинэ? То мин кыра эрдэхпиттэн баҕа санаам буллаҕа дьэ. Ол сыанан баҕа санаа күүһэ буллаҕа. Мин бэйэбэр ынырык күүскэ итэҕэйэр этим уонна быйыл бу тугу барытын умнан туран дьарыкка анаатым. Туохпун барытын дьарыкка анаатым ону Миэхэ ынырык элбэх киһи көмөлөстө. Ийэлээх аҕам, эдьиийим, чугас доҕотторум, убайдарым бары итэҕэйэннэр бары кыайдахпыт дьэ бу. Инники былаанна хайдахтарый? Инники былааннар мин 23 саастаахпын билигин. Өссө даҕаны отон ити уолаттар отуттарыгар дылы киирсэллэр дьэ таһыччы муннук уровеньҥа. Оттон мин эмиэ оннук курдук киирсэр былааннаахпыт. Өссө күүскэ мотивацияланным билигин. Онно. Онотон Элбэх киһи ыйтара буолуо. Бу бириискинэн тугун ааны? Бу бириискинэн да. Оннук. Бэппин. Туох да диир кыаҕым ол. Онотон өлбөх билигин саха сирин кэрэ аҥардара эйигин көрө олороллоро буолуо. Өлбөх киһи ыйытар. Кыыстааххын да? Оо, кыым, оо, оҕотохпун. Оннук. Дьэ, Алексей, оттон өссө төгүл эйиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Бүгүн кэлэн бу Туймаада хочотугар бэйэҥ көрдөрдүн, бэйэҥ кыаххын толору туһаннын уонна оттон чемпион буоллун. Онон оттон ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна оттон инники олоххор эйиэхэ эмиэ кыайыы эрэ аргыстаһа диэммин этиэхпинин баҕарабын. Махтал Дьулус. Уонна бэйэҥ дьоҥҥор тугу баҕаран этэ? Бэйэм дьоммор төрөппүттэрбэр да. Уосунан, көрөөччүлэргэ, төрөппүттэргэ. Да. Миэхэ ыалдьыбыт, миэхэ итэҕэйбит дьоҥҥо мин олох ис сүрэхпиттэн махтаныах тустаахпын. Кинилэр онтон миэхэ итэҕэйэннэр мин бэйэбэр өссө күүскэ итэҕэйэр буоллаҕым. Онтон элбэх киһи миэхэ эппитэ, элбэх киһи ыалдьыбыта миэхэ. Элбэх киһи мин диэки диэбитэ, мин диэки маннык конкретно кыайаҕын диэн олох ото күүскэ итэҕэйбитим. Дьон инник этэриттэн эмиэ үчүгэй баадык киирэр эбит. Киһиэхэ уверенность эмиэ ынырык эбэр эбит. Онно оннук ото. Дьэ, сүбүттэн махтал буолтун. Дьэ, ити курдук оттон биһиги саҥа чемпиону Алексей Уваровскайы ханаатын оноотун иһиттибит. Хадда курдук хаҥарарын, хадда курдук бэйэтэ эрэллээҕин иһи бэйэт илэ хараххытынан көрдүгүт. Оннуттан кини интервьютун истиби буолтааххыт. Оннуттан табаарыстар билигин биһиги манна кыайыылаахтары наҕаралааһын буолуоҕа. Оннуттан сүрүн бириспитин бу чемпион буолбукка Алексей Уваровскайга туттарыыларын көрүөхпүт. Дархан этээччи үрдүк аата иҥэриллэр Марта Тимофеевна Николаева. Буттон эһиги иннитигэр квадроцикл турар. Бу иккис миэстэлээх уолга биэрэллэр. Бу квадроциклы үһүс миэстэлээх уолгаттан үһүс миэстэлээх уолга мотоцикл уонна бастакы миэстэ буолбут уолга 1 миллион уу хачынан биэрэхтэрэ. Онон табаарыстар ити курдук. Олус үчүгэй ыһыах буолан ааста. Быйыл Дыгын оонньуутуттан бүтэһик көрүҥҥэ диэри олох интригалаахтык. Оннуттан бу история хаалар Дыгын оонньуута буолуоҕа. Тоҕо этэргэр бүгүн саҥа чемпион ааттанар. Бүгүн саҥа чемпион таҕыста. Оннуттан Алексей Уваровскай, Вячеслав Дьяконов, Айсен Батуев уонна даҕаны эдэр уолаттары биһиги мантан иннэ элбэхтэ Дыгын оонньуутугар көрөрбүт буолуо, элбэхтэ биһи кинилэри маныырбыт буолуо, кинилэр киирсиилэрэ өссө даҕаны биһитинэ барыбытын сытырхытыахтара. Урукку курдук оттон Николай Дьяконов, Уйбаан Бүлүүскай, Егор Филиппов, Петр Старостин курдук улахан конкуренциялары бу хапсыһыылар эдэр уолтар инникитин таһаарыахтара эмит оттон эрэнэбит оннуттан кинилэргэ күүскэ итэҕэйдибит. Онон табаарыстар быйыл ыһыах олох бу маннык мин бэйэм эмиэ то бу Адыгын оонньуутун тохсус төгүлүн ыыта олоробун. Аҕыста телевизорга ыыппытым биирдэ манна үс хатыҥҥа Дыгыны ыытан турардаахпын, онуттан бу маннык дыгын курдук улахан күрэхтэһиини ыытарбыттан эмиэ бэйэм диэн олуһун диэн үөрэбин. Онуттан бу маннык миэхэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания канала эрэл биэрэриттэн эмиэ бу Саха иһитиннэрэр компания каналыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Адьаха үчүгэй күрэхтэһии буолан ааста, олус үчүгэй тыҥааһыннар буолулар. Онуттан ким күүстээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ким ментально, ким бу санаатынан, оноотунан бэлэм киһи Кини бүгүн күннээххэ чемпион үрдүк аатын сүктэ. Дьоһун-мааны дьоммут сэргэбит. Ыгын оонньууларын аар-саарга аатырбыт күүрээннээх Кэнник курдук күрэхтэрин балаһыанньа түмүктэрин таһаарар. Аат-суол билигин онтон 12 миэстэ Чиэс 11 бочуот уонна уолтар хаһыс миэстэ биллэн буолталаабыттарын кэллэ. бардын биллэриэхтэрэ. Оттон мин бэйэм ааҕыыбына бастакы миэстэ Алексей Уваровскай, иккис миэстэҕэ Николай Матаннанов уонна үһүс миэстэҕэ Дьулустан Ноговицын таҕыста буола. Онто көрүөхпүт. Баҕар сыыһа аахпыт буолуохпун сөп. Ким даҕаны манна протокол аҕалан биэрэ илик. Бу уолаттар бу тураллар. Айсен Ботуев оттон улахан эчэйиилээх кииристэ. 12 миэстэни ылла. Движков Борис. Дьэ 12 миэстэ Борис Движков. Амма чыпчылҕанын ыччата олоо үчүгдүк кииристэ. Борис Движков механаабар оттон Борис Движков үчүгэй хапсыһыылары Көрдөртөөтө. Оното кини мас тардыһыга бэйэтин көрүҥүгэр олус үчүгэй үһүс миэстэҕэ таҕыста. Онус миэстэни ылла. 11 11 миэстэ Николай Обутов. Онус миэстэни оттон көрбүт курдук Ким буолла? Владимир Шологонов, да? Ону сибээстэ Владимир Шологонов. Өйдөбүнньүк бириистэри туттарарга Тобулухан телевизорынан Дыгын анньууларын наҕараадаланаллар уолаттар. кыайыылааҕын Онно бу Саха Республикатын 12 миэстэ мэхнавар ме куһано көрдөрү тоҕой ортон кини кинилэр бээлэрин кэннилэригэр сүүстэн тахха спортсмены хаалларан кэлэхтэрэй. Онон олох үчүгэй Интэриэһинэй киисини көтөллө. Бу уолтар бары эдэр уолтар Борис Дюшков даҕаны, Николай Боев даҕаны, Владимир Шологонов даҕаны мантан элбэхтэ киирсиэхтэрэ. Ону тохсус миэстэҕэ таҕыста Давид Кольцев, мин биир дойдулааҕым Мээх Хаҥас Майа уола. Кольца боттон Давыд хапсаҕайга уонна таас көтөҕүтүгэр бүтэһик көрүнэргэ олох балаһыанньатын көннөрдө. Ыраах баанын хаалан иһэн 12 миэстэ буолан иһэн дэчэ бэкэ кииристэ. Дьэрэ алхыы. Петр Прудецкий, Тимофей Большаков Дьокуускай куорат Тахан тураллар. физкультураҕа уонна спорка управлениетын салайааччытын Константин Петр Прудецкий сэттис миэстэ, билин де алтыс миэстэ хайалары буолбутун эмиэ биллэриэхтэрэ. Константин Семенович Бурцев Дьокуускай куораттан бу спортка салайааччыта. Алтыс миэстэ Артем Варданян. Артем Варданян золотая середина. Кинеттон урут икки үс иһиттэн түспэтэ плана бу. Кэнники бэһис алтыс миэстэлэри. Ылар бэс миэстэ Айсен Батуев. Айсен Батуев олох шүдүк саҕалаан иһэн эчийиттэн. Төрдүс миэстэ Вячеслав Дьяконов. Онно олох шүдүк дьэ күрэхтэһиини күркүтэ харытта Вячеслав Дьяконов былырын төрдүс миэстэ буолбута, быйыл эмиэ төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Онон дьэ Вячеслав дьэ оо Айсен Ботуев була эрэ хараҕа улаханнык үөрбэтэх, ардары хомойон хаалбыт. Вячеслав Дьяконов эмиэ биир оннук. Ото бу уолтар иккен олох бастырды кисти. Эрэ кэлбит уолаттар, онтон бу маннык хомойор уолаттар бааллар эмиэ эмиэ ханаабат куһаҕан олох кинилэр амбициялара улахан. Энигынан аныгы хайатар даҕаны кинилэр олох кыһыл көмүс медаль иһин киирсэ кэлэллэрэ буолуо. Умса көрөн тураллар. Ботуев Дьяконов. От амбициялар улахан дьоннор. Уолтар иккен кепкалар улахаллара умса көрөн маан тураллар. Олатын уолтар көрөбү курдук бары ардах араһын үөрбүт курдуктар отто букки. Дьяконов уонна Ботуев олох. Алмаз кредит сервис. Бу көрөөччүлэр тапталларын ылбыт спортсмеҥҥа бэһин тыһыынчаны туттара турар. Кимиэхэ биэрэр эбит олор? Норуот тапталын ылбыт дэрэ кимиэхэ биэрэллэр эбит? Онон куоластааһын түмүгүнэн Алмаз кредит сервис норуот таптала уонна уу харчынан 5 солкуобай туттарыллар. Аксыз төгүлүн Дыгын оонньуулар кыттар Саха спорт маастарыгар Эрэ. Таас Боотурга Таас Боотур, Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын дьэ Таас Боотур үһүс миэстэ буолбут уолга норуот тапталын аатын сүктэрдилэр. Ото кырдьык Дьулустан Ноговицыҥҥа олус элбэх киһи ыалдьар. Кырдьык Дьулустан Ноговицын олус элбэх киһи ытыктыыр, кэрэхсэбиллиир. Киниэхэ бу олус элбэх киһи ыһытаан-хаһытаан бу Дьулус Ноговицыннар киниэхэ доҕуол, доҕуһуол ытыс тыаһынан тахсар. Онон Дьулустан Ноговицыны биһиги эмэ аҕарлыа тустаахпыт. Кини былырын эмэ үһүс миэстэ буолбута. Былырын сэттэ көрүнтэн үһүгэр бастаабыт плана быйыл эмэ сэттэ көрүнтэн үһүгэр бастаата. Инньэ гынан Дьулустан Ноговицын быйыл эмэ үһүс миэстэ таҕыста. Онон биһи Дьулустан Ноговицыны кыайыытынан аҕардалиэхэйиҥ үһүс миэстэ буолбутуна. Онон Дьулустан Ноговицыҥҥа матасыкыл туттараллар. Мотоцикл бирииһин туттарыахтара. Гаврил Павлович Парахин, директор магазина «Кармен». Дера Кармен директора Гаврил Парахин мотоцикл бирииһи туттарар. Мотоцикл туттарыллар. Дустан Нагивицыны өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна иккис миэстэҕэ олох үрдүк киирсэн тахсар чиэскэ тигистэ. Бары билэн олоргу курдук оттон Николай Матаннанов. Николай Матаннанов оттон квадроцикл бириис туттараллар. Оннуттан Юрий Большаков охотный двор маҕаһыын директора квадроциклы хайыр туттарар. Онон дьэ биһиги Николай Матананова эҕэрдэлиибит. О, олох үчүгэй кииристэ. Чемпионун дөһөптөөх этэ Николай ол эрэн ох саатыгар элбэх паата сыһан кэбистэ. Ох саатыгар үчүгдүк ыппыта эбитэ буоллар кини. Бастакы да мэстээ тахсан хаалын сөптөөх этэйэммит манна то биһи сыаналы олоробут. Он Николай Матананова кини чугас дьоннорун, кини оҕотун, кини ойоҕун, кэргэнин, кини чугас дьоннорун, ийэтин, аҕатын, биир дойдулаахтарын, киниэхэ ыалдьыбыт дьоннору барыларын эҕэрдэлиибит. Уонна тобу Николай Матанановка квадроцикл. Уваровскай Алексей! Уонна да Алексей Уваровский! Быйылгы Дыгын оонньуутун чемпиона, муҥутуур кыайыылааҕа Аар Дарханаатын хаһаайына эһиги инигитигэр Алексей Уваровский. Дьэ уол билигин тахсыаҕа. Оннуттан билин аҕай соторутааҕыта кини киниттэн интервью ылбыппыт. Алексей Уваровскайтан бэйэтин интервьютугар кыайыыбын таайбар, тренербар, убайбар Николай Ивановка аныыбын диэтэ. Кини баар буолан маннык дьарыктаан, кини миигин маннык. киһи оҥордо. Кини миэхэ маннык эрэл кыымын бэлэхтээтэ диэн эттэ. Оннотон Алексей Уваровскай кытыт даҕаны убайгар махталын тириэртэ. Алексей Уваровскай бары эҕэрдэлииллэр. Отуйа эҕэрдэлиир. Вячеслав эҕэрдэлиир. Гаврил Парахин. Юлус Ноговицын убайдара. Николай Матананов. Юрий Большаков. Охотный двор маҕаһыын генеральнай директора. Оннотон Бово пьедесталын һыллы-һыллы өрө таххан үктэннэ. Онон дебиһи Алексей Уваровскайы кыайыытынан аатылаан кэбиэххэ. Уолга дьэ билигин олох түүл кудук буохтаах. Уолга дохсундус тыаһа кини билиҥҥи туругунан биир бастыҥ дэгиттэр спортсмен буолан буолла. Эһиил даҕаны оттон өссө күүскэ мотивацияланан кэлиэм диэтэ Алексей Уваровскай. Дьэ, уоса түмүк бу курдук товарыстар бэт көрөн кэбиһин Алексей Уваровскай 4 очко отрывтаах олох арыллаахтык чемпион үрдүк атын сүктэ Николай Матаннанов 30 очколаах дьэ иккис миэстэ Дьулустан Ноговицын 33 очколаах үс миэстэ Вячеслав Дьяконов 38 очколаах төрдүс миэстэ Айсен Ботуев 4,5 очколаах бэһис миэстэ Артем Варданян 4,5 очколаах алтыс Оннуттан халкыйнык бара турар. Товарыстар тон. Бэт. Көрдүгүт, хайда буолбутун. Оннуттан үрүҥ көмүс кыайыылаах медали. Алексей Уваровскайга. Николай Иванов. Муҥутуур кыайыылаах тренера Вера Николай Ивановка өйдөбүнньүк медаль туттарыллар. Оннуттан телевизор. Ох, Николай Иванов дьэ миэхэ да иэн үөрэр. Бөҕөстөр күрэстэстилэр, быһыйдар илин-кэлин түһүстүлэр, чуор куоластар оһуохай этэн чоргуйдулар, көмүрүөлээх күөмэйдэр олоҥхолоон өрөөбүт уостарын өһүллүлэр. Бэрт үрдүгэр бэрт Дьара, буолла. Кэбээйи мастаах уолтара Үрдүгэр чул көрөрбүт курдук олох үчүгдүк тураллар. Кыайыылаахтарын Оо, птебу. Кыра хайлайт. Онон күндү көрөөччүлэр манан биһиги биэриибит түмүктэн чааһа тиийэн кэллэ. Здоровый буолун, спорду таптаан, спорду тыктаан, чэгиэн сылдьын, дьоллоох буолун, олоххутугар таба тайына сылдьыҥ, уонна оттон бу хайын эһиэхэ хаһан даҕаны умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтиҥ. Эһиниҥ бүгүн бигэ буолла спортивный комментатор Жолстан Захаров. Нам улууһун аҕа баһылыга Юрий Слепцов аатыттан Артем Варданянга биоһуон тыһыынча сууммалаах сертификат туттарыллар. Нам улууһун аҕа баһылыга Юрий Слепцов. Пусть множатся в веках славные традиции спортивных игр Дыгына и количество их последователей. Пусть под священным символом Ытык-Дога и в грядущие многие годы разгораются азарт и страсти, кипит в жилах кровь, торжествуют радость и счастье вокруг равной борьбы сильнейших мужей Исеха Туймады. Пусть никакие другие беды нас не коснутся, да множится громкое имя победителей игр Дыгына в веках. түстэ. Саар дьахтар саҕа самнан биэрбэт сабаҕа былас саргылан. Улахан ураһа саҕа умсан биэрбэт уйгу быйаҥ олохтон. Алаһа диэни айгылат, аал уоту айгыһыннар, алтан сэргэни ас. Үс саханы үөдүтэн, түөрт саханы төрүттээн, кэнэҕэски ыччат кэпсээнэ буолар. Хойукку ыччат хоһоонугар.